Yo, you happy? Hello, bro. 今日無播啊，今日去。定有人對面在該度。Halo semuanya. 含在對面還有開。有先問佢問，問係百八千。分隻個禮拜，分兩禮拜，算蠻重啊。因為自家請檢驗个檢照。恁樣个就。想起今晡日个日子，自家毋曉批評像往時。係講往時就歡歡喜喜，恁多親戚朋友來尋你。啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦。係講自家會噭到幾時，你講麼會無人相信你？Komen佢講，阿彌陀佛。Bersih tidak hanya menampilkan saja yang dibersihkan, tetapi segala yang tidak terlihat pun jangan lupa untuk dibersihkan. Itulah iman kepada Yang Maha Kuasa. 你兜儕還吂睡目，bro？ Memilih. Tidak semua dipilih, tetapi memilih satu di antara dua jalan yang berupa benar tetapi berlainan arah, itulah iman. Di sana. Selamat malam semuanya ya. Gimana kabarnya? Baik-baik saja ya. Bagi yang merayakan Natal ya, selamat Hari Raya Natal kawan ya. Karena該晡日毋記得ucap到，karena自家sedikit sibuk ya. 𠊎落𠊎个kampung去啊。𠊎去啊，無法去啊，會去到去啊了。上棟又下棟，下了又翻上，該石鼓連大連大連大啦。龍哥Tampalak mulai愛做頭路了嘿。龍哥欸，Tampalak。𠊎目珠看到這時看到花花。Last年个400千。那時候目珠還花花哩，看這komentar啊。那是假假差價。龍哥欸，龍哥欸，yang Tampalak mau mai。看真啊，爆啊，該麼，幾多个爆啊，看無麼真。Dia hidup gali lubang, tutup lubang, kawan oh. 怎樣話？這條歌真正毋會salah，這個羅馬唱落个，gali lubang, tutup lubang啊。生啊，但有少做，但都無少做。該你無少做，你就先utang。先utang啊，該balong utang，utang，utang，utang，utang，有一兩個禮拜。早晨，𠊎毋知幾久，𠊎就無拿鐳分𠊎老婆。這早晨，拿分佢400千。400千拿分佢，last，last幾隻車入。過了去搣下無加。還有存到个鐳，還个還百八千萬个。到時人還還啊，係，這就分utang啊。你就係gali lubang tutup lubang个kawan。10日閹九豬啊，9日無豬閹。所做係講有勢就有勢哦，無勢乜這樣，kampung都係到个。無jualan jagung，麼个都好做，asal無搶人。𠊎去哦，你知幾多錢哦？該kampung Benteng都落，𠊎家等儕去，騎電動去，去看人个車。Tapi還在有收入个話，係無收入時會寫出个人呢，你歇到，咋自家努力樣啦。還在个天才分𠊎開收入啊。Tampalak pasti Diketawain lung ko kalau dengar, dengar lah ko,嘿。𠊎師兄一溜來，𠊎都恁恨分人家取笑人。Tampalak mulai做頭路，jual jagung, tapi kurang modal. Sebenarnya kalau佢係講佢愛用到肉了，𠊎感覺，𠊎想个肉係講無人買，係講愛來買，mungkin kan買五六條買到啦吼。Kalau係講佢放到忒分久，無人買，juga會無忒忒。Kalau係講佢愛，kalau係佢愛樣了，个肉話分佢徛轉山口洋去。那麼佢上來徛，徛个肉徛轉去。該隻肉無食个啦，該往擺𠊎鬥量啊，mega carry啊。Jadi，用个肉變一下變嘛，意思講到，變到全seluruh山口洋人了，有食毋會講變到該意思講變到一條兩條，你用个用桶个恁細，意思用个肉啊。該來last个大去，jadi將把个肉會變个。Udah ada, tinggal kurang modal mah. Bak udah ada, tinggal恁多kawan,變jagung。Kalau係講變jagung个modal都，係講照𠊎來算，佢都毋係講hanya頭來第一，該jagung係講佢都佢banjir，都恁多人摘jagung，都恁便宜哦。你係吂標準嘛，kawan？你juga會識得哦。因為係講，像該本下人全部摘jagung了，都過便宜，係講無有人種都過貴，恁難尋了，這juga會識得做頭路。頭來第一，該都愛用摘擺了。佢本錢佢毋係用這兜biasa，biasa摘擺个。佢愛用該意大利摘擺啦，意思講毋會甩毛个啦。佢用該好好牛油，該牛油都愛在阮佇巴勒斯坦阮寄來啊，叫啥放个牛油講100年个啦。Jadi該牛油有恁大本，該牛油啦，像該牛油，成林 tidak sampai sebulan。該jagung係毋係見人後邊哦，𠊎係信，像𠊎用最𠊎人哦，𠊎又像叫啥用做頭路，像有兜叫啥曉問，麼个頭路佢問到呀？佢問賣豬肉了啊，會問收廢鐵了，還有會問賣雪了啊，會問个佢會問，問講無，愛賣榴蓮了，講愛開店了講啊。像𠊎樣paling自家腦死啊，生人啊，memang dari个腦死，腦死五招喊到咧啦，你喊腦死五招，腦死招个人嘛，莫去問到。Jadi，其實啊，包啊，上面了。像自家kan無用个腦死啊，無用个腦死，毋曉用問，毋夠精靈啊，毋夠精靈，毋曉像叫啥樣去無腦死啦，開放恁大樣个。像有兜人kan，哦，佢做了了，該兩三日，佢毋會做，意思佢就翻開一開inovatif yang baru樣个啦。Jadi又翻做轉別樣頭路了。像𠊎毋曉啊，講。像𠊎paling自家哩paling乜tanam。Tanam成下有人喊las ka las dia。Las到成下都還無還鐳啊。自家啦。Las到都還無還鐳啊。毋係講兩班來像叫啥做該樣个頭路，自家兩班做食落去。有兜人係買東西佢曉免來做啊。免買雪了啊，買豬肉，買榴蓮，收快鐵，買都曉免。Makan一餐飯啊，也還曉免。一餐飯都還曉免，免到來樣。差了是自家無講人，自家無講人都兩萬兩萬嘛。自家嘛無樣个本事去免啊啦。自家無樣个本事去免。成家啊，像有一部分人佢會講自家iri，iri到佢樣形啦。Mungkin吧pas juga樣啊，mungkin吧pas佢樣講，毋會salah，自家吧毋曉像到佢樣形啊。係講佢像自家像到佢樣形，𠊎好買死苦啊，自家好買死苦，生講無辦法，毋知會kampung無人爬出啊。Jadi自家切無像，毋曉像叫啥樣。Jadi kita ini dilahirkan, 屬於講到 dilahirkan dari rahim yang berbeda, jalan yang berbeda, pikiran yang berbeda, yang lung kasih masukan ke lako cara jualan jagung. Ka jagung面个買个東西kawan，佢無愛條條挷啊，愛條條算了。龍哥gas。Dia jagung是恁多peminat，盡多人認識這片jagung。拉拉里juga無人買，該係強。意思講到，hal yang baru樣啊，yang baru dah。係你買片jagung盡少juga。啊，你kan無人買juga。Apalagi像山口洋啊，像這拉拉係毋會講佢啦，恁細地方啊。像啊，你煞，你講，你煞買juga毋曉。Biasa orang jalan tujuan cari untung ini siap mau jualan cari modal. 啊，這裡的吧，上下自家講，上下dikarenakan自家腦屎吧，開放，自家開放到自家腦屎毋發啊樣啊，樣般講到kawan。Kita ini belum begitu mempunyai pengalaman yang luas. Orang pintar itu selalu dia itu，恁樣啊，精英吧。意思講到，佢愛做該頭路。Jadi，所以吧，𠊎毋使講兩班人repot-repot樣啊。Repot-repot，因為到該下吧，該自家吧，意思聽你啊，摎報新聞樣啦，摎像報新聞樣形做啊。因為做該頭路呢，報新聞樣，報新聞，摎報紙，摎電視，過了該，哪去个時間呢，來做這个，這麼好啊？這招牌了，往擺kan，像你兜儕，像自家山口洋人kan mungkin知啦吼。Kalau冷時間呢，就biasa做戲，做麼戲，恁樣啦。係mungkin係佢做一里先好看嘛。Kalau做戲做一里kan berarti kan kung fu master。係講最毋好看个啦，你知看該麼片啊？看該gambar先靚啊，該gambar先靚，不隻人工个樣形啦。Jadi吧，你知該麼片啊？該每個片啊，該每個片，你知該每班人做个無？个Mister Bean做呀，也會請講老師个呀。意思講講笑笑樣个，搞搞笑笑个。該晡日𠊎阿哥又唱條歌分𠊎聽，𠊎就恁好聽。該晡日啊，𠊎阿哥又唱條歌分𠊎聽，𠊎就盡好聽。該時候了，𠊎錄到了。吂知rupanya佢乜漚人，所以𠊎想，𠊎無麼多敢講到佢了，kawan。因為該人个kelebihan恁多樣。頭來第一，這个第一个啦，係話Mister Bean嘛。這个第一个，佢都manusia multitalenta，仰般講到manusia multitalenta，佢樣樣佢都曉啊。啥佢會講阿龍親iri樣啦，佢講个毋會salah。因為麼个嘛？因為自家吧無本事唱落去樣。所以𠊎會多多少少會毋甘願咯。𠊎會毋曉唱落去樣形啦。該吧佢用麼个法，用麼个教樣啊。那麼該布頭一下平个面个，無落平啊，該布頭還起來啦。啊，管刀啊，平个面个啦，該管刀還斷隻啊。莫講這兜細劍子。Bahkan該這兜latihan个在運動，在該中國个latihan啊，中國个rudal balistik啊，練个面个去啦，都還還還个。𠊎想佢學个毋夠啊，毋係同，係講自家學出來話，用个銅皮鐵骨話，還烏超个話。Tapi𠊎阿哥係salut咯。所以𠊎知道話，ya，自家mengaku kalah aja lah。Jadi自家話mundur teratur aja。Jadi𠊎知道mungkin自家話吂係个對手係。你講阿哥吧，阿哥吧，你阿哥吧，佢在一開老人講一隻pahlawan樣啦。像該兜kan一隻pahlawan，像該Soekarno kan一隻pahlawan。Pahlawan yang mendeklarasikan這个Indonesia memerdekakan這隻樣个印尼啦，曉memberikan一个perlawanan對於這个荷蘭啊，對於這个Belanda。阿哥juga termasuk係，佢都對這个在這面書裡个啦，對這麼个kawan。你對這麼个啊？Kalau𠊎讀無麼先對應出个，Thomas啊，見過呀。𠊎目珠吧，last了个插入，last了个東西，目珠agak樣sedikit麼个，紅紅啊。Last插入，last有幾百千。Last幾百千，到時拿分𠊎老婆400千。搣下車，搣到200千，又搬下搬，搬下搬，800千。有就有啊，少做兩分錢，少做兩分錢，asal人還sehat，還有命好尋，都尋有，照尋，照創。𠊎老公叫，毋知叫人个kampung。無人敢搣𠊎，masa敢搣𠊎。𠊎都去， 𠊎都摎該doktor樣啦。𠊎話像該doktor樣，asal人家壞到，𠊎都愛去哦。好毋好啊？韶早正來翻，自家翻來尋該个solusi樣。這喊做doktor。這毋係doktor，毋係講dokter manusia，tapi dokter besi啊。Jadi自家去看，去扮，去拉，去喵喵拉拉，jadi拉拉拉拉，差毋多該看看下，都會食酒。食到，小𠊎轉个，𠊎知該路啊打位過，該路啊深挖啊。Jadi佢問𠊎曉轉無，kalau毋曉轉，你睡个。𠊎轉个講。叫該下，叫你啊，你得曉搣該搣這，意思𠊎毋會難尋人了，講。講毋會，講𠊎有閒，麼儕都一樣做，講。麼儕都一樣做，講。你話無，hanya bergantung到該𠊎个樣。因為到像啊，自家kan吂講過曉搣到若生死个樣。也係意思，𠊎个意思啦。𠊎話毋會分你忒分berharap tentang𠊎个人个樣。你無忒分多harap𠊎樣。Jadi驚怕你，你都mengharapkan segala sesuatu。Jadi，就會話搣你kecewa樣。Jadi𠊎毋會做麼个，麼儕話一樣樣，一樣樣喊佢整，喊佢搣，又毋係樣，𠊎意思話樣啊。𠊎佮你langganan哦，𠊎無講langganan生死樣。Asal𠊎曉tolong到你，𠊎乜tolong到來，𠊎講，係講𠊎tolong毋到，berarti乜對毋住，mungkin𠊎毋閒，mungkin自家會無心無，atau會死，你kan毋知啊。Masa佢lalu menaruh一隻harapan kepada一隻人啊，樣，親像毋曉老下講啊。佢兜出錢多東西分食。叫你食酒無？食了無？食了無？食了無？剛才都毋會認識，自家毋係講，𠊎如果無麼个愛食，毋係sombong樣形啊。自家無麼个食，你都垃圾樣形啊。見你恁好。Jadi kampung路个，恁遠你去吧，深圳。Jadi佢喊自家喊了2年了，該半日跟𠊎無去，因為Natal。佢往擺信無个人有个，你佢買糖無價，佢做金，佢做金買糖無價，買40零條。成人東西自家毋知吼，自家看到佢，像了過去个屋，你有啥mungkin會知呢哈？佢該个屋，佢个壁一隻，毋係講該打semen，用該竹去連，連差毋多都會轉，愛轉都毋轉，愛轉都毋轉樣。佢本來佢做大semen屋。Tapi佢，你種人生氣哇？Mungkin佢就運核到恁樣透到樣。該堵落運滴，該benteng堵落來啦，𠊎kan運滴新舊。運堵落來kampung人嘛，幾百儕人啊。𠊎去到左右啊，有三四百儕人嘛有，有儕全部識𠊎。Asal落運堵落運kampung堵運啦。有儕坐到都識𠊎伯人家，伯人家樣啦。Jadi𠊎倈kan安到人家，有儕識，像佢个過出人kan識伯人家樣。佢分𠊎榴蓮咯，佢問𠊎食榴蓮無？𠊎毋愛个，麼个𠊎毋愛。佢講這，這半日鐳無？佢講，愛拿分你鐳無？𠊎毋愛，毋使。𠊎想恁樣形咯。自家kan hanya去看，也不準去尞，準去尞。Lagian𠊎就，該生死有个自家吂搣好樣。Mungkin搣好，搣好分你愛算佢幾多鐳樣。自家毋曉算人鐳樣。Tapi𠊎會知樣，知个人家正生樣，還係佢生。你知？Saya mengetahui bagaimana orang itu begitu langkah pertamanya itu untuk belajar hidup. Ya，𠊎講，毋使啦，𠊎講。Jadi佢分自家食吧，𠊎試著恁好了。自家毋係講人樣个話，像生下，佢兜儕kan知啦樣，佢曉哪bedakan樣。像佢儕biasa佢kan喊別堂人去整个東西kan，hanya个ongkos jalan aja，吂整，吂乜買。啊，這儕memang恁樣去哪收啦。Mungkin佢兜儕都，ya, dari dulu佢terapkan个aturan恁樣去自家kan毋知。Jadi吂整去啊，到吂去，先還250先，該下還个買个，還个腳錢恁樣。該本人車一趟無加，正樣算佢300千。所以，格格𠊎面前个師傅啊，毋曉落牙，毋曉吊kopling，該kopling當過底下漏潮。漏潮，幾儕人整，兩三儕人整，整到毋好。最尾佢喊𠊎搣，搣到就好。𠊎講，你biasa有喊人整無？你請𠊎講，講有，講你識細人無？講識。講這𠊎算你300千啊，講𠊎講，會貴無？佢講，感謝你啦，你曉tolong到𠊎个。像該人吂做事時，佢還佢250千嘛，講。該下買，還个買，還个uang jalan啊。你jadi你kan，你無kali pandu li fai到。愛尋一隻mekanik，愛尋一隻mekanik啊。佢吂做事，你去到，佢吂去到你位所，到你lokasi啊位啊。你話愛先拿分佢250千哦，這就係講到uang jalan啊。啊，這儕人做到樣个。Jadi𠊎 juga 毋係講毋曉仰算，tapi𠊎話𠊎想𠊎，也個人個人思想啦吼。也mungkin佢兜一部分人kan錄到个手語，都毋係恁過好个樣。這手語juga毋係恁過好，karena ilmu ini sangat mahal kawan ya。這手語kan毋係個人juga曉个樣。Tetapi𠊎 juga 毋係恁強整車頭樣。Kalau係講untuk來搣人喊tolong到，喊tolong到樣啦。𠊎都還無試試个樣。Kalau係講khusus練車頭个搣，𠊎都無麼敢啦，karena該人个東西。Kalau係講𠊎个車，𠊎可以拆走佢隻車頭，該piston ring𠊎可以搬走，該crankshaft𠊎可以鬥走下來，佢个車頭，該个kampas kopling，該个kampas matahari𠊎可以來搬走。Kalau係𠊎啦，係𠊎PS 100，𠊎可以放佢變120。𠊎可以拆走个該block啦，該block恁樣拆走佢，來幾下山橋用去放佢變PS 120，來補補，放个piston過大隻。Karena這東西kan，像佢兜儕喊个kan，呀，itu tenaga khusus。像𠊎kan，意思講咯，anggap ya kita ini anak pramuka樣啊。兩班會講到anak pramuka，意思kalau benteng negara itu sudah luluh rata dengan tanah, jadi inilah pemain cadangan ini yang akan bergerak untuk melawan hitui ya udah, hitui Janoa. Dia mau anak pramuka dah. Selamat pagi, Guru. 恁主要靈。Kampung食人來食，係講頭先𠊎愛緊係落去到kampung去食酒啦。𠊎像𠊎有个，會無本事轉啊。阮儕叫啥食，食酒你講你強食酒，強食酒人呢，𠊎上下𠊎試著𠊎食到還頂人走樣。頂人走，頭先𠊎係去到無fit，係𠊎未去到無fit。𠊎話，頭先等𠊎去𠊎个rifle啦。𠊎話今晡日話𠊎買條馬了樣啦。𠊎去下𠊎係去無fit去。𠊎去下啦。Jadi，轉一下，今晡日話𠊎想到吧，𠊎買條馬轉哦樣，𠊎話毋知也未得，个石鼓，也未得个河路，个河路juga無可能比例，jadi佢全部把石鼓、石鼓、石鼓个路啊，个kampung路你知。个洞啊，佢在產品，个分个水堵到，个石鼓會走出空个。Jadi𠊎摎手機摎跑馬樣，跑完過，跑完過，跑完過。Memang係慢慢。𠊎學會無本事，𠊎咪耐慫。捌啊。佢樣想話，該無fit認真錢啊。你gas你車頭包手啊，緊後生，愛妹吧，下來慫，你頭gas頭慫。你這還對人，戰爭。往擺間戰爭，戰politik个生事，戰相最強negara个生事，你還戰爭啊？戰你戰麼个啊？戰ekonomi啊？戰目標啊？戰這个目標啦。Biji tinggal satu guru. Jangan banyak, jangan banyak. 花花嘛無就吐咯。像𠊎人食酒係樣啊，等𠊎食了有些樣啦，𠊎寫一下來啦。所以，等𠊎食了有些下來啦，𠊎有分析樣。像叫啥食酒跟會嘔樣啊，會醉樣啊。𠊎想𠊎醉，會醉，頭那會暈。會暈嘛，愛妹嘛，𠊎轉到該班路，分買甲嘟，買甲嘟酒，這裡嘟。𠊎買个頭邊个，這係恁嚴个酒。𠊎煞食到酒暈暈啊頭那。該話氣溫的查查下，打開，這蓋蓋打開，試滴滴下个火頭，打開這个白金，打開來，看到還噴，都看个無絲兩隻又濕濕。Jadi个車間上奧利了，佢間這車間有四隻，有四隻，這个無絲啊，佢四隻piston等到呢用四隻無絲咯哈。Jadi開到該兩隻無絲都用濕濕，像係奧利膠樣。Berarti个masalah這个地方樣。Jadi每个無絲壞了。Tapi係你買新無絲咯，有个無絲恁个壞係。因為到這个piston个ring卡的，也係麼个卡的，piston kan有个ring，有个火，有个風，有个oli樣的。Jadi這个布的，佢每日分佢用挼的，挼jadi這个布大忒了，這布大了，jadi sehingga這个piston个ring又開來樣。Jadi佢，這个佢下下，有四十度oli，佢就下送下送佢噴落个無絲樣。Jadi該兩隻咬人个車頭係mungkin係kemungkinan besar愛換10筒个。該10筒𠊎曉哪換該幾隻車？根本𠊎曉搣無。𠊎知該路𠊎講，tapi𠊎毋敢搣，因為𠊎毋係mekanik。𠊎毋係khususnya saya ini bukan menangani di dalam bidang mesin，tapi人家愛喊𠊎，𠊎講𠊎juga多多少少𠊎曉，毋係曉，𠊎講membantu，bukan pandai lah. Kalau orang suruh saya mungkin sedikit banyak, ya tentunya kita ini pergi lihat dan juga membantu. Tapi𠊎自家車𠊎敢整，𠊎講。Kalau mobil saya sendiri sih saya perbaiki sendiri. 講kok gitu, iyalah，𠊎講。Kalau misalkan punya saya, saya bikinnya kurang baik, kurang bagus, mungkin nanti saya ke depannya saya tanya lagi dengan orang, dengan kepala mekanik, dengan kawan-kawan. Kalau saya perbaiki punya abang, nanti saya ini dikatakan orang itu pandai-pandai, padahal saya ini bukan, jurusan saya itu bukan di mekanik. Dan juga di sini, maaf ngomong, sekarang kita ini sedang baik-baik saja. Mungkin nanti setelah saya turunkan mesin abang itu, nanti kita kurang baik lagi. 今晡日你講𠊎好好个，講𠊎下了若車頭啊，mungkin自家知道變無麼好了，𠊎 jaga个litit。𠊎車往擺visit个喊人整，𠊎單儕整，換个白金个𠊎單儕換。會換个10筒𠊎乜單儕換。个piston个ring麼東西，𠊎敢換𠊎自家，𠊎哦係𠊎放火燒个啊，𠊎毋會个啊，懂無？係無呢？Tapi該人个係自家个tanggung jawab啊，kawan。係無？係講𠊎單儕吧，𠊎像𠊎整好無本事整，𠊎像𠊎毋會整。𠊎放火燒个啊，燒𠊎來割个，割个，割割，𠊎來清个路清个。Tapi該人呢，自家敢毋曉用。該人呢，你做毋好事，會分人家講死了。分人家創傷創下，創傷創下呀。Karena𠊎知道𠊎曉，毋係講自家曉，自家知道有學這種个手藝，karena佢會來喊自家，佢敢來要求，要求自家。係講自家毋係做bengkel个人，kemungkinan besar佢無來尋自家个。Juga，𠊎知道𠊎 juga merangkap untuk 這兜 guru merendah karena takut. 無，無。𠊎昨日，係，早晨。早晨啊，𠊎 langsung 去該叫啥修理，𠊎做了，車業做了，車業叫啥全部辦手，無有人無辦个。𠊎去該人修理啦，𠊎去該拜年，去該拜年拜拜下，佢見無，收400千。早晨拿分𠊎老婆啊，該400千，連到叫人會知，若龍哥个呀，這kampung裡biasa有啥知啦吼，𠊎大頭路呐，毋係講到，該自家大頭路吧，毋像佢兜儕樣形啊。𠊎乜講你聽啊，𠊎生細吧，到過有無？𠊎頭路吧恁大，該𠊎像𠊎變个來做做做做下，𠊎敢走个salon呢，𠊎敢囥細人个頭那。該應該細頭那樣形，𠊎老婆會催，等𠊎老婆一催啊，𠊎敢走後，走去後尾做中介啊，到開大restoran樣形啊。走溜溜下，溜溜下咧，溜溜下𠊎就無頭咧。𠊎感覺該个麼个，該个風鼓咧，該喊麼風鼓打錯藥水咧。𠊎敢走去南去空棚个，老人家讀書用八隻書包啊。該兜人把書包係像把鋪啊，別啦。該書包啊驚水，tapi𠊎書包啊全部啊，你把水又淰淰。18 kilo。這種。𠊎毋會heran了，kawan。𠊎吧，毋會heran了。因為到自家吧，在這sangat paham，sangat paham tentang dunia ini樣。Tentang dunia ini。所以𠊎麼人吧𠊎合落。麼人𠊎都合落，無有人𠊎合毋落。𠊎因為𠊎曉beradaptasi人。𠊎落該面內肚个時，𠊎敢變來馬來西亞喲。𠊎上个樹頂个時，𠊎敢變鳥喲。𠊎落大海肚个，𠊎敢變魚个喲，kawan。𠊎落个石龍空肚个，𠊎敢變龍个，敢嘛？變隻龍子啊！龍子个手法啊！唱不空人有唱不空人係吧？𠊎做了，biasa𠊎做了用咧，叫啥makanya叫啥聲个空龍樣啦。𠊎juga毋會heran樣，叫啥聲个空龍𠊎毋會heran。叫啥講𠊎買𠊎juga知道毋會意思講到受毋起樣啦。毋會知道會講，ya, tentang dalam arti itu tentang sebuah bisik-bisik tetangga樣啦。Ya, tentang siapa yang membicarakan diri kamu, siapa yang mengatakan diri kamu. Jadi𠊎知道吧，毋會heran了，kawan。 Halo, Bang Chen Cilung. Iya. Iya. 𠊎盡歡喜你識到𠊎。𠊎像𠊎盡有頭。𠊎係老天堂樣形啊。你識𠊎一隻田雞龍樣啦。Apalagi你識𠊎一隻不空龍啦。𠊎就知道𠊎，你識一隻田雞龍啦，𠊎就知道𠊎摎个孫悟空樣啦。飛上个雲頂个坐了，你識𠊎一隻空龍啦，𠊎就想𠊎个今晡日啊，𠊎个太上老君个天頂个坐个打酒人哦。呀，因為到𠊎吧，因為𠊎吧，lebih mengerti樣。Kita ini yang lebih mengerti. Kita harus bisa memahami yang. Kita yang lebih mengerti, tidak seharusnya kita menghakimi yang. Ayo, kawan dah. Apabila kalau diri kita itu merasa kita itu lebih pintar, jangan membodohi orang lain. Gunakanlah kepintaran kamu untuk mengajari mereka. Yang bodoh juga harus nurut gitu. Ya, kawan, ah. Bukan selalu menceritakan tentang keburukan orang lain. Bukan selalu menjelekkan si A ataupun mau si B. Jadi, manfaat guna hidup kita ini di dunia ini untuk apa gitu. 在這世界上頭，世界上頭啊，untuk麼个？哎，𠊎對你講麼个？𠊎對你處一流你啊，你一流𠊎對你處你啊，你selalu靠天分𠊎。你selalu恁係樣口點，𠊎恁毋係講𠊎毋會接你電話。Ya。你kan mungkin itu merasa kamu itu bebas, ya. Di dalam putaran jam tangan kamu itu, kamu merasa bebas. Tidak ada yang mengatur hidup kamu, tidak ada yang menegur diri kamu, bahkan kamu tidak mempunyai tanggung jawab apapun. Jadi sehingga你半2點可以敲電問𠊎，3點juga敲電問𠊎，樣啦。Jadi𠊎吧毋係hina你啊，𠊎毋係hina你，𠊎用𠊎个時間吧，無，𠊎个時間毋曉分你樣。𠊎个時間啊，𠊎个時間𠊎毋曉分你，佮你來講古，來講話樣啊。𠊎kan有講你聽kan。Sorry bro, saya tidak ada waktu untuk melayani diri Anda. Saya minta maaf. Jadi mengerti sedikit. 𠊎講你聽。Jadi像這个kan樣形kawan。你吧，摎一隻鳥樣形。一隻鳥，像个鳥，鳥有家底位啦。毋像你哇，毋像你樣形啊。像个鳥有家底位鳥了，毋像你樣形啊。𠊎講話啊，𠊎都毋敢大聲啊，毋敢忒分大聲啊啦。會吵到人無，樣形啦。Tapi啊，這啲係毋會啦。你無幾多儕全部旁當毋使啊。Jadi，啊，樣形啊，你無錄到，你無睡目。Mungkin吧，你就你毋使睡目，韶早你吧。你都學啊，先從目珠吂洗，目珠啊咧吂洗啦，兩juga吂洗，牙齒juga吂刷樣咧。你可以徛班食飯呢了。呀，𠊎意思𠊎講你聽啊，因為𠊎下背kan有一隻nada樣个，sehingga𠊎都會講出這句話分你聽。𠊎無時間好ladeni你啊，𠊎juga毋曉分你樣个時間啊，𠊎毋曉分你樣个時間啊，你會做麼个呢？做麼个大頭路？做麼个大頭路？該大頭路个人啊，這韶早還有日子好講話啊？兩三點，半2點敲電分人。今晡日𠊎講你聽，呀，bro呀，對應出呀，bro呀。Kalau係講，𠊎講出這句話，會你就恁刺激，呀。𠊎佮你討多多个原諒，請多多个自謙。𠊎毋會驚你激𠊎。𠊎毋會驚你激𠊎啊！你講𠊎苦你叫，愛講𠊎目珠叫到，叫出血到樣形啊！𠊎毋會驚，你無點敲電問𠊎，你無點敲電問𠊎啊！𠊎不愛睡目了，𠊎不愛休息，𠊎休息了。你毋會睡目啊？你可以食酒食到天光，你做麼个毋會知呀？你做麼个毋會知？Tapi吧，自家做人嘛，愛有生得道理个啦。自家無請律，自家單儕。自家無請律，自家單儕。半兩三點，敲電分人，該會好無？2點零樣啊。像𠊎kan，像𠊎做一隻人个人个樣形。該電話一下響，tentunya𠊎愛徛咯，𠊎愛看咯。呀，masa會知，𠊎兄弟姊妹，𠊎就愛，𠊎親戚个樣啦。Jadi這个限位啦，這限位啦，你無點敲電𠊎。你佮𠊎講話吧，韶早還有日子樣。呀，𠊎對應出你啦呀。所以，𠊎知道，該本人𠊎想愛blokir你，tapi今晡日𠊎等你。𠊎等你啦。𠊎等你去得買東西啦。𠊎都隨你去得，因為𠊎知吧，一隻人个東西啦。這个方法啊，佢有隻kebebasan啊，佢有一隻kebebasan啊。Tetapi若个kebebasan啊，莫sampai啊，merugikan到別人啊樣。你這你分明啊？若个你莫用若个kebebasan來rugikan到別人啊。你知𠊎幾多rugi無分你乜兜樣？𠊎生啊，𠊎敢睡目。你分兩三點敲電分𠊎。你係毋會睡目啊？你韶早你無做事係毋會做麼个？Tapi𠊎食了酒係韶早，𠊎係還愛做事哦。韶早咧，𠊎都還愛做事哦。你毋會做事係你有份好講啊？你還有怕無口啊？有人煮好分你食啊？𠊎敢毋像你，jadi𠊎吧，juga無講該你，tetapi這个，這還無hal-hal bodoh啦，hal-hal bodoh tidak usah diterus-terusi樣。𠊎毋會驚你komentar𠊎，你komentar𠊎困來叫啊，愛用電條去殺，愛用望鏡仔去吊啊啦，𠊎也攏盡無masalah，因為𠊎心肝了，闊過大海啊。𠊎心肝啊啦，闊過大海啊。Cuman𠊎講你聽，kalau你聰明个人，mungkin吧，𠊎 juga係比你自家juga差毋多呀，該歲數juga差毋多落去啦吼。Mungkin你會大過𠊎，𠊎juga毋知啊。Cuman𠊎講你聽，該本𠊎memang想愛blokir你个人，tapi到今晡日𠊎想毋會樣。Dikarenakan今晡日你格格又來這komentar ya，啊，𠊎jelaskan分你聽。Jadi生下kan恁樣kawan。像幾多儕問，欸，做麼你會毋會blokir忒佢啊？樣个啊？做麼你會毋會blokir忒佢啊？Karena jiwa saya itu tidak seperti mereka. Saya ini menggunakan media ini, ya, saya menganggap mereka itu semua, bukan hanya kalian. Orang Dayak, orang Melayu, orang Madura, orang Bugis, orang Batak, semua itu adalah keluarga saya. Bahkan di seluruh dunia ini, di jejak dunia啦，全部𠊎anggap佢𠊎親親戚戚。Jadi𠊎吧，這係𠊎juga毋曉介意个樣啦。係講𠊎介意，berarti𠊎kan毋知理个樣啦。係𠊎介意啦，berarti𠊎kan毋知理。Tetapi自家吧有隻kepentingan，可以靠天分人恁樣啦。你kan毋係講有隻kepentingan，你memang sengaja吧berulang-ulang, berulang-ulang, terus-terusan seperti itu樣。𠊎知道吧？𠊎知道啊，樣形吧，你搞到吧，恁無麼靚，你食酒可以食酒，tapi𠊎食了酒了，𠊎無時間靠天分人，每隻樣形啦，靠天分人啦，恁樣吧。Ya, perbaikilah. 你perbaikilah. Walaupun你無犯破正，atau有犯破正，ya。你山口洋巴剎愛苦，𠊎juga係山口洋巴剎愛苦个人，ya。該山口洋巴剎肚裡，直苦苦天光蒙白了，𠊎還細時啦，還生sekitar生11、12歲啊。𠊎juga係該苦个人呀。Cuman自家吧，無hanya想untuk分自家單儕。Kalau你想untuk分你自家單儕吧，berarti你人吧自私樣啦。你知了嘛，自私啊。Terlalu egois樣。你係無beban hidup个人。做麼个講你無beban hidup？Kalau係你有beban hidup个人吧，你毋曉樣melakukan hal seperti itu。Kalau kan人有beban hidup个人吧，tentunya佢會曉想，哦，佢會做事無，佢會學無，係啊。你靠天，叮叮咚咚，叮叮咚咚，每日樣靠吧。Jadi，𠊎毋曉blokir你啦。Dikarenakan𠊎恁多朋友，𠊎恁多親親戚戚，𠊎還有爺有哀樣啦。Jadi有兄弟姊妹恁多樣。Jadi𠊎也接啊，有下看到你，有看到你，有看到你樣啦，ya。Ya, ini yang perlu kamu rubah sedikit lah ya. 自家毋係講毋曉blokir佢kawan，tapi𠊎吧，𠊎講𠊎毋會blokir人啊。做麼个𠊎會毋會blokir人kawan？因為𠊎修出來啦，𠊎學出來啦。𠊎个砍樹啊，砍落佢兜儕砍手了樣，砍手了。到今晡日啦。Mungkin該啲時候，𠊎乜識講你聽啊。𠊎落裡吧，untuk學習。𠊎落裡吧，untuk學書啦。學書啊，毋係belajar。毋係belajar mencari ilmu yang tinggi吧。Tetapi bagaimana diri saya ini belajar untuk mengalah樣啊。Sebenarnya𠊎愛罵你juga曉，𠊎juga毋會罵你樣。Mungkin𠊎吊煞你juga曉，可能樣形。Jadi𠊎學書啦，你真正學佢書樣，𠊎學佢書啦。輸了啦，自家吧，你知道kamu menjadi orang hebat樣。Saya belajar untuk mengalah, kamu merasa diri kamu itu hebat. Jadi, kamu anggaplah diri kamu sebagai orang pintar樣。Jadi，𠊎講你聽，你幾擺kawan。𠊎老婆也佢先問𠊎，佢講買啥事啊？每日點樣好電，每日點樣好電。Ya, mungkin kita salah。所以𠊎教人呢，𠊎老婆會問𠊎，佢買啥事啊？𠊎做麼个大頭路樣樣。Tapi像你啊，𠊎講出你去背啦，你有啥个heran kan？會heran無啦？𠊎老婆都還會問，該買啥事？𠊎電話个恁響，該買啥事喲？每日用靠電問你，mungkin佢个會想到，該个咧咧呀，maklum啦吼。𠊎講个多朋友，个朋友人我知巴啦。搞自家，用mungkin看自家會無力也買東西，tetapi自家吧有隻分寸kawan。今晡日𠊎講你聽，今晡日成个咧，𠊎毋知會kampung尾樣出啊，毋知吧，𠊎食了酒，毋知幾多了啊。𠊎都還翻買个一肚个食啊。Tapi𠊎人呢，𠊎毋會用麼人啊。𠊎个人啊，係講𠊎个人个心肝恁壞啦，mungkin吧，𠊎分人家兩班搣啊，mungkin吧，𠊎吧想愛報仇，就係𠊎人啊啦。因為𠊎受氣人啊，𠊎受氣人啊，𠊎吧本事高，𠊎本事高啦，你愛講麼个吧，𠊎知道吧，你問到𠊎就恁痛無？你kamu itu berpikir, apa yang kamu katakan, apa yang kamu ketik, ya, dilampirkan di layar sini, kamu berpikir saya sangat sakit hati. Kamu berpikir saya ini akan susah tidur. Kamu berpikir besok pagi saya tidak akan bisa makan nasi. Kamu merasa diri kamu hebat. Kamu merasa diri kamu itu pintar gitu. Belum tentu, kawan. Kamu merasa adalah orang yang begitu tinggi gitu. Begitu tinggi. Orang itu, ya. 𠊎講你聽kawan啊。你吧，毋好知道你都，你sebenarnya你係恁看輕𠊎人，tapi𠊎知，𠊎知你tujuan啊。𠊎知你tujuan，你个第一時啦，就𠊎都看透。𠊎看透啦，𠊎看透啫，你兩萬看輕𠊎人，𠊎都恁分明。Tapi𠊎毋會陪你壓到一，𠊎毋會陪你一到100樣啊。Ya kawan啊，你聽真真來，𠊎講你幾擺。Dikarenakan啊，你吧毋係bagian𠊎个，𠊎這世个kehidupan个人啊。𠊎吧毋會痛，untuk分你來講該兩三句頭話，得个兩三隻挷死啊，係無挷死个啦。你印尼文个係無挷死，就燙死个七七線下。你幾隻挷死你得分𠊎啦。因為到啦，你今晡日啊，𠊎乜去拿鳥。生𠊎想係真獵人嘛，係真人啊。Jadi𠊎老實講，𠊎吧，𠊎毋曉騙𠊎自家吧。Saya ini harus berkata jujur. Saya juga tidak mau membohongi diri kamu. Saya juga tidak mau munafik. Jadi tidak ada yang harus saya lindungi. Tidak ada yang harus saya tempurkan, ayo. 𠊎吧，毋使有空啊。Jadi你吧，你都，saya ini terluka, ayo. Kamu berpikir, saya ini besok pagi tidak akan bisa makan nasi. Selepas dari ini, saya matikan lab ini, saya tidak bisa tidur. Kamu berpikir begitu. Anda itu terlalu banyak bermimpi. 你吧想忒多。Anda itu merasa diri Anda itu hebat. Anda itu merasa diri Anda itu pintar, gitu. Jadi sehingga Anda itu menganggap mereka itu bodoh, kamu remehkan dia. Kamu menganggap dia itu sebagai sampah. Yang kamu anggap sebagai sampah itu, ya, belum tentu dia bisa menjadi sampah. Yang kamu pandang rendah itu, dia juga tidak akan pernah bisa menjadi setumpuk tai. 你看佢恁下咧，吂講過佢會變一堆垃圾，kawan。你丟到佢恁死咧，吂講過佢會曉變一堆屎啊。你問到𠊎毋知若个肚子兩萬問𠊎啊？你就像𠊎，你都𠊎會刺激無啊？別人嘛，你共𠊎來坐了。別人啊，你有時間啊呢？係講有時間上啦啦咧，你尋𠊎共攏清楚了。你樣知，兩班喊到讀人書樣，讀人書啦。你問到𠊎會氣个無？𠊎麼東西𠊎都毋會氣个。麼東西都𠊎都毋會試著兩班氣个。你問到𠊎毋知無？𠊎佮朋友啊，也𠊎都還知。𠊎佮一隻朋友啊，也啦。見老師在位談了，𠊎本事上好笑啊。𠊎本事上好笑啊，你相信無？喊𠊎曉吩咐你啦，𠊎曉吩咐，𠊎曉哪分別啊？你莫看𠊎狂龍，你莫看𠊎隻電子龍，𠊎曉哪吩咐，𠊎曉哪分別啊？𠊎你个尾也袂得好講，也袂得無哪講。你个面前裡幫𠊎langsung曉講你，dari你面兩萬生到的，佢有幾多條線啊？你一下笑樣啦，你人係麼个人啦？𠊎都還係讀出來。你个人啊，𠊎都還係讀出來。Mungkin ya，𠊎 juga，自家 juga 毋係強人，自家 juga 毋係厲害人，恁樣啦。Tetapi saya mengatakan, hidup saya ini hanya untuk belajar sampai mati pun, ya. 到自家死都自家還係學，該最尾學死，樣學死。Ya, itu langkah yang terakhir. Itu langkah-langkah yang terakhir. 學死了。Ya, dah cukup umur kita. Santo Agung kamu就 senggol ngalung ko. 無，𠊎無講，𠊎無講這兜 Santo Agung 个个咧咧。𠊎 juga 毋會 senggol 麼儕麼儕。恁樣講。𠊎又毋敢對佢兜儕，𠊎又毋敢對佢兜儕。Dikarenakan啊，dikarenakan麼个？Dikarenakan baik buruknya。自家話知道ya, mengenal sahabat, dari sahabatlah mereka bisa memberikan suatu pertolongan untuk kita. Kadangkala memang bahasa kita ini yang agak sedikit kasar. Tetapi di balik semua kejadian itu, saya bisa menyadari kesalahan saya. Ya, karena saya ini bukan robot. Saya ini bukan boneka. Saya ini juga adalah manusia yang mempunyai hati, punya pikiran, punya jiwa, dan juga punya raga gitu. Ya,自家會壓到，會講，這會樣啦。Sebenarnya𠊎都毋會佮佢儕FB裡點樣講樣，係會啊。Kalau像𠊎往擺啦，kalau往擺𠊎人啊，那麼你今晡日啊，你今晡日吧，ya，這𠊎anggap啊，untuk menghilangkan stres aja gitu。Kalau𠊎 juga sadari，像𠊎人kan最sadari。Jadi今晡日吧，像今晡日日子𠊎會單打理操作啦。今晡日日子啦，𠊎會落到搵大山肚搵佮人家搣車𠊎單打去啦。𠊎 sadari啦，這个時間嘛，毋係个時候了。Saya menyadari, waktu dan keadaan ini bukan yang kemarin dulu. Kalau kemarin, kalau kita mau mengkaji, mau membicarakan tentang yang kemarin dulu, keluarga saya di mana-mana, saudara saya di mana-mana, sahabat saya itu di mana-mana. Tetapi kita tidak harus mengatakan mereka itu salah, tidak. Yang salah, perlu disalahkan itu siapa? Kitalah yang lebih bersalah. Di situ kita yang lebih bersalah, sehingga jangan menyalahkan siapapun. 前年啊，前年佢無入莫該太陽天，人生只係帶風風律無變世界啊。Apapun yang terjadi di dalam hidup ini, jangan pernah kita itu menyalahkan si A ataupun si B. Dari sebabnya itu. Sebabnya dari mana? Sebabnya itu dari sebuah kebodohan dari kita sendiri. Nya, anggap nya kan ngaruh. Dari kebodohan itulah Anda itu bisa menjadi pintar. Kita ini harus belajar dari sebuah kebodohan di situ. 自家愛學先學𠊎啦，𠊎學𠊎了恁久了講，𠊎學𠊎啦，𠊎𠊎法啦。該人會識𠊎發狂龍啊，會識𠊎電子龍了，itu hal-hal yang wajar。Makanya𠊎知道，𠊎恁歡喜分佢識到。𠊎信念啊，𠊎信念啊，kalau係𠊎真嘛，𠊎把搵對當搵錯了。Kalau係𠊎真嘛，mungkin嘛，𠊎想搵日講搵對錯了。你問到𠊎恁樣講，佢都啥嘛？𠊎咪講你聽啊。𠊎落這位裡頭有三個，有三個意思講到呀，自家人kan還無呀，hidup kita ini ya penuh dengan cobaan ya. Ya, kalau kita mampu lewati, karena diri saya ini kan sangat percaya, sangat percaya bahwasanya Tuhan itu menguji kemampuan seseorang itu tidak akan mungkin melebihi dari kemampuan umatnya，樣仔啦。該天考你啦，無可能啊啦，無可能佢考你啦，你無本事過咧，佢仰考你？佢就知你本事過咧，佢仰會仰考𠊎啊？佢知𠊎本事過，這樣形呢，這樣形个生死啦。佢知𠊎本事開个啦。人家毋本事開个，無可能佢曉試个。佢毋使試，佢家會自殺死个啦。佢家自殺死个啦。仰般講咯，各位？啊，因為到佢這个思想，這个想法啊，這个思想，這个想法啊，忒混沌啊，忒混沌，忒混沌。𠊎有个識自己个樣啦，在FB裡底啊。Tapi到今晡日吧，𠊎知道吧，該把變𠊎个書啊，你都啥把毋知，樣。有一部分人吧，佢毋知。Bahasanya saya dilahirkan di FB sini, saya ini untuk mencukupi orang-orang yang kurang di sini. Di sinilah saya hadir. Ketika waktu itu, FB itu sunyi, di sinilah saya mencukupi. Kursi itu saya pasang untuk di sini, yang bisa kalian tonton sekarang, yang bisa kalian lihat sekarang. Saya tidak mempunyai tujuan yang lain. Ya, namanya kita ini hidup di dunia ini, tentunya kita ini harus merasakan pahit dan juga manisnya yang ada. 𠊎落FB裡底，𠊎都吞狗巴子个人啊。𠊎一落FB裡底，𠊎都吞狗巴子个人啊。𠊎都吞个七寸劍个人啊。該至少，到今晡日吧，你看𠊎會兩般形無？你會兩般講𠊎啊？你兩般講𠊎吧？𠊎知道吧？𠊎有个吧？𠊎知道吧？往擺啦，𠊎想到啦，這dunia啦，恁sempit。往擺啦，𠊎想這dunia恁sempit。Dulu saya berpikir dunia ini sangat sempit. Tetapi setelah saya membuka dari kesadaran kita, sebenarnya dunia ini sangat luas. 往擺𠊎想到啊，這个世界啦，恁細啊，恁狹啊。實際這个世界吧，係講你開眼腦中來想來看啊，這世界吧，夠闊了。Jadi吧，自家毋需要搣到了，搣到這个世界了，分這个腦中來想合忒啊樣。兩般講到kawan，兩般講到這个世界啦，分自家腦中來控制啊啦，來控制，控制到了，變這世界恁狹。往擺阿母用𠊎食口點，該下𠊎細个不過啦。Jadi，你問到𠊎吧，啊，你知道咧，𠊎該阿母用个之前咧，𠊎都有了。Tapi ya, habis阿母用mungkin都過了𠊎哦，過了𠊎都係兩萬無理無理。Tetapi𠊎吧，毋係像阿母用个，𠊎毋係像阿母用。往擺𠊎敢食酒，往擺𠊎敢分酒食个樣。往擺啦，講往擺𠊎分酒食，這𠊎係食酒。往擺係𠊎分蝦皮搞，這係𠊎搞蝦皮哦，這係𠊎搞蝦皮哦。往擺个厲害啦，該你莫講往擺个厲害，往擺𠊎係分酒食个人。這𠊎係食酒。往擺啦，往擺啦，對於該一段時間啦，𠊎分蝦皮搞，𠊎分蝦皮搞个人。Ya，這係𠊎教下背哦。對這个一段个時間來啦，還過得人驚个，又過得人驚个。𠊎啦，分𠊎老師去管啊，分𠊎老師去管，你想个？哈？到今晡日啊，𠊎吧，都管𠊎老師了啊，都管𠊎老師啊。坐到人啊，佢毋曉管𠊎老師啊，tapi𠊎曉管𠊎老師。係佢兜儕曉管該老師啦，能夠啦，今晡日啊，佢儕會變樣形啊。係佢曉管該老師啊。你麼儕啊，每一科，每一科咧，講佢麼儕都好，paling berjiwa, jiwa kemanusiaan, berjiwa sosial atau麼个東西，你毋去開个下背有blokir人嘛？Tentunya jiwa。你佢讀个書啊，還吂得時講學𠊎啊。Tapi佢無本事修个人啊，佢無本事修啊，kawan。佢無本事修，tapi𠊎啦，𠊎屬於吧，像个，該个麼个哦，該一个samudra啦，yaitu samudra segitiga啦，該還無麼个samudra呀，該飛機分佢吞忒，該大火山分佢吞忒。Segitiga Bermuda，恁像毋係啦，segitiga Bermuda咯。該大火山也分佢吞忒。Jadi𠊎連𠊎死嘛咧，佢兜儕識毋知哦。該一部分人佢毋知。無啥人𠊎吧落裡讀書樣，untuk來湊夠。Untuk來湊夠，𠊎落裡讀書樣啊。Segitiga Bermuda樣啊，毋係啦，該隻个地方。Jadi該个pusaran air啊，你个太陽頂，該大山該個吞忒。飛機啊，bahkan打該個啦，該sinyal還無走，該sinyal無走啊。Berarti該个gelombang啊，該个pusaran angin啊，曉打了sinyal打走。Jadi belajarlah。自家話，所以𠊎都hidup saya itu, saya mempergunakan kebanyakan untuk belajar。無買个先輩嘛，𠊎番婆啊，無買的，基本上个坐分𠊎番婆嘛樣。Walaupun佢兩門講，𠊎毋會坐罵佢樣，𠊎坐分佢罵樣。都無哪講。Jadi𠊎常常愛di sini，這喊做該个唐詩啦，這喊做唐詩寫到了，寫較个兩啊，較个兩啊詩啦，較到个牛奶啦，無擺𠊎認識毋樣形。Mungkin有儕樣講𠊎啦，𠊎講阿里薩啦，𠊎講个𠊎配啊，得配毋配哦？𠊎毋講𠊎jago啊。Mungkin吧，該个就，該只係𠊎吂讀个書呀，𠊎本人个FB裡puji啊。Tetapi今晡日啊，該puji𠊎人坐到佢blokir𠊎。Jadi hebatnya sampai ke mana? Mereka yang hebat itu merasa dirinya hebat itu, mereka itu yang kuar-kuarnya dulu itu, kok mereka itu menenggelamkan dirinya sendiri? Padahal tidak ada yang menghujat dia, tidak ada perlawanan dari saya. Pada akhirnya dia itu merasa dirinya itu akan malu sendiri. 該毋應該搣小理由。年代吧，今晡日吧，坐到biasa佢，叫啥有來理。你問𠊎毋會講佢麼儕麼儕來啊？𠊎毋會講佢麼儕麼儕。𠊎毋會講佢麼儕麼儕啊。也佢講，哦，哦，往擺，往擺，哦，𠊎講事情毋愛講佢了。𠊎吧，你都今晡日你惹𠊎啦。你惹𠊎个人，啊，你可能𠊎親人了，啊，不定，你識𠊎吧。你曉來𠊎kampung裡練劍，你曉來裡Batam啊，Batam曉轉來裡你𠊎啊。𠊎 juga，𠊎知道，𠊎 juga，𠊎知道毋會。Ya, namanya自家人，namanya kan人類，人類東西也會啦，成下會講出無聽个話，會過燒高个話，ya, karena kita ini umat manusia, kita ini bukan dewa. Kita ini bukan para nabi, tetapi係講恁樣講係nabi ada. Bahkan nabi itu aja識做有錯處啊，你相信無？𠊎講个啊，毋係講𠊎一隻阿龍仙。Bahkan sebagian daripada nabi itu pernah melakukan kesalahan. 𠊎敢講啊，係講sebagian ada，sebagian ada。佢知道無接受，毋怕佢來尋𠊎，𠊎 juga，𠊎juga曉terima這種个話。這係𠊎講个，毋係講自家一隻人類，𠊎講bahkan para nabi itu pun juga pernah melakukan kesalahan。毋係講自家biasa个人，kan樣形。夠錢無？Kawan來講這句話，這句話會講食酒个話無？Tetapi佢喊sehari minum berapa botol Bang Long? 𠊎講你聽，你問𠊎愛食幾多多樣呢？這酒東西，這酒東西，上下自家知道，喊到兩萬吼。有隻mood啊，mood啊，mood啊，這個都會食。𠊎這肚酒係，𠊎頭先人買，這係什麼呢？𠊎知道有個叫飲食。Tapi該本人𠊎食食下，一隻半kilo一隻，𠊎食到還一杯一隻的。𠊎都還無食酒，tergantung dari身體樣。Tapi係講鬧鬧人樣呢，𠊎biasa坐你食，食到佢儕想打，食到佢儕咧，用等你判。𠊎都點點，佢儕叫啥物叫，𠊎都該坐點點。到佢兜儕愛該berkumpul咧，隻隻分𠊎吊殺，隻隻都分𠊎吊殺。你問到𠊎，𠊎阿里的，𠊎講你聽啦。係講sebenarnya的，往擺係講𠊎講𠊎有ijazah的，叫啥物𠊎搣一開還無gerakan啊，只是講到gerakan，gerakan melangkah untuk自家merubah一隻kampung ada。我們這kampung最古墓个啊，最一古墓个kampung个，講真啦。叫啥學習一山个路个，學學就个師傅精的呢，山个山大人啊，一山个學習，學習。你們，𠊎毋係講騙你个，dari 28隻desa咧，根本你看這個piagam penghargaan啊。𠊎本是這裡做terobosan啊。𠊎本是開一條路咧，𠊎本是做一個terobosan untuk分佢兜儕。𠊎bahkan𠊎擺每一隻項wisata。你問佢otak係哪儕？係𠊎無先那樣。你𠊎毋係講搞笑个啊，𠊎毋係佮你儕講搞笑个。該kepala desa aja biasa𠊎吊殺佢啊。Kepala desa，該kepala desa aja，幾多隻𠊎上後个，𠊎都袂驚佢啊。𠊎袂驚佢啊，因為𠊎个書啊，這𠊎个書咧，𠊎讀到吧，𠊎吧，這裡个人民啊，𠊎這裡个人民吧，𠊎有權啊，𠊎有權好講話啊。𠊎有權啊，𠊎有權好反駁來問人啊。Makanya佢兜儕biasa，所以𠊎講，啊，這裡个人吧，佢兜儕吧，知𠊎，無佢兜儕media裡吧，無乜知𠊎樣。該分𠊎打贏了衰啊，分𠊎打贏了，你了衰啊。該分𠊎打贏啊，𠊎做分人打啊，𠊎恁少會打人啊。Tapi𠊎細細个大把恁少分人打。𠊎做分人打，𠊎毋做打人啊。無咪你們都啊，你兜beradaptasi恁該啊，一隻像𠊎阿龍親樣形个，像阿龍親樣个山口洋子樣上落來，你兜一隻豬油麵上你兜，你想到𠊎這對出个事情，恁細咩？恁細咩？阿明𠊎袂驚佢兜啥。生啊，自家袂講起該一部分是唐人，敢若樣形。你嘛吂知𠊎對个人嘛幾多樣。你嘛吂知𠊎對人嘛幾多了樣形啊。所以自家袂講該一部分个是唐人樣啦。𠊎這歇日本20年，你問，可以來問𠊎老婆啊。你問𠊎老婆吧，𠊎老婆mungkin會講𠊎个sama啦。𠊎老婆會騙人啊哈？你認真問下來先啦，你先認真問下來啦。別隻RT問下來樣啊，毋係𠊎這RT了樣，別隻RT問下來。好，今晡日啊，這個講咧還會个話。𠊎欲講你聽啊，𠊎生到吧，𠊎袂驚人。𠊎salah dia，該駁人嘴師傅姐講个都還驚佢。該駁人嘴師傅姐都𠊎都還驚佢。能夠係講，𠊎人無有錯處，無有salah个。該閻羅王變人啊，也得佢來拍殺𠊎个，𠊎都還打佢牙。Kalau tanya di warung jual arak, alung tetap jiu. Utang he. 𠊎一生人𠊎 selalu 佮人家utang。𠊎一生人幫拜到這下。𠊎有看實个哇。𠊎有看實个哇啦。你話𠊎看實麼个啦？𠊎只用看恁無个哇。你問𠊎只用看恁無講。因為到啦，𠊎年食酒都無鐳啊，都賺毋到該樣个鐳啊，愛買把去utang个樣啊，𠊎看實這樣个了，𠊎看實最無，你睇先那隻，𠊎做先人還了，還了个還8000啊，其實𠊎就夾个包煙啊，𠊎看實啊，𠊎手看啊啦，這樣个了，你問𠊎kampung係多人啊。Tapi無有人喊𠊎無utang个樣个啦。無有人喊𠊎吧，無結个utang个樣个啦。哪个相信了，𠊎都還手个樣。最久咩，3個禮拜，兩個禮拜最久樣。該樣開樣細店子，細店子，細店子，不utang有兩三隻月，該還有命。該𠊎乜講大空个話，該時該都看破个頭路了啊。該無擺幾多三萬開店嘛，啥最先開店你七萬幾啥？該無擺該啲都咩salon啊，該都店，該都balong啊，無擺啊，無啦廠了啊。無擺𠊎這啲一家都幾十儕人，五六十儕人，四五十儕人啊。無擺𠊎做麼个𠊎交兩戶啊，無擺啊。你呢，定一下沙鼓个面你爆開來啦。你問到𠊎，你看𠊎FB裡分人家拍殺，你去𠊎面前你拍殺𠊎。𠊎佮你千个嘴啊，千个毛啊，佮你腳底𠊎都還笑佢強強啊。佮你屎朏空咧，你屙了屎，毋是屎朏啊。係你𠊎面前你拍殺𠊎啊！𠊎都無分人不知人啊！𠊎歇本20年啊，你這，麼儕敢不知𠊎？往擺時，𠊎落裡時，memang係，該兜儕講Cina，Cina，Cina。𠊎無睬佢，因為佢無搣到𠊎。你惡得會起，你問到Cina拍該做个天堂啊，你問到水池个，特別大陸个就面就包就啊。𠊎無講你聽啊，講，該Pangkalima正个都還袂驚，𠊎驚佢都無。該Pangkalima該難多，啊你前拉拉你seluruh jejak你Kalimantan Barat liang，該Jamsan工作。𠊎都還會驚佢，𠊎驚佢都無用先。𠊎無佮佢salah。做麼你去喊，念佢來𠊎屋下裡帶𠊎門，念佢个平打打罵𠊎樣啊。你看𠊎做壞事無欸？你看𠊎做壞事了你無欸？你免到𠊎像該班死唐人，死唐人樣形。對應處啊，𠊎敢講該班死唐人樣啦，𠊎講出你以為啦，全部啦都有个輸了啊。該一部分咧，佢感到啊，佮唐人。你敢厲害，你20年樣形，無20年樣形。毋對，在話該一部分人啦，佢錯啊，也都還會分人打。佢錯啊，也都還會分人打人啊。𠊎明識，𠊎毋係往擺𠊎講該安那煩呢。撞死人家个狗啊，該人家喊佢賠幾多鐳，賠700千往擺鐳。全多人包庇佢。𠊎去啊，𠊎去啊，𠊎問佢啊，𠊎問該人啊。𠊎去啊，都𠊎毋知，𠊎毋知該哪儕哪儕，做麼个可能鬧人。哎，𠊎講，哎，ada apa, Bang? Tu orang tu nabrak anjing tu jatuh, gitu. Orang mana, Bang? Orang Cina Pinyu, gitu. Orang Cina Pinyu. Jadi，𠊎都問佢，𠊎講，講啊，你去位，用佢愛跈，去跈，該親戚毋知為啥開飯店啦，𠊎都毋知啦呀。Jadi，該意思，佢去該親戚來用啦。哦。Jadi，該兜啥事，其實都有人鬧啊。Sementara該狗撞死啦。該狗撞死啦，該狗死啦，分佢撞死啦。分佢撞死啦。該無線个來回過啊，隻面笑。該舌頭爛笑了，舌頭啊。Jadi，𠊎講，了半天𠊎講，你啥講咩？講佢喊佢賠个狗，賠700千。你了半天啊，該你了半天想到啦。就𠊎無該樣个理由。𠊎都盡頭那現樣就个樣，自家都有會死哦，自家都有會死哦，自家都喊自家賠个狗哦。哦，𠊎講樣形。𠊎langsung帶佢轉𠊎屋下裡啊，你問𠊎老婆有影無？𠊎langsung𠊎講啊，轉𠊎屋下裡。𠊎佮佢講唐話，𠊎佮佢講客家話，佢啥个毋知。Eh, Pak Rangga, gitu. Ngapa bawa ke sana? Ini urusan ini kan belum selesai. Kenapa belum selesai? Kenapa saya tidak boleh bawa keluarga saya pulang ke rumah saya? Ini anak bibi saya. 𠊎langsung講，𠊎兒仔來啊。Urusan apa? Urusan apa yang perlu kita selesaikan? Untuk apa memperdebatkan? Yang lebih sakit itu anjing itu apa manusia? 𠊎問佢啊，該个痛个啦，係該狗啊，定係該人啊？ Kalau ini, Pak, belum kita itu, belum kita rapatkan. Rapatkan apa? Ini, Pak, mau diadat. Adat apanya? Adat apanya? Apa yang perlu harus diadat? Tidak ada. Sekarang ini anjing siapa? Oh, ini punya sini. Ya, boleh. Boleh kamu mengatakan itu anjing punya kamu. Bahwasanya itu piaraan punya kalian. Sekarang begini. Kalau orang ini tabrak anjing ini, bagaimana kalau manusia ini yang mati, anjingnya tidak mati? Kalian ini bisa ndak bantu manusia ini menyelesaikan segala tugasnya? Jangankan menyelesaikan tugasnya lah, bantu dia untuk angkut ke tepi situ, ataupun bantu dia memberikan setetes air, kasih dia minum. Kalau orang ini mati, siapa yang bertanggung jawab? Lebih besar nyawa anjing apakah nyawa manusia? 𠊎問佢狗个命啦，過大啊，係人命過大啊。叫𠊎狗咧，真个無道理。叫𠊎个，𠊎就恁rugi分佢撞死啦。Ya, saya merasa rugi. Karena anjingnya itu, induk anjingnya itu udah mati, karena anjingnya itu lagi menyusui anak-anaknya. 該狗嫲kan memang養子了，樣啦。你佢出來毋知啦，滿衰到啦，自家毋知啦，佢做衰徒，自家毋知啦呀。你𠊎問佢啦，愛兩般形處理啊。Sekarang begini, kita ini sama-sama lah. Kita ini bukan mau mencari kelahi ataupun bertengkar. Kita ini semuanya keluarga. Kita bicarakan baik-baik saja. Dan juga mereka ini yang luka ini, mereka ini kan juga tidak mau menabrak anjingnya abang ini. Sekarang begini, kalau dari pikiran saya, dia itu tidak mempunyai tujuan mau membunuh, tidak ada rencana mau membunuh ataupun tujuan sampai ke situ. Yang salahnya itu bukan dia. Yang salahnya itu abang. Kenapa? Kenapa saya bilang abang itu lebih salah? Sebetulnya anjing ini kan harus diikat, dirantai. Abang tahu ndak? Kalau membiarkan binatang ini berkeliaran di jalan umum itu, bisa membahayakan orang lain. 佢𠊎啦，佢毋曉講，講話啊，這貨了，安到阿凡呢，牽佢轉，牽佢轉𠊎屋下哩，𠊎你放定來。你無看𠊎樣形，這空窿啊，這還有電子窿，這空窿啊，這空窿咧，這電子窿啊。𠊎都毋係像你兜儕樣形。𠊎就講毋曉像到你兜儕。Tapi𠊎著啊，𠊎講出來。該adat啊，𠊎喊佢無賠啊，adat賠麼adat？該adat頭你喊佢使錢來同𠊎講啊？該kepala binua aja你喊佢同𠊎講話啊？𠊎面前你講，係講無𠊎這兜𠊎毋會賠啊，𠊎兩萬曉賠。該本日佢兜儕同𠊎sosialisasi啊，19儕人對𠊎自家，𠊎對𠊎老婆走啊。隻隻都𠊎用手指點佢來罵。𠊎賠無？有無賠？𠊎毋係若儕个屋下搣rusuh啊，𠊎講啊。𠊎毋係若屋下搣rusuh啊。你𠊎笑𠊎毋合意到，𠊎知到，頭那恁形分你兜儕搣到，𠊎頭那恁形啊。Jadi𠊎問佢兜儕，該kepala rumah tangga siapa sih？該家長係麼儕？麼儕管家長啊？雖然未有做事，無做事，無知佢先啊。Tetapi𠊎會問先啊。Yang mempunyai wewenang itu siapa? Yang lebih berkuasa itu siapa？𠊎知道你兜儕樣形搣𠊎頭那形嘛，應該𠊎喊你兜儕轉啊。應該𠊎喊你兜儕轉啊。Lalu baik𠊎賠adat。Emangnya𠊎去到儕kampung个作亂？Memangnya saya membuat keributan itu di kampung kalian? Emangnya saya membakar rumah kalian? Emangnya saya tendang pintu kalian? Emangnya saya mempermainkan istri kalian? Kalian ni sikit-sikit main adat, sikit-sikit main adat. Kalian ni ndak pernah makan ayam. Kalian ndak pernah makan babi. 點手佢兜儕，佢兜儕講，bukan karena apa, karena mereka itu terkejut. Kok mereka itu terkejut? Yang kamu bilang, sedangkan orangnya yang udah hadir di sini, mereka tidak pernah bilang terkejut. Itu hanya merupakan suatu alasan untuk diri kamu. Di situlah kamu itu pikir saya ini bodoh. Kamu itu menggunakan istilahnya suatu adat istiadat yang salah. 𠊎敢樣講佢啊，kawan。𠊎自家單儕同人啊，𠊎敢對佢儕19儕。𠊎頭那日割忒佢啊，割忒佢aja。淋佢aja，lagian𠊎頭那淋𠊎這，驚啊，分人𠊎加了刀啊，毋知幾十淋哦。分人打哩打。𠊎驚𠊎頭那分人打哩打了，𠊎驚啊，也分人加哩刀啊，加哩加了樣啊。𠊎驚麼？該人來尋𠊎，aja个polisi aja𠊎毋會hormat佢啊。警察aja𠊎都毋會hormat佢啊。𠊎毋會同佢講sopan santun个，拜託麼个啊。Saya tidak perlu harus menghormati. Saya tidak perlu harus memberikan sopan santun. Ini bukan di kantor, ini rumah saya. Ini rumah saya. 𠊎个屋啊，𠊎屋啊，這毋係你个kantor。你問到𠊎恁漚个人咩，kawan？你問到𠊎恁衰人咩？你使𠊎電子龍嘛，𠊎試著𠊎盡歡喜。你使𠊎發狂龍，𠊎就會試恁歡喜，恁有頭路啦。Tapi你吧，吂知，你吂知得係樣了。你毋曉去理忒恁久樣啦，𠊎佮你牽一腳啊！你有這隻kampung裡bertahan恁久樣啦，分20年了，𠊎佮你牽一腳啊！𠊎毋係講騙你个。啊，你特別罵啥唐人，請𠊎吧，請𠊎啊！𠊎屋尾个神堂隔壁个歇到，該日拗𠊎巴人拗手啊！係𠊎毋敢用這刀貼你，𠊎講啊，你莫使𠊎一隻這个屬性啊！有啥个無辦法，使𠊎唐人，唐人啊，新巴嘎，瓦唐人啊，瓦唐人啊，新巴嘎啦。這瓦唐人啊，就來厲害。Tapi佢瓦唐人咧，分佢好處咧，到今晡日佢都啥都，一句話佢毋敢講啊。你問到𠊎，毋識做好處分佢有啥咩？你啥做出來好處？Mungkin吧，hanya lewat一個donasi啊，一個jembatan啊。Tapi𠊎做出來好處，該只係好啊，𠊎還有好啊，𠊎用𠊎pribadi啊。𠊎用𠊎pribadi啊，kawan。Bahkan ka mantan-mantan kades saja你使，你，佢兜啥坐到往擺對了𠊎呢，該弄个爛鬼啊！𠊎講，𠊎吧，毋係驚人个爛，𠊎講。𠊎驚人吧，𠊎最驚个啦。𠊎來這吧，𠊎講𠊎來尋食，𠊎講𠊎毋係佮你啥尋事情。𠊎來這啦，𠊎只要摎一個，有一個往擺啦，摎一個往擺樣啊，講到往擺係恁生趣啊。𠊎一你看緊哪啦，你這離開哪吧？𠊎買了啦，𠊎知該有一問題，𠊎知該有一問題啦。Jadi佢啥講𠊎聽，你就反駁人體。Tapi𠊎想一下吧，mungkin吧，𠊎吧，該時候，該毋知幾多代个時候啦，mungkin吧，𠊎識了忒過个人啊。𠊎識了忒過个人啊，你相信無啊？Jadi成個該塊地个啦，𠊎曉拿檢抽出來。𠊎檢抽出來，𠊎曉買到這塊泥。Jadi這貨吧，佮𠊎有約到。人們講有約到，berarti這下咧，佢無人信守个，這收尾啦。𠊎家己搣出好好个地，𠊎來燒。佢棺材𠊎來燒。佢tengkorak全部𠊎个愛搣好好，搣好好。燒了𠊎放忒該喊麼紅橋啦。紅橋往擺斬人个頭那个啊。紅橋喊麼斬人个頭那个啦。𠊎放个地。Jadi一張鋪張，𠊎个只係有山口洋个，一隻廟堂，喊到該个，這觀音廟个，兼一個鋪張啦。也個齋堂了，齋堂了。𠊎个搣得好好啊，𠊎買了泥，𠊎講。到今晡日都無事情啊。到今晡日一直都無事情。Berarti𠊎想𠊎咧往擺吧，𠊎離忒20零年啊呢。Berarti𠊎往擺吧，𠊎識離忒人啊。到尾今晡日吧，𠊎翻到這來樣。Berarti𠊎識往擺吧，𠊎識離忒人啊。這係走人啊，kawan。Kehidupan masa lampau itu, kadangkala itu bukan hanya sekedar kebetulan. Kita ini akan kembali lagi ke tempat kampung kita yang sudah lama kita lupakan, bahkan tidak pernah kita ingat. 人死了分出世，死了分出世，死了分出世。𠊎毋咬啊。係往擺間吂有學校下背，往擺人佢个唐人來到這，佢paling undit，背後undit佢改園種蕉啊，尋金啊。个伯公伯公都啊，這个山洞个頂樹啊，有幾多隻伯公啊，隻老伯公咧，𠊎算數啊。𠊎算數用个火放，放火燒紅草都還有啊。該麼銅錢都大大隻，大大隻，大大隻个鬥毛線啊，鬥毛線叫啥？啊，這个，啊，這个，佢都啥跟恁樣講咯，講鬥毛線啊。該鬥毛線啊，咧，跟還無過出一輩。該意思，唐人个kampung啊咧，唐人一隻會眾个kampung鬥毛線啊，毋過，佢个生類別多啊，佢愛用樹頭个一塊老，一塊keramat樣个。𠊎生啊生啊又去看。一般𠊎去到該有个呀，人个東西，人个東西，佢還生下有隻肉身，血賰到肉，肉个東西就係會散忒个樣。肉毋曉死，tapi就係會散忒，佢毋曉个裝去，有个係無麼東西樣。該爛廟啊，也無人燒香，有个毋曉有鬼啊。爛廟啊，無人燒香，毋曉有鬼啊。爛廟無人燒香，有个毋曉有伯公啊。麼儕个手法，麼儕个天堂，麼儕个天堂啊，麼儕个手教啊，該个樣形。隻老伯公，該老伯公啊，你尋，無个啦。𠊎最先𠊎落到，往擺𠊎落哩，𠊎前年尋啊。叫啥講，會有伯公啊，會有伯公，該飛機還燒落。一開，該咩飛機，對應出个問。該名字，該名字伯公名啦，咩飛機對應出，該先講啥來。該名字伯公咧，用火燒落，還騙好好，今晡日啊。叫啥講，這兩萬搣佢，𠊎無奈搣佢，毋會睬佢了。該過時間毋會睬佢。啊，intinya，無奈拗，叫啥拗了，拗了，也佢會發病，你講伯公無做啊？該伯公無做，佢兜儕落哩，佢全部都有請个，這个開山地主啊。這開山地主，你佢曉來到這尋金啊啦。往擺人个金，佢用个貓，用个pantuk burung，還無pantuk burung啊啦。佢尋个金啊，也得狗罌狗罌啊，你用車頭去尋，你會尋死也尋毋到狗罌，往擺人走難，該金狗罌狗罌來買啊啦。啊，你往擺人恁強有个哈，佢知得這个喊到，這地理啊，佢知這地理啊，佢知這地理，多多少少啊，mungkin佢有生得生得，意思講到bersahabat个這个alam啊。你下你去接，你用大車頭啊，就接毋到狗罌，都咪往擺人走難，都咪結个金，都咪可以佢哪夠落地个啊。毋係佢都个金還無價錢啊，个金還無價錢，哪夠落地个啊。所以个走難人呢，走難人往擺佢兜儕講，佢難民使食落仔都食哩都，毋知咪罵奇怪了。該屋房个餓死了5000萬啊！你有啥話毋好該講咧，樣背。這个warga Tionghoa咧，kampung Tionghoa，尾啊尾等个都還地球啊。Dari坤甸、豐福、Kakap、Kalimas、桃芳，還有啊，溫室新當个咧，𠊎地球啊。𠊎無講騙你个，該時候个咧，該時候，你敢毋知？你敢還愛看𠊎厲害食酒？你敢毋知𠊎个知識係喂？你知𠊎个知識係喂？係阿母用還生啊咧，你可以問佢啊，往擺你問佢，麼儕帶佢學校頭？麼儕帶佢學校頭啊？係哪儕咧？帶佢學校頭，學咧足夠了啊！學裡頭請神了，啊，會得請啊來用个呢。𠊎 往擺𠊎有个乜講，愛講這擺啦吼。𠊎往擺𠊎出遊下，出到橋下，該頭風啊，這樣四公橋子啊。𠊎電腦這新平个啦。所以咧，𠊎都乜查，講，𠊎有隻alasan啊。𠊎有一隻alasan untuk分人啊，樣个啦。Tapi𠊎毋需要jelaskan untuk分人兜儕。𠊎像𠊎拜主出啦，分該兜人家樣形，樣講七，毋講八，講七，毋講八樣个。這主出啦。Ya, untuk apa? Saat ini yang kita percayai, yang kita anut dari turun-temurun, yang kita agungkan. Jadi hanya membuat utang, membuat utang. Sedangkan nenek moyang kita itu tidak pernah membuat utang gitu. 𠊎个祖公頭擺毋識收人个鐳啊，毋識講提鐳做神壇个个咧咧。Jadi kita儕講自家提鐳个个咧咧，樣做个做咧咧。你𠊎向路八位多呀，𠊎那邊別个台位啊。同埋，kawan。Ya, karena kita儕，該一部分人十分厲害過頭了啦。十分厲害過頭啦。啊，tapi𠊎講你聽，kawan啊。𠊎這下到，叫啥biasa講自家rasis，樣啦。𠊎毋知兩班rasis。𠊎毋知兩班係無rasis啊。著𠊎講佢著，salah𠊎tetap𠊎講佢salah。𠊎毋係像惡唐人哦，kawan。𠊎係毋係講hanya講恁久無打唐人哦，兩班兩班个个咧咧。這種人樣咩咯？𠊎个頭那呢爆个面還爆啊！𠊎拍了，𠊎拍了，毋係拍了啊，makanya都進步了啦。𠊎曉得，𠊎吧，初學耶穌个樣。該吧，毋係𠊎殺人吧，該係講𠊎愛分用滅害个，𠊎毋係殺人吧，𠊎分人殺忒。係樣啊？𠊎个pilihan落嚟个，𠊎个pilihan落嚟个，𠊎敢厲害啦。Meskipun telapak kaki saya ini belum panas dijejak bumi ini, saya sudah siap untuk mati. 𠊎腳底啦，吂掉燒了，哪得𠊎都坐壞死，你知道嗎？ 𠊎毋係分人殺啊，tetap𠊎殺人啊。連negara hukum，你殺人，你落暗間啊，幾十年啊。無買𠊎識講叫啥當个，你問𠊎老婆就講嘛，係𠊎水管你拗抽，𠊎講你拗斷抽啊，你喊𠊎莫打該個，毋會做麼个。Ya, kalau tanah ini, ya, kalau ambil air ini tidak boleh lewat tanah kalian, nggak jadi masalah. Bilang bicarakan, bilang kepada saya, bicarakan secara baik-baik, tetapi tidak harus mematahkan semua barang-barang itu. Itu saya ini beli pakai uang, bukan pakai daun. Saya dapatkan uang itu dari hasil jerih payah saya kerja. Saya ini bukan perampok. Perlu kamu ingat, di samping gereja ini, saya berani bersumpah, saya berani bersumpah, kalau tidak kamu ganti semua peralon yang kamu patahkan itu, maka kalian ingat betul-betul, inilah orang-orang yang pertama yang perlu saya bunuh mereka. 𠊎敢痛人啊，kawan。你無看𠊎樣形，𠊎敢痛人，𠊎敢貼人啊，𠊎用刀貼人啊。該門乜拚下刀啊！𠊎毋叫佢記得記得啊，該番婆開啊，開𠊎啊！你識分過出人開無啊？𠊎毋係講bangga吧，kawan。Tetapi該至少咧，你喊𠊎會減稅啊。該至少你喊𠊎會減稅啊！𠊎該減毋好，你減毋好，阮減毋好，所以𠊎買500零條peralon啊，𠊎出來學堂啊。你知𠊎memperjuangkan𠊎這核心毋係像有啥樣恁安樂哦，kawan。𠊎perjuangkan𠊎个hidup啊。該兜人近近佢可以減稅啊。𠊎一東過東啊，一南過南啊。南了過南了，夠辣肚个，毋知啊，美國，莫打个該個，又會牽的，該近近啊，放七都曉過了啊。有啥莫打个過了，該个咧咧。所以𠊎在打定在美國，𠊎毋會出去。𠊎落裡受苦个人啊，𠊎落裡受苦啦，𠊎受苦可以，你無搣𠊎東西，搣到面臭。𠊎可以裡受苦啊，因為𠊎啦，saya dilahirkan ketika saya sudah keluar dari pintu rahim, saya menjadi seorang anak manusia itu. Saya hadir ke dunia ini, saya memang untuk mengikis sebuah karma dan juga menebus sebuah dosa. 𠊎有罪惡个人啊，𠊎有積惡个人啊，𠊎袂分你有啥補給吧，應該个。你有啥補給𠊎可以吧？你有啥補給𠊎可以，tapi你無啥無啊？你喊𠊎定遠遠過吧，𠊎無去个吧？𠊎毋會去个吧？你記得，你喊𠊎定遠遠過咧，食緊嘛100條peralan嘛夠了呢。到尾𠊎愛買到500條peralan，你咪定到恁遠過咧。食緊100條都夠了呢。𠊎啦，你問𠊎啦，mungkin往擺个時節啦，mungkin𠊎又个毋係好人啊。𠊎又个毋係好人，根本你補給𠊎吧，𠊎个應該生死樣啊，應該啦。Karena sebuah kehidupan lampau itu, mungkin saya ini dulu-dulunya, saya pernah berbuat hal yang tidak baik terhadap diri Anda, sehingga saat ini saya mendapatkan sebuah karma yang ada. Tapi你無愛𠊎東西啊，你無搣𠊎東西，搣到面臭啊。你喊𠊎定遠遠過，𠊎毋會去个。𠊎甲佢儕減稅，佢巴掌𠊎還佢400千啊！你問老婆有影無？佢儕个拗手啊，拗斷手啊！𠊎佢幾兄弟來啊，三兄弟無先太太隻。𠊎講毋怕你買啥都來，毋怕，毋會做麼个。喊手來，kepala binua，kepala adat你喊手來啊，𠊎毋會做麼个。該繼續下過來，還有𠊎東西你無賠的。假使問過𠊎同人啊，無買，佢同自家啊，到你繼續下來問過𠊎同佢都啥了啊？敢話𠊎仰講話，根本就𠊎敢仰講話啊？𠊎驚麼个？有麼个好分𠊎驚啊？無買佢都啥斬自家頭那，到根本你搣到𠊎毋好咧，𠊎敢同你都啥啊？𠊎講啊咧，meskipun saya ini pendatang, sebetulnya saya ini bukan pendatang. Saya juga sebagai warga negara Indonesia. Sebenarnya saya mau ambil air di mana pun, mau ambil air di mana pun, saya ini boleh. Hanya numpang lewat. Kalau kalian itu tidak mau memberi saya tumpangan, nggak apa, saya bisa belok ke lain. Air ini, Pak, bukan dari kalian. Kalian tidak pernah bisa menciptakan air. Air itu dari Tuhan. 𠊎講你聽啊，該水吧，你有啥無本事ciptakan水啊？你根本你有啥講有泥，你有啥全部都無泥人啊？麼儕講有泥？你有啥事全部落泥人啊？係𠊎愛講呢，毋怕你天堂牙沙。那麼你啊，含了个peradaban manusia的，个又想到做生理，買賣，嘎嘎咧咧，無買咧alam semesta都無麼儕麼儕个呀。又係隻人，人從未來呢。人從未來呢，還無幾多儕咧，用做啥个嘢，啥个嘢。𠊎讀人書个人啊，𠊎捌讀人書个人啊。叫啥个麼儕又讀了27000年中國古語書个人啊，係講佢識聽這个書咧，係你接佢一轉咧，你聽出來咧，你曉聽下開，你曉接佢轉咧，𠊎辦你聽啊。𠊎曉讀，tapi人讀分𠊎聽，𠊎都學了了。你還要讀該美國个teliti，中國个teliti，atau bahasa Arab人个teliti。你有啥拗了Tuhan啊，也袂拗死啦。佢兜啥拗了个Tuhan啊，也袂拗死啦。𠊎毋係講騙你个，𠊎講你擺啦。佢啥拗Tuhan啊，也都袂拗死啦。你去喊佢，嘎嘎因素你死了拗啊，你隻大imam，你隻大imam啊啦，嘎了个insinyur去拗啊，tentang keberadaan Tuhan itu ada di mana？佢兜啥啊？到今晡日咧還毋曉memberikan一個bukti yang nyata，一個bukti yang konkret itu bahwasanya itu dia itu pernah melihat，該大imam aja毋識看過，該Tuhan哪會知？有啥講，人都diciptakan dari Tuhan啊。Tapi該Tuhan哪會呢？這個大profesor來个，這個大profesor，佢讀有書个人，tapi這個行經書个人呢，佢相信到有天有地个，呀。Karena還無一個pelajaran，還無一個pelajaran。該一個pelajaran个，一個pelajaran个，有個經書吧，人吧，毋會行忒分壞了，樣啦。該還無一個pelajaran untuk自家來mendalami bahwasanya，哦，這人講wahyu咩wahyu了，樣wahyu你知啊？哦，該個天分該伙一隻wahyu樣啦，意思講，哦，太上老君分這伙一隻命令，這命令呢，該幾百千年猶大人个啊。該bukti啊，會知得樣个啊，Tuhan無bukti啊。Jadi摎apa bedanya樣个啊？Kalau大伯juga sosok seorang kebenaran咯，kan？佢juga得到wahyu个，kan，樣个。你們講啦，kawan。因為佢都恁公平个人啊，恁公平个人啊。Jadi佢juga得到wahyu个人啊。意思啊，人啊，sebenarnya人个東西啊，有人頭，有人心，有人腦，有人耳，有隻人个目的樣个啦。Nah, di situlah yang dilengkapkan啊。Jadi，係講你一部，你講wahyu，wahyu樣个，恁多人講wahyu。Jadi，係講𠊎應佢兜儕个，佢兜儕吧，無本事應𠊎。𠊎應佢兜儕吧，佢兜儕無本事應𠊎。毋怕佢罵啥都好。該𠊎吧一下講啊，講到這個Al-Quran、Injil、Zabur、Taurat、講好處樣呢，佢兜儕吧無本事應𠊎。你有一個wahyu，一個wahyu，apakah kena ka Tuhan有幾多隻樣？Cuman𠊎吧毋會講到恁樣去先，kawan呀。對毋住，kawan呀。𠊎毋會講到恁樣，今下你問𠊎个Tuhan哪會知得？𠊎本事就你多少？𠊎本事就你，𠊎本事就你嘛。在該經書，該个發出个傳統，該个法律啊，成个到今晡日吧，自家都還有隻法律。你毋會講這個法律，這個法律係dari ketuhanan。人無Tuhan都變setan嘛，無Tuhan都變hantu。你看該Tuhan个hantu吧，佢就tulisan yang sama, cuman hanya dibalikkan dari sebuah kosakata. Tuhan dengan hantu itu sama atau tidak? Tulisannya sama, cuman katanya berbeda. Sebuah tulisan yang sama, dari hanya kata-kata yang berbeda. Oi, nggak punya pekerjaan. Main sih.𠊎知你寫到恁長，你用狗頭狗腳啊！𠊎聽識你講个話，呀。Tapi𠊎敢講Tuhan个東西咧，叫啥問𠊎Tuhan哪會知吧？該往擺个孔夫子啊，這个孔夫子咧，該孔夫子，該忒無做書啊，就尋Tuhan，尋幾多久？該忒無做書啊！該麼講到修理到貓山教个人咯，佢就尋這個天主啊，就尋毋到啊。毋係天主教講，意思講，人啊，peradaban manusia itu Sebenarnya佢毋係个學校，佢个學校毋佢salah了。Jadi，生下係講照𠊎來想，人个東西，所以比如講到，真人佮假人恁樣啦。啊，這裡底吧，有个分別吧。真人，真人呀，真人都恁樣吧。佢講出來話都循規蹈矩吧。真人个人啊啦，佢都有隻人情。真人啊，有隻人腦，有隻目的啊，有隻想法啊樣。你个意思有啦，還無，該个，還無，自家講自家這人啦吼，國門恁長產啊。Jadi佢都sama想到佢話，你隻心之在，佢都天命令佢樣啊。Sebenarnya毋係啊，佢腦屎過好樣啊，佢腦屎過好。有時講天命令佢，天分佢一個，一個意思講到責任啊樣啊，責任啊，tanggung jawab啊樣啊，tanggung jawab來看待起這個，在這個世界上个花落必落，花落必落，哦，你都攏你草蜢，你都狗頭狗腳，哦，還有一部分个死沙爛个樣啊。Emangnya今下講過，講過佢一隻天主下來啊呀啦，你講出个話啦，這是世界吧？Mungkin會分人打死啦，你仰講話啊？呀，啊，這還無，叫啥个講一個wahyu啊，用wahyu，還無，往擺你講wahyu，你知啊，wahyu都還無命令啊，用話命令啊，讀有書个人啊，該老大伯𠊎乜講，該乜可以樣講。劉伯溫都該乜个天命令个，該時乜樣講話个。這世界上是一粒瓜仔食出千萬種人，有真人，有假人啊，有癲子人啊，有僥橫嫉惡，有殺人，有強人，有欺人，搶劫，翹巴郎，麼个東西濫狗都還有啊，樣个，偷摸fit，該个，全部都還有啊。Jadi有一部分人啊，佢恁樣用嘴去講，用嘴去講，係講你个𠊎阿里講咧，𠊎曉pecahkan該个還無麼个，該个kandungan啊，該个kandungan嘛，𠊎曉pecahkan就。𠊎吧，你無看𠊎阿龍盡樣食了酒咧，𠊎本事pecahkan就啊。𠊎juga可以上神堂啊，𠊎可以juga去念經堂，𠊎juga可以拜伯公，𠊎juga可以拜觀音。𠊎初一十五，𠊎可以咧當天个咧，徛響，麼儕敢罵𠊎，麼儕敢講𠊎，講𠊎毋好，樣个啦。因為了咧，像𠊎樣个人叫啥講小半天掉，sebenarnya恁多書啊，你吂讀到樣。恁多書啊，你吂讀到樣。這世界吧，全部自家會經過樣，自家會知。自家會知吧，知道吧，變成自家學習个樣。自家曉看到吧，人識，人識，人想，人腦，人个腦中了樣，人心了，自家曉dalami啊。所以𠊎吧，saya belajar untuk mendalami tentang suatu filsafat kehidupan。𠊎係memang𠊎無ijazah人，係𠊎有ijazah咧，今晡日咧，mungkin𠊎去神堂个講話。𠊎去念經堂吧，mungkin𠊎做imam啊。𠊎去个佛堂个咧，𠊎傳道了啊。𠊎去到中國咧，𠊎管國家了啊。𠊎，kalau𠊎有ijazah人啊。Bro，𠊎用你聽，bro。Tapi隔天嘛，毋肯分𠊎用。𠊎相信嘛，啥，隻人个東西嘛，自家吂好講，吂好講salah天了喎。因為自家人啊，di saat ini, kamu dilahirkan, kamu ditempatkan, kamu dibesarkan. 佢个時間啊，佢時間sebenarnya全部人都真人嘛。Mungkin sebagian orang-orang itu terlahir dari一隻還無kekurangan， kurang lengkap，佢个fisik ataupun佢个mental樣个啊，該都agak sedikit beda ceritanya lah ya kawan ya。該你兜啊，你看𠊎這个人呢，𠊎講這全部都真人。Masa敢memvonis人个𠊎人？啊，你看𠊎這个人呢，全部真人啊。Bahkan該發狂人啊，也𠊎都發狂人啊呀。𠊎都menganggap佢都也恁真个人啊。Namun𠊎無會講過佢恁真人。該真人啊，也吂本事樣做生事啊。該真心離皮个人啊，還吂本事樣做生事啊。Bahkan𠊎个目珠裡看係啊，該發狂人啊，佢曉撿該砂鍋來吞該路，屙忒一大空个。Berarti該還生下去，自家呢你吂好講你真嘛。Makanya𠊎講該發狂人就該真啊。Ada mereka itu yang lebih hebat, lebih pintar. Mungkin dia itu bisa kalah juga dengan orang-orang yang kurang waras.該發狂人啊。Jadi，做佢呢用个相咬來插啊。Tapi你講佢真，該三個面笑，該三個面笑啊。Tapi佢會本事啊，該腦屎會曉，你講佢發狂啊。Tapi佢會曉做開好處分自家看啊。該waras个人吂講過曉樣做事情啊，你相信無？Kawan啊。你吂講過，你真心離皮个人啊，你有想法个人啊，吂講過曉樣做事情啊。該發狂人啊，就曉做事情，做出樣个事情分自家看啊。所以𠊎講啦，該天嘛，該天吩咐个事情嘛，segala sesuatu啦。這個juga無太過天juga啦吼，kawan吼。早安龍呀，你也分恁久無看到你啊，恁久無看到你啊，恁久你juga無落𠊎這裡啊。Sehat selalu ya, sehat selalu sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa, semuanya lah ya. Ya，你兜儕全部身體健康呀。你兜儕有轉來尋阿龍親，乜尋阿龍親呀。𠊎阿龍親tetap係𠊎阿龍親。𠊎毋使就做官工，𠊎毋使就做包公，𠊎毋使就juga做閻羅王，𠊎毋使就juga做孫悟空，𠊎apalagi sampai做到太上老君恁樣去啦。Ya 𠊎 tetap就係𠊎自家。Ya, jadilah. Jadilah diri kita sendiri. Kembali kepada identitas diri kita. Kita tidak harus menggunakan topeng, bertopengkan dewa untuk menyerupai dewa. Kalau kita ini bukan dewa，樣啊，意思啊，kawan，你分明啊？𠊎話毋使就做仙，因為𠊎話毋係仙樣啊。𠊎毋使就做仙樣。𠊎毋使就做賊啊，因為𠊎毋係賊樣啊。𠊎毋怕分人家來做賊，tapi𠊎話無相干，因為𠊎毋係大賊樣啊。𠊎 memang 𠊎啦，𠊎 kekurangan 最凶个啦，阿伯得啦，落裡 media 裡最凶个，最凶个 sehingga 一部分人呢，memandang 自家，ya，電子龍，啊，狂龍，mungkin 無讀書个人啊。atau dipandang sebelah mata gitu ya, kawan ya, dipandang sebelah mata. Ya, wajar saja. Karena di sini yang pertama-tama ini, kita dibesarkan memang bukan dari orang-orang yang ada. Kita ini juga minimnya pendidikan, sehingga kadangkala kita ini adalah manusia biasa, ya. Ya, saya sadari kadangkala dari sebuah tutur bahasa saya ini, ya, kadang sangat menyakitkan gitu. Tetapi yang perlu kamu ingat, yang pahit itu, yang pahit yang perlu kamu telan, pahit sepahit apapun, sesungguhnya itu adalah obat yang paling mujarab yang ada di dunia ini, ya. 人間恁多人食个甜，佢恁少愛食个苦个。𠊎一落來，masa你兜儕曉本事像恁樣形？𠊎吞狗巴子乜人啊，bahkan這个七吞个嘛，正本事會吞手落去。到今晡日呢，𠊎自家做，𠊎都毋需要變幾多儕啊。你儕講麼儕，你儕生死，你儕講麼儕，你講厥公屙屎汁啊，你講厥婆養松弓啊，到今晡日吧，𠊎無講komplotan呢。𠊎無講untuk个麼儕麼儕，𠊎吧做𠊎自家aja。 Jadilah diri kita sendiri. Diri kita sendiri itu jauh lebih baik kita menjadi diri kita sendiri, kembali pada identitas kita sendiri, dan juga kita berpikir secara positif untuk menjalani kehidupan kita sehari-hari, agar hidup kita ini bisa bermanfaat untuk orang lain. Bukan kita hanya koar-koar untuk mencari muka, bahwasanya itu kamu itu adalah setan yang bertopengkan, bermukakan dewa, memakai jubah. Memang saya ini, ya, saya ini hanya dilihatkan diri saya ini, kulit dengan tulang, kulit, daging dan tulang. Saya tidak harus menggunakan jubah. Untuk apa kita menggunakan jubah? Sementara kalau kita menggunakan jubah itu, kita ini meracuni orang-orang sekitar kita. Fungsi hidup kita itu ada manfaatnya atau tidak? Kalau kita memakai jubah ataupun mahkota, lalu untuk sementara waktu ini kita meracuni mereka-mereka. Kawan，𠊎有講kawan啊，𠊎啊，𠊎到今晡日啊，麼儕打落𠊎吧，𠊎知道，到今晡日𠊎，麼儕nilai𠊎壞吧，𠊎毋會驚。Karena𠊎知吧，𠊎知吧，你有啥有種權利啊？𠊎juga毋敢改變人salah樣啊，毋敢改變人家个一隻錯處樣啊。因為𠊎kan學認輸个人，𠊎學認輸啊，成個這隻面書裡底𠊎曉講出來樣啊，成個這隻面書裡底，jadi saya tidak perlu harus menampakkan apa yang perlu saya kerjakan, seberapa besar kebaikan saya, saya tunjukkan kepada media sini. Lihat media dah macam面書 dah. Jadi kalau kita menunjukkan, menampakkan, berarti dalam arti kita ini ingin mencari sensasi ataupun muka gitu. Ya, tapi從這下kan juga難lah吼。Ya, karena banyaknya juga, ya, banyak juga kawan-kawan, saudara-saudara kita yang di dalam masa-masa sulitnya untuk menghadapi sebuah perjalanan hidup ataupun sebuah perkembangan zaman gitu ya. Jadi adanya mereka-mereka ini ya, saudara-saudara kita ini ya bisa membentuk suatu tim ya, berjiwa-jiwa sosial yang mempunyai jiwa-jiwa yang kemuliaan untuk membantu gitu ya, kawan ya. Ya, bagus juga. Ya,好juga ya。從往擺自家係吂有這種形个生事，tapi這下ya, mereka semua baik ya. Mereka semua orang itu baik. Kalau bagi saya, yang tidak baik itu, mungkin yang tidak baik itu kita belum pernah berpikir tentang diri kita sendiri ya. Kadang kala kita ini mempunyai otak untuk mendengarkan bahasa, untuk menceritakan keburukan seseorang. Kita mempunyai otak berpikir begini. Pada dasarnya, kita ini, pada dasarnya itu, manusia itu selalu berpikir tentang keburukan orang lain, ya. Matanya itu bisa melihat, mulutnya itu, matanya melihat, sampai ke otaknya bisa berpikir, sehingga pakai menggunakan moncongnya itu untuk menjelekkan, menjatuhkan si A ataupun si B ya. Begitu. Pada kodratnya itu memang seperti itu. 佢个 kodrat 啊。人生東西常常會恁樣行路。在這世界啦，有兜話，佢有聽佢聽到來吧。佢先看，看到來樣，佢看到，哦，該幅畫。該係摎一個比賽樣啊，一個比賽。Bahwasanya itu, dia itu menggunakan，這下係恁樣嘛。在這千里眼裡底啦，往擺跟劉伯溫講，千里眼順風耳啦，這千里眼順風耳在這底啦。搞你上帝啦，六壬算了，該個來來啦。Jadi，有一部分人，有聽，有聽。係講佢看到有個熊哦，佢看到有個熊啊，熊哦，兩萬年，熊个佢用个腦屎呢，烏拉，呢烏拉，呢落鹽，落味精，落山椒子，放上滴烏拉醬，這放有甜，甜甜上滴，mungkin落味精落多滴个樣。Jadi，毋會heran這下吧generasi味精个樣。Tutup lift, mabuk, tidur. Dia main salah. Tutup lift, mabuk, tidur. Cuman burung beo. Burung beo. 你，kalau你menganggap𠊎 mabuk个樣啦，你喊出來哪儕哪儕啦，佢愛來佮𠊎坐等來 berargumen，佢用書用簿攤出來，愛 menceritakan tentang麼个東西樣啊。Tentang apakah tentang manusia, peradaban manusia, apakah tentang alam semesta, terbentuknya langit dan bumi, dan juga sebagaimana kehidupan yang ada di samudranya. 樣啊樣。你看𠊎會酒醉無樣？𠊎毋需要，該兜 arkeolog kan，佢先 teliti，佢先 teliti，佢先 teliti，teliti哩，佢樣 hanya 一個，佢个 perkiraan 啊樣啊，perkiraan 啊。Perkiraan, tapi佢kan毋識menyaksikan樣。𠊎juga毋識menyaksikan。𠊎juga恁樣呢，𠊎juga識讀書樣。𠊎讀書啊，讀个27000年中國古語書个人樣。啊，你唐人嘛，自家个客家人啊，自家个客家人嘛，恁少讀歷書。無買細細个讀哩。也sekitar 31歲的，到今晡日都還記得。Jadi，一個peradaban兩半，兩半，兩半，人做了佢生到做麼，佢死到做麼，該佢死落去變麼樣的，𠊎都還知啊。你相信無？𠊎本事講出分你有啥聽，tapi毋係你的。結尾吧，毋係你的啊。人生人死吧，佢變麼都𠊎還知啊。人，農民草蜢也會變人啊。變兒子啊，也，人也juga會變農民草蜢，會變兒子啊。Jadi, mati, hidup mati, hidup mati, yang kebanyakan itu hidup, yang mati itu kurang aja. 一日吧，一日啊，死到吧，hanya四儕人，該出世吧，六儕人恁樣。Jadi吧，你愛問𠊎，這酒醉仙公真个哪，講你講酒醉仙公真个樣哪，你落尾條路去樣啊，自家毋會講小搞歪个。自家毋會講，講到愛死之人，你像𠊎講尾條尾。Apakah愛講，愛問𠊎个這天个這地兩半變來，dari一個partikel，dari一個penelitian，dari个arkeolog來，juga可以，dari中國書來juga可以个樣。Dari中國書啊，無pasti dari awalnya最先teliti到的。這係乜這個para arkeolog，這中國書，最分明个啦。所以自家咧，𠊎講起咧，客家人啊，跟老師啊，毋會漚。這點鐘啊，這個客家人往擺个中國个咧，到今晡日都還有這個，還無一隻lapangan閹定定啊，佢用啊，用日頭去看該个風水啊，佢用日頭去斜，斜轉位置，佢樣曉按等一二三四五六七八九十啊，11、12啊。你問到𠊎阿龍親講出這句話，這是我們中國人啊，五星紅旗人啊，都龍子毋係金蛇，毋係金蛇，毋係布羅漢啊，毋係奶妹蛇，毋係這兜大歡喜蟲cobra蛇，龍子啊。該無緣个哪儕？自家係毋係唐人話，自家係辣子話。自家辣子啊，你莫講人辣話，自家都有得辣子話。該梅草个啥，該梅草个啥來的？自家係梅草人話，自家梅草人啊。你去問該習近平，自家係辣子無先恁樣啊？佢兜儕unsak講麼个話？佢講胡啊，自家unsak吧，講出，講出這話啊。Cuman自家這講硬了，叫啥吧，講軟了樣。Jadi sesuai佢个peradaban。Jadi有兜話法juga分人拗來拗去，拗來拗去啊，變臭了樣啊，變臭自家吧，講硬了樣。聽到硬死都硬死了樣啊。像有兜乜聽到个講軟乜講軟哦，你敢講你唐人？你敢講人辣子啊？自家都辣子啊，自家中國个辣，講人聽啦。習近平suruh tidur。你問，你問麼儕都好啊，你去中國也問个。Tapi𠊎untuk𠊎自家个，𠊎自家个meneliti到啦。自家咧，在梅草啦，在無緣个咧，往擺自家都走無路个人來講你聽啦。所以到今晡日啦，到今晡日啦，自家都摎一隻perang saudara，在梅草，在無緣，佢兜儕搭架用个船來啊，有兜咧，用个竹排篷啊，該中國反政府个，你兜儕會知。中國反政府个，毋知幾多隻kerajaan啊。該下無pembantaian massal，pembantaian massal ya。佢隻坤甸juga有隻kerajaan，Mambawan有隻kerajaan，松柏江有隻kerajaan，Anjungan有隻kerajaan。 Bahkan，往擺kan九kerajaan呢。你印尼裡相同往擺都𠊎還知啊。你毋係hanya自家裡底，往擺該个，dari該个dinasti个知識有啦。Dinasti，過來啊裡底，你个自家咧印尼咧Majapahit咧，你个人往擺通訊有啥東西啊？你hanya untuk講到咧，講咧，你走風頭有啥來heran？該个Majapahit咧，對該Sriwijaya个通訊吂到5800年啊，你都有啥都還知啊？你來想講，來吹過，該人佮該人相通往擺啊，你都還知啊？該Sriwijaya，該Majapahit，該麼人佮麼人啊？你啥物有人啊？有多人啊？該啥物，該最大，最大kerajaan啊哇？該過了還有，你最尾个，你Sriwijaya，Sriwijaya kan分該个Majapahit打發有該个Panglima Cheng Ho，Panglima Cheng Ho往擺，佢pedagang啊。佢pedagang咧，這隻老大伯咧，還無見老啊。還無這Panglima Cheng Ho還好老啊。叫啥个弄到，哦，這老大伯，老大伯，啊，毋，該老大伯一定个都去這啊，在東滿路啊。這隻Panglima Cheng Ho往擺都佢來做生理个人。該咧荷蘭个話，荷蘭相信佢个樣个啦。你有辦business个人啊，往擺人乜有功夫，有修路个樣啊，所以像阿拉哥樣，恁久無打唐人哈，恁久無打唐人，生唐人就生隻會打死个吧，無啥人愛个樣个啊，像阿拉哥樣个啊。該你人去搞啲啊，恁多，恁多咧kerajaan，kerajaan，該Sintang都有kerajaan啊。Sintang Mempawah有kerajaan，在Sambas有隻kerajaan，Sungkung有隻kerajaan，在老大伯邊邊都無kerajaan啊。東滿路啊，無kerajaan，佢無做kerajaan。佢kerja untuk，就是為了你，為了𠊎，為了佢，切啥好樣个啦。該還無kerja公司啊。該係乜dari該吧，dari東滿路做下來啊。你啥个，老大伯係乜先去東滿路啊？佢問teradu會做下來啊。Jadi kita pecah个wilayah，pecah个wilayah，無咪，無咪這個咧個，這個咧人係先得鬧个哇。這個咧人先得鬧个啦，所以叫啥白講，世界各處人，該各處人被打落山啊，你有看啊？各處人被打落山啊，所以都沒有鬥个，鬥个，鬥个。該唐山人往擺kan自家運作，明白吧？就是野生个鬥个啊，該一可以打30啊，一可以打30啊，你聽真來講，這個人做人忒分壞个天會報應啊。該分自家，分佢裡兜人分自家打死，往擺都吂落啊。該往擺會有講警察，會有講兵，你這個sejarah呢，啊，啥了个天會報應，人都莫做忒分壞。子貢做出个事情嘛，子孫擔啊樣啊。Padahal這子孫juga毋知麼東西，tetapi kita啥想到吧，往擺吧。你這班人吧，往擺拍殺你𠊎兜樣啊，啊，你好天報應啊，你。該係全部，全部有佢个karma吧，karma buruk。該往擺該烏皮面毋知得鬧啊，自家唐人定，定个寫忒啊，定个封忒啊，定忒个。自家唐人啊，定个烏皮忒啊，定个寫忒啊，麼儕本事定。𠊎去藥車，也去山口洋个，个路板个，也每日想打。𠊎用該个腳車个車鏈啊，成日用啊車鏈拍了啦。啊，jadi該時候啦，啊，該喊天保印哦啦。該天保印嘛，他這个講話mungkin𠊎 salah樣啦，mungkin𠊎 salah。Tapi bukan自家个人嘛juga memang dari dulu ya。自家个人嘛恁強講話，恁真，恁真呀，恁真恁強講話，你講个同事咩啦？𠊎去到吧，十隻啦，企出來啦，該七隻，該八隻咧，就賰兩隻。賰兩隻，你講佢同事咩啦？無欸。自家往擺人，一隻可以打30，你講个同心毋會得，同心都無，kawan啊。个同心个都恁少啦呀，係講都往下啦。該一隻可以打30啊，masa本事對，呀。啊，jadi各顧各，各儕各儕走樣啦。該企出个barisan，𠊎知道會嚇死人哈。Ya，該時候juga自家毋知个，ya anggap个天保印啦，係講个天無樣保印，無樣个天毋係啦，毋係講天保印啦。Juga可以講天保印，往擺awalnya自家人嘛，盡白沙人嘛，有啥毋知啦。該Bengkayang嘛，往擺个啥个Kota Bangkai啊，該打死咧，全部會叫對啊。該條橋，該條橋啊，自家个人係麼人，kawan。中國啊，隻敢反政府个人，敢對啊，敢對政府个人，敢對王爺个人啊，往擺吂有政府啊，敢對這个喊皇帝个人啊，這走過來來个人啊，全部都毋係善人啊，全部啦，惡物人啊。佢用刀斬人个頭，那目珠還無眨个啊，無講吹過个。該都好講，摎這班人个18羅漢這班人嘛呀。該都全部殺了，這兜龍膽个人哦。佢中國啊，佢中國都有兜都走來這儕都，佢都摎buronan樣啦，buronan佢走過這儕來啊。係該老大伯自家咪講佢kan sastrawan，該老大伯啊，隻都，佢都還蠻來人啊。該Panglima Cheng Ho，該荷蘭手啊隻，這兜pimpin啊隻啦，pimpin啊隻，300零人啊，307人啊。該Panglima Cheng Ho个，該時候該還無，其實有隻，該唐人名就嘛，無麼分明，毋記得。三寶公咯，毋係salah，三寶公咯，該Panglima Cheng Ho个，毋係salah，該名安到三寶公咯。Jadi，這貨呢，往擺該个kerajaan Majapahit啊，佢係juga厲害人咯。佢打這个Sriwijaya打下啊。該kerajaan Majapahit啊，就khianati佢啊。khianati佢啊。佢無見得到，見得到佢juga，毋係佢个人啊。這个人都對荷蘭个人，這个有落sejarah無？都無落sejarah。在Medan啊，這个pertempuran besar-besaran。Watak，這个个唐人腦咧，曉membentuk啊，曉menyiapkan這个strategi perang untuk對這个荷蘭啊。這个人呢，死了死豬死狗樣啊，你看有落sejarah無，kawan？Makanya你惡𠊎吧，你惡𠊎毋到。你都全部生个時間節啊。該愛惡𠊎人呢，都生个時間節啊。你子公頭啊，就往擺對荷蘭啊，就都還無落sejarah，你愛講咪最尾。你曉得啊？所以上啊，就愛講該一部分个系統，你曉得？往擺啦，這个烏目鏡deklarasikan這个kemerdekaan Indonesia啦，pada tahun 1945啦，這个kemerdekaan Indonesia，你看到唐人有念到無？無。你有啥麼儕？該至少你有啥麼儕？Mungkin嘛，你有啥去用你名去交對个荷蘭嘛，你有啥都毋知啊？自家都毋知啊。呀？像該个sejarawan咧，較後生个人，佢都啥知喎。就自家吧無落sejarah个人，樣啊，對吧？該中國啊，就自家都無落sejarah个人啊。在中國啊，在中國自家吧，會有落sejarah。這客家話个人啊，𠊎講你聽，在美洲啊，在美洲文化啊，頭先个地方來講，什麼呢？有兩三隻kampung个呢，客家人。這客家人，該就像該阿里山个拉樣个嘛。該阿里山拉往擺，該阿里山拉，毋有裡肚過出人，佢先走到來這啊，佢先走到來這，佢去這地方啊。佢去這地方咧，喊恁到今晡日，啊，佢乜變一隻喊到呀，Putra Putri Borneo咯，哈。該無幾多儕unsa走來這pulau masa先去呐。Apakah這pulau有隻人terbentuk dari个樹根，dari个泥，dari个樹葉，dari个風險變來，該樣形，啊，叫儕先到，jadi，幾多儕先到，jadi，往擺間喊無中國反主府个之時候，大亂啊，perang saudara，該下毋知係蒙古，蒙古咧，又講蒙古利亞咧吧，中國又講蒙古利亞咧，該大个蒙，你乜蒙咧，相隨唐人同唐人啊。你印尼乜爪哇人同爪哇人啊？你乜講爪哇人同爪哇人，到該時候个，該段个時間來啦。自家敢講，這個Sriwijaya、Majapahit，往擺最風神个kan。Awalnya dia該個Sriwijaya，該Sriwijaya分麼儕打壞？就來到這隻Panglima Cheng Ho啊，連个貨啊。佢kan帶到anggota來，佢pasukan啊。啊，中國往擺中國人啊，你乜得來這兜呀。佢个道理啥，就這個kerajaan呀，佢來到這兜啊，中國人有个可以兼个藥，這兜Kalimantan kan恁多藥。恁多這兜青草，青草，該中國人有个無麼藥用啊。所以，成下自家這藥係做到寄轉中國个哇，你毋會unsa啊。自家這兜吧，anggap吧，看到个一條草的。Tapi佢兜啥吧，佢兜啥吧，該吧，藥頭有生理个樣啊。啊，jadi這個，喊無這個Panglima Cheng Ho kan，佢落來，佢juga係中國人往擺全部都學功夫啊。往擺咧，跟往擺講到，功夫吧排頭王，鐳仔排第二啊。有功夫，有功夫咧可以搶人个鐳啊。該之時無政府啊，無政府啊，該政府都毋知位啊，麼儕政府？該之時講kerajaan啊。你像你有鐳个，暗个樣樣搶你啊，無兵無警察來，無麼儕麼儕都無來捉你啊。你lapor麼儕？啊，該之時咧，麼儕學功夫个有鐳个，佢曉保佢屋下人，佢曉保佢兄弟姊妹。該之時咧，田頭做王啊，腳尖啊，腳尖做王啊。Tapi這下啦，這下你莫比你拳法分𠊎看啊，你莫打出你功夫个啦。係講無樣aturan啊啦。你功夫咧，你表你會飛會跳咧，𠊎拿佢火銃咧，𠊎一下念咧，你砰啊，你都轉咯。該往擺个時候啦，該往擺，這下你个愛講功夫个，相信你會笑你啊。𠊎毋會講仰个啦，毋會講，講到用火銃啦吼。你比个一兩下，𠊎拉下個空印你啊，你頭那能爆啊！𠊎都毋會佮你近近。啊，往擺kan，講往擺，往擺人老時間，mungkin，哦，佢曉佢殺人，你了不了不了不了。哦，去佮佢打，佢啥有功夫，啥無功夫啊，去佮佢打。你若驚死，分佢打死啦！你無功夫，啥物走遠遠去，用殺過聲了哈，聲个頭那聲爆你咯。往擺，往擺啦，往擺你莫𠊎面前你講，𠊎往擺老人都用硬硬點點吱吱啊。往擺老人啊，也都用硬硬點點吱吱啊。Biasa kita sapa盡毋suka𠊎講這擺。恁多人毋suka，apalagi𠊎講該一部分个傳統人，韓國人盡多毋suka哦，apalagi𠊎講這兜七頭家無上个人，該裡肚舌頭舌頭咧，有部分唐人啊，佢都大舌頭啊，佢隻隻假和尚啊，佢都迷信啊，佢有一部分人啊，該妖精啊，佢有假神仙啊，padahal佢乜迷信，佢乜大妖精，有陰陽五錯啊，佢乜大妖精啊，佢乜醫你，佢乜著佢个袍，著佢个服啊，戴佢个帽啊，拿開線索啊，拿支劍啊，呀，佢乜大妖精，有啥啊，無佢乜有啥毋理个。正啊，所以自家會講，較悿个啦，較悿个，你問到較最好个樣。較苦个，你都問到最壞樣。像𠊎敢講，該一部分係唐人樣啦。有時一部分人係佢毋識人，該一部分人毋識人。佢尋這个kesempatan，佢尋這个kesempatan, bahwasanya dia itu adalah orang-orang yang paling bijak, dia itu adalah orang-orang yang paling netral. Sehingga dia ini ingin memberikan suatu pelajaran didikan pada kaum-kaum ataupun kaula-kaula yang lebih tidak, lebih bodoh lah,像恁樣kan lebih bodoh. Tetapi sebenarnya yang tanpa mereka sadari, itu sebetulnya adalah sebuah sandiwara mereka yang permainkan樣。有一部分人呢，佢兼像𠊎kan講个話kan，會有錯樣啦，會有錯。一部分人呢，佢就企下落，尖下落啦。哇，佢乜戴到帽去哦，哈。戴到帽去，佢袍著落去，劍拿落。天合啊，佢乜拿个天合啊。天合了，把裝天紅拿啦。哇，這係係無啊？𠊎喊你阿龍親毋好樣。你阿龍親嘛毋好，這把今晡日你苦無？你對這隻仙人啊，padahal把佢毋知，該把毋係真正上天來个樣啊。該毋知會哪位糊塗馬項个啊？Hanya佢著一個服啊，佢著一個服，佢拿一個天塔，拿一個還無線索，還無線索啊！戴个一頂帽，你知喊个麼个帽啊？該喊無蓋天帽啊呢，蓋天帽啊！該班人呢，一部分人被蓋手啊！因為麼个？因為佢用个口話來投你啊，用个口話來投你，腦屎都還知啊！所以你兜儕會分人曉講白條，講白條樣啦。哦，你莫同𠊎講，kawan。所以較悿个kan，啊，今晡日啊，FB裡會爆啊出樣啦，講白條，講白條啦。該做做佢兜儕識个悿个嘛，像𠊎kan識个苦个人。你問𠊎啊，學生同个人啊。佢兜儕全部，該警察啊，𠊎都毋曉分佢hormat。警察來𠊎屋，𠊎乜毋曉分佢hormat个人，你想个？佢大和尚買著買大袍啊，𠊎都毋曉hormat佢啊。叫啥事个大師傅，𠊎毋知佢啊，𠊎知佢係巴生來，係毋知買龍虎山來个，佢來到𠊎這个，𠊎曉識佢大師傅啊。Paling𠊎識佢阿哥、阿叔、阿伯樣啊。因為𠊎吧，毋係聽你學習个人啊，𠊎毋係聽你學習个人啊。𠊎思想吧，佮你吧berbeda。Jadi𠊎吧，毋曉像佢兜儕樣形，像佢兜儕kan，到尾𠊎selalu恁樣形人𠊎立，因為𠊎切毋會像佢兜儕。佢兜儕biasa有像𠊎讚麼儕麼儕，tapi𠊎毋曉。𠊎毋會啊。𠊎毋會啦，因為𠊎知得啊。𠊎知得你兜儕permain lebih tahu啦。𠊎知得你兜儕个搞出來啦，搞出來吧，係為了麼个樣啊？𠊎知个樣啊。你𠊎juga毋需要个樣。𠊎吧，因為𠊎啊，你吧，喊到學習呢，belajar樣，belajar。Sehingga saya ini selagi saya ini ada waktu, saya selalu belajar. berbagi pendapat untuk sebagian kawan-kawan kita ini, ya, yang sependapat ataupun ada tutur bahasa yang tidak berkenan, menyakiti, saya tidak tahu. Saya tidak tahu. Hanya kalian yang bisa menilai. 𠊎有講𠊎強。𠊎有講𠊎強嘛講。因為𠊎話愛做𠊎自家，𠊎愛做幾多儕。無擺幾多儕喊𠊎說嘛說嘛，𠊎甲別人擔幾多久，所以𠊎都買毋買。𠊎老實敢講你聽，𠊎老實敢講你聽。該个別人擔無擺𠊎个，佢做差就biasa，說嘛說嘛說，甲不說嘛說嘛說，𠊎知道吧？𠊎睇到佢88日啦，𠊎就講。怎麼呢？𠊎知道，ya sudahlah。Sampai di situ。Tapi𠊎毋識講佢壞。佢認錯，佢个生死。Tapi saya ini ingin menjadi diri saya sendiri ya。該意思𠊎kan識，佢無愛歇恁久。Sono歇88日。無得3日。Jadi，所以正下了，𠊎曉知得佢个人家還有分寸啊啦。兜尾段啊，segala sesuatu apa yang kamu tanam, itu yang kamu tuai。你種一个東西啦，你種个好，你得果，你得報樣。Jadi itu yang kamu tanam, itulah yang kamu tuai. Menaburkan sebuah benih, benih yang baik, tentunya nanti kita akan mendapatkan sebuah hasil yang baik. Namun kalau kita ini menebarkan sebuah keburukan, di situ tentunya ada ganjarannya，有一个 ganjaran 喊到的，ganjaran。Jadi，毋係就bahwasanya自家都知道，kita ini adalah orang-orang yang hebat, yang pintar. Lalu sebagian mereka itu kita rendahkan, kita pandang sebelah mata dan juga mencari kesalahannya untuk menghakimi dia yang patut untuk dihakimi. Bukan diri Anda. Anda itu bukan sebagai hakim. Yang Anda hakimi orang itu, kamu menganggap orang itu salah, belum tentu dia salah. Dan juga kamu menghakimi dia, Anda itu bukan hakim. 吂講過話，你看佢毋好話，吂講佢，吂講過話，吂講過佢就係恁壞人樣啊，吂講佢就係毋好人樣啊。Apalagi這面書裡个你本身你來啊，你本身你來麼儕好麼儕壞。今晡日啊，𠊎都講，𠊎講，𠊎都毋係善人啊。今晡日啊，𠊎都還講𠊎毋係善人啊。今晡日啊，𠊎都講𠊎毋係好人啊。麼儕本身你來這面書，這面書裡麼儕本身你來，嘴甜舌滑啊，kawan。Halo, selamat pagi.𠊎都有愛曉講，Halo, selamat pagi, kawan-kawan，兄弟親戚姊妹，各位六片，各位六親，恁樣呢。恁樣𠊎都愛曉講呀。Tetapi𠊎毋會做幾多儕，恁樣啊。𠊎毋會做幾多儕。Karena𠊎做𠊎自家，恁樣啊。Karena di watak saya, di watak saya beda dengan pemikiran mereka. 𠊎腦屎話，毋像佢兜想法啊。假使講到係教你學打飛機，講到教你學騎象，講到教你學拜神。呀，kawan啊，你會有炮啊，有炮做落去啊。但係收尾吧，收尾啦，罵了啊。那你厥公个大事臭了啊，都還會罵出來啊。該麼儕儕啦。那你哪儕，麼儕眼光毋好呢，亂。Apakah𠊎無著衫个人，bahwasanya𠊎都係一隻壞人，𠊎係一隻妖精。Apakah𠊎有隻慘死人，𠊎都係㓾人搶劫？Belum tentu, bro. Yang berjubah itu, yang kamu anggap itu adalah, yang kamu agungkan itu belum tentu dewa. 𠊎 jujur aja, 𠊎講啦，𠊎 jujur aja lah. Saya udah dewa. Tapi saya dewa mabuk. Saya dewa mabuk. Saya tidak pernah mengatakan diri saya baik. Saya ini adalah sosok seorang penjahat yang belajar ingin mengenal tentang jalan kebajikan dan belajar untuk tobat. 𠊎吧，全部吧，𠊎學好啦。𠊎毋係講𠊎好人嘛，因為𠊎吧，愛學好來啊。𠊎人吧，毋係恁好人，cuman𠊎愛學好來。死到了，死到个ke depannya，無嘛𠊎every𠊎 kan juga食有毋愛哈，有毋愛。有毋愛，所以𠊎到今晡日啊，還做人家个 topik bahan pembicaraan 恁樣。Tapi𠊎毋係想个，ya。這個 menurut 个，ya，𠊎 selayaknya 人个東西，人个東西，𠊎講 para nabi aja udah pernah, bahkan para nabi aja識做錯處啊。Nabi aja，毋係講𠊎一隻龍神，𠊎毋係 nabi 啊，kawan。𠊎敢講這句話啦，毋怕你麻煩你寫出來啦。𠊎話有開个 rekaman video 啊，該 mutlak 啊，該 nabi aja識做 salah。Nabi 啊，sebelum 佢都吂得隻 hidayah，吂有得一隻 hidayah，佢都吂有得一隻喊到，喊命令啊，樣个命令啊，佢都識做錯處个人啊。成个都，該意思有佢得到个命令啊啦，啊，佢曉啦，正曉上天，上天啊啦，來接受佢啊。老實一樣講啦，kawan。該个金蝉子啊啦，金蟬子啦，金蟬子，金蟬子啊啦，金蟬子kan，金蟬子kan一隻喊到好心人。該𠊎一隻，該問到佢一隻，佢都，佢用該个風雨噴佢走啊，佢等佢食飽了先啊，佢等佢食飽了，佢喊佢走啊，佢無打開門啊，該，這个喊無創神啊啦，啊，創神啊啦，創神啊，金蟬子个名落啦。佢一隻啦，佢乜屬於乜算到乜還好人咯，還好心咯，還好心个啫。佢都還有，佢錯處毋著大啊。你問到該落福个人無錯處咩？你看該條片孫悟空个人有知哦。Jadi，這个會講nabi這兜啦，nabi bahkan para nabi aja pernah berbuat salah 樣啦。該乜算到佢kan orang-orang yang diutus咯，佢kan orang-orang yang diutus。因為到佢都一隻先知啊，先知，佢都得到哲學，佢得到，喊無，得到一開錯處，錯處都喊無hukuman樣啦，一開錯處咧hukuman啦，hukuman diturunkan ke bumi啊啦。Padahal佢先骨子啊，佢先骨子咧，這个金蟬子啦，金蟬子都，金蟬子个名落啊。佢一隻啦，都還係，佢錯處一隻，毋著大啊，對該孫悟空啊。該孫悟空memang係蠻人。上天佢鬧笑啊，鬧下啦，bahkan還打落地獄，地獄還分人亂笑啊。Apalagi打落大海kan。Jadi selagi佢ada，佢吂變佛啊，佢都還恁多个錯處啊。Makanya𠊎講咧，bahkan dari Dari para nabi pun pernah melakukan sebuah kesalahan恁樣。人怕个麼儕，光怕會做麼个？今晡日𠊎講出个話，你毋怕你錄起來，𠊎講bahkan para nabi pun pernah melakukan sebuah kesalahan. Nabi aja都還識做一個錯處个人啊。兩萬𠊎 menganalisis這個事情啊，kawan。𠊎 menganalisis，𠊎毋係講撇晒nabi哦。Jadi該親像自家算nabi，bahkan佢都變dewa，佢變一隻dewa啦。Jadi自家唐人會講過，佢摎一隻孔夫子樣，孔夫子个天牌下啦，天牌下佢行一個經台呢， menyampaikan一個hal-hal yang baik恁樣啦。Ya，該還有騙个東西啊，自家mengamati kan，會做麼个啊，自家teliti啊。Jadi佢都屬於行好事个人，行善，實在毋做得殺生啊。Bahkan該妖精个食佢aja个，佢都還知啊。含在這個孫悟空kan，佢有一隻含到這個千里眼裡肚个，這個目珠个金光个日頭啊，叫孫悟空个目珠啦，金光个日頭啊，這師傅aja都還知啊，bahwasanya呢，kalau今晡日呢，該個木節鬼呢，愛捉佢呢，愛殺个肉愛食哦。該妖精kan曉變人，變蘿蔔咩，變細伙子，變麼个東西个。該孫悟空佢用該個天海針呢，佢攀爆手个頭那，打死手。佢講，該師傅講麼个？該師傅講啊呢，能夠雖然佢會講妖精來講啊，佢juga係屬於摎上天牌下个，佢有一條命，佢講。該孫悟空應佢麼个？係，佢講，係講𠊎無殺死佢吧，因為𠊎來保你啦。該下吧，你吧，分佢殺來食忒你个肉樣。這個師傅想到啦，這條猴變性了，這條猴啊變性了。佢kan五指山毋見佢見出來个人。Jadi，佢个佢行這個perjalanan啊，mungkin jutaan mil啦，佢愛去untuk見這個經書个知識後，該時望到該團山啊，kawan，感覺該個火山啊，jadi到該個木節鬼山，該木節鬼山个知識後咧，該知識後咧，該個godaan最重个。佢kan一隻人，sedangkan該孫悟空aja个，佢都殺古包啊出个人啊。你隻人你兩萬四對佢，佢都仙人啊，佢都仙人啊，佢仙人子个，該天造佢个，該天呢，分佢隻命令啊。立體啊變成佢哦，隻石鼓變成佢，jadi上天分佢命令个。該雷公火車包佢，包佢死啊，變一條猴子个知識後啊。毋過你一隻這個biasa个人哈，該都生生好，該個takdir hidup啊，該takdir hidup，該如來佛祖啊，問佢啊，見放鳥个手啊，如來佛祖个手啊，該Buddha如來，佢放鳥个手。叫𠊎一下翻車咧，可以3萬里啊！3萬里啊！該sedangkan該個萬里長城啊，正1萬里啊，1萬里berarti kan 1萬幾尺咯，1萬幾尺哦。你可以一下翻車咧，打下出來咧，3萬幾尺啊！該如來佛祖啊，講佢聽个啦，係你本事，你本事个啦，你本事，𠊎就開你做師傅。你可以啊，你得上天，你得，你做隻皇帝啊。其實時候佢敢做隻四天大仙在水簾洞內个，四天大仙在水簾洞內个，意思講哦。Jadi該這滿講到，該你兜上天仙啊，也無本事對該，無本事對該个孫悟空啊。這孫悟空係乜該隻高立夫哦講，乜該孫悟空啊，𠊎講這孫悟空係乜該孫悟空啊。該孫悟空猴子係拿到天煞忒啊，煞忒可以拿分belajar啊。這孫悟空係在水簾洞內啊，比該六耳猴，該六耳猴个電影來个。該六耳猴佢過該个大石水个啦，佢無恁濕手，佢無濕手，佢本事不過。Tapi佢把毋像這个七耳猴啊，這七耳猴了，這七耳猴了，係麼个？佢識，佢把愛受百零百變个人哦。所以佢把，佢setara把愛像个觀音樣个啦。因為佢落个百火爐咧，佢食到該个，佢食到該个，含到該个，該天眼啊，係無？天眼啊，天眼啊，毋係暗淡眼嘛，該係無？天眼啊。Jadi，意思講，食到該天眼嘛，講，銃炮啊，打緊落，火个燒緊死，買東西啊，腳草，腳草，骨頭，會剁一面，剁一落樣个啦。啊，該係無，一隻鐵標條啊，仙眼啊，係無？仙眼，毋係天眼。如果佢可以鬧天宮啊，佢食了該天眼啊，該兩萬燒燒佢壓个這些百火爐，佢一下出來可以鬧个天宮，變鬧燒啊。鬧燒最尾嘛啥，這个如來佛祖，如來佛祖个Buddha如來咧，貼佢五指山个去。該係講到係，這條故事吧，這條係歷史个咧。特別係講咧，講話係有頭講哦。自家看佢个momen cerita，自家毋係hanya看佢个tayangan，看佢个perjalanan kisah, kisah orang-orang nakal itu. Orang-orang yang nakal itu, sebusuk-busuknya manusia itu, dia akan menjadi dewa. Belum tentu yang baik itu, yang baik itu ya, akan naik ke surga. 該好个吂講過吧，有上天堂。該孫悟空佢做出个事情，佢盡到ikhlas个。該麼儕本事尋食，因為佢个法力最大个。因為豬八戒佢尋食，佢先去尋尋哦，佢先食啊，食了佢睡目。該儕陣，該儕陣，該儕陣用牙牙，你該儕陣啊，跟用牙牙。麼个法力都毋係講幾多個鐘个樣。該孫悟空啊啦，什麼个jasa最大啊，係講無得佢个啦，這真正這啦，佢把曉鬥unit無？鬥barat unit兼去離開經書，離開經書啦，這个回教徒个吧，你好，這个回教徒个啦，你看這个經書。該這回教徒个啦。所以，到尾該阿拉人講啊，該阿拉人講啊，做麼這回教恁強，恁強咧？做麼佢毋強，該毋係該回教，佢人毋強。到尾在阿拉問題啦，幾多儕，幾多儕該阿拉人呢？阿拉啊，自家咧印尼人啊，去阿拉問題，該意思講去麥加，麥加。到尾幾多儕講，tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina。有一隻在中國个裡肚呢，這喊到這个經書兼傳个知識啊，在中國呢，學隻念經堂，這像个伯公樣呢。該Arab係吂有恁老。最先吧，往擺吧，該書吧，檢轉吧，拿轉中國去樣。Jadi佢兜吧，就到美國回教了哈。中國个回教係現代吧，有上帝吧。基本上啊，自家吧，上自家努到，每自家教，自家努到kan，啊，恁suka樣啦。Karena係講你們真大，摎你拜徛香樣啦，摎你徛香樣啦，拜伯公嘛就真有頭樣啦。Biasa juga樣个，masa kan mungkin人合人，人合人啊樣啦，努到，像𠊎kan毋係fanatik个人，回教就較可以較愛。毋怕佢買南無好靈个，毋怕佢拍臉啊，毋怕佢閃路啊，毋怕佢買九流三教啊，毋怕佢買大棒咖哩嘛，毋怕佢拜草拜石鼓啊，拜榴蓮佛，拜荔枝佛，拜尖筆辣樹啦。Intinya吧，𠊎知道吧，𠊎毋係講佢个買樣个啦。Jadi佢个一隻，佢个一隻喊到个心法啊，个心法啊。這無腦个，無腦个買東西，買東西樣嘛。呀，𠊎知得到你，呀，你拜你个Tuhan樣。𠊎知得到你，你根本你都berdoa樣。Sama kita上帝吧。你最來吧，其實毋係Mekah kawan，佢毋係Mekah你啦，佢毋係Madinah你啦。最來啦，佢个經書最先啦，佢sebar到在中國。中國个知識啊，你開peradaban啊，係咪你看，你看翻來做大，往擺佢个dahulu咧，細細哦。佢講nabi，nabi个知識咧，untuk這个Mekah个知識，个Madinah aja都還吂好啊，中國都aja都有回教書了啊，中國都有回教書了啊。而且你想一個唐朝幾多百年前个知識哦。Jadi佢一儕吧，一儕hanya講到幾百年啊，一儕吧講幾千年啊樣个啦，每個老啦。你百年个講千年呢，該佢都少少都講千年了嘛，你少少樣講百年，你跟佢愛仰想？係無啦，kawan啊，這個講話跟有個理，有個路，同埋佢都回教人biasa佢去中國个啦，去中國个了，佢回教人啊，有兜回教人就會曉講，那個Arab話佢結你aja，結你个Arab話佢一千個啊，sebenarnya佢做幾種，做幾種個有頭啊，把一手功夫啊，你相信？該黃惠芳啊啦，黃惠芳啊啦，佢一隻tabib啊，一隻大功夫頭啊，佢係回教啊，你莫講啥啦，你莫弄到佢一隻，這是我們中國人，這個啦，客家人講客家話啊，佢係回教人啊。Bahkan佢學功夫，學藥書啊，他們了，黃惠芳跟个人个作品做出來了。實際上話，實際上話，佢意思講一個，一個plan啊呢，一個plan啊。該係個，該李小龍相打吧，李小龍嘛吂有个對手，李小龍嘛還吂有个對手樣。該李小龍kan還無，佢起碼恁久了，已經有了李小龍了樣啊。該嘛吂係黃惠芳个對手樣。該个大功夫頭啊，好，李小龍个係hanya ciptakan一個gerakan啫。該个一下摝个罌啊，一个罌還爆笑啊！佢用个手用摝啊，佢一下碰个罌啦，佢無打个罌啊，該佢用佢借力啊啦，借該个力啊啦，你還無一個，一個風狀个內功啊啦，佢練手落去啊啦，十三人啊，只啦，最尾彈最遠个，該都把七年走，七年走。該講你這個書啊，係當𠊎來讀啊，𠊎毋來讀，𠊎先看佢幾儕樣啊，一條片啊，𠊎把，咩人看佢个兩萬年，佢个幾儕，佢个jalan cerita啊，tapi𠊎menikmati看佢个這个意思講到perjalanan hidup樣。有arti無啊？你做條片，Halo, I love you-ku, cintaku, kamu ada di mana? Sekarang aku rindu, aku kangen sama kamu。你無開分𠊎看啊？該𠊎都曉講仰會會啊？Apalagi你講，教自家讀書樣形，ini ibu Budi, itu bapak Budi, itu cangkul, itu parang, itu pisau樣形，你無講麼个，𠊎就𠊎聽啊先。因為麼个？因為𠊎書个，毋像幾多歲書𠊎讀到个。因為𠊎讀到一開書啦，𠊎讀個人讀咧peradaban个，hal-hal yang belum diketahui mereka. Jadi kita ini mempelajari agar tidak lupa ke depannya. 像𠊎講出來會啊，makanya𠊎講喊你都ahli bahasa啦。幾多儕都到自家喊無rasis，有兜儕𠊎講，幾多儕講自家rasis樣啦。所以係講𠊎講，你講𠊎rasis，你喊个ahli bahasa來。有兜人kan hanya佢曉講，曉menuding， tetapi佢毋曉知佢个arti。過了𠊎个penyampaian係麼个東西。所以你兜根本應該都袂驚。𠊎就好分𠊎驚个，該Prabowo aja𠊎都還敢講佢啊。Prabowo aja都𠊎還敢講佢个，該Jokowi aja敢講佢。做麼个呢？𠊎袂講佢，𠊎袂驚麼个呢？叫啥講范振武？該邊个警察aja，該邊个警察aja，𠊎講佢衫褲𠊎買分佢。Selain dari𠊎吧，該兜人民買分佢。Masa kampung kiri，𠊎講咧發達啊。該邊个警察个幾重啊啦，幾重个毛家啊，幾个布啊，幾个mask啊，个衫褲啊，个鞋个sepatu个毛啊，該全部都𠊎兜儕買分佢啊，毋係淨𠊎家買，tapi𠊎兜儕啊，𠊎兜儕買分佢，𠊎講个發達个這東西。你喊个，你喊幾多儕，喊佢佮𠊎來講，喊麼儕都毋怕。做麼𠊎會恁樣講話？Ya, karena saya ini ada ikut serta. Saya ikut serta untuk membantu. 𠊎 membantu lewat麼个呢？哦，lewat pajak bangunan, lewat pajak bumi, lewat pajak motor, dan juga lewat berbagai jenis像勞力下 pajak usaha樣个。Jadi，自家个問政府，該政府你kelola分佢啊，untuk bangun个國家咯，恁樣形。𠊎講𠊎老死啊，kawan，喊𠊎話𠊎老死啦。該警察aja𠊎都敢樣講佢啊，你衫褲吧𠊎買分你啊，你啥敢講啊？該邊aja𠊎敢樣講佢啊，𠊎買分你啊。你話毋對，memang你komandan分你做个，你komandan從哪來呢？Sedangkan該政府aja都係講無自家个話，佢都毋曉terbentuk，佢毋曉該起到，佢都毋曉做政府啊。這政府麼儕起起來啦，kalau毋係人民啦，恁樣形。Presiden itu mana mungkin dia bisa terbentuk? Bagaimana dia bisa mungkin memimpin negara ini kalau bukan dari masyarakat?該pemimpin aja曉過去，往擺你看該Soeharto aja分該masyarakat guling下來啊。你本事對了，該kekuatan masyarakat嘛，kawan。你本事對了，人民个力嘛。哈？你人民个力，你講食阿飽用彈弦唱歌个啊，食阿飽用彈弦唱歌，看還會有一兩隻gas桶好撿無樣形啊？這都袂到个。你講啊，買一兩萬兩萬形啊，哈？該自家𠊎想法吧啦，正𠊎不會佮佢相拗。你相拗啊，你𠊎面前你拗樣。你今晡日咧，𠊎遇到啊，𠊎 agak sedikit berbeda，樣啦。Bukan karena kita pintar, bukan karena kita pintar. Sesuai dengan kemajuan zaman ini, tahun dan tahun, hari demi hari, silih berganti tahun berganti tahun, sehingga到2025年了。𠊎知道啊，到今晡日咧，𠊎就mematikan segalanya。𠊎人生就隻心肝。Tetapi𠊎知吧，為啥𠊎好尊重𠊎？為啥𠊎無尊重𠊎？𠊎就講毋會驚人鬧𠊎哦。𠊎毋會驚人鬧𠊎，𠊎毋會驚人毋會佮𠊎，毋會佮𠊎啦。𠊎就講毋會驚，masa毋會佮𠊎都𠊎毋會驚。𠊎毋會驚人鬧𠊎，這𠊎驚，𠊎驚𠊎天鬧𠊎。人鬧𠊎，𠊎就兩萬會rugi呢，kawan。𠊎毋識拍生意。Ya, mungkin你像𠊎講出來話，毋sesuai佮你个pikiran，apakah今下你做出來生事sesuai佮人个pikiran？你講出來話，apakah全部人曉合意到，聽到？人家全部曉合意無啊？你講出來話啊，恁錯也會分人家來salah。Salah也都人都還曉講佢錯樣。Jadi吧，𠊎吧，bagi𠊎吧，𠊎讀這个世界啊啦。𠊎管𠊎腦中了，無毋係𠊎分𠊎腦中管，𠊎分𠊎三殼腦去管。這𠊎都管𠊎三殼腦啦，成個都根本都𠊎還曉你企到你，曉你坐到，還曉你講話，還曉你食酒。你都有狗頭狗腳樣，你都死沙爛雞樣形，你都爛銅爛鐵，你都像蘿蔔八戒樣樣形啦。你都榴蓮皮都有你想愛講話。係無？𠊎啦，𠊎kampung肚裡肚，tapi𠊎kampung肚裡肚，𠊎知道吧？𠊎untuk𠊎kampung人aja樣形啊。𠊎untuk𠊎kampung人aja，𠊎kampung人aja，untuk還敢拍生𠊎。𠊎untuk𠊎kampung人，𠊎kampung人aja，毋敢拍生𠊎。因為𠊎去到尾啊，𠊎第二啊，𠊎毋係退鐳aja，𠊎都有食飯。Karena麼个呢？Karena麼个呢，kawan？Karena𠊎人啊啦，𠊎个人啊，曉beradaptasi。該油啊，該水該毋錯，tapi𠊎落去水肚咧，𠊎曉變水啊。𠊎搞該油咧，𠊎曉變油啊。𠊎落去雞竇咧，𠊎會變雞，會打個蛋啊。𠊎落去牛欄咧，𠊎會變牛啊。𠊎落个醬豆咧，𠊎會變醬咯，𠊎會變來變去，變來變去啊。該孫悟空，該孫悟空啊，72變咧，佢還無恁像𠊎恁曉變啊。只會變來變去無變啊。孫悟空夠強變嗎？Tapi𠊎變啊，𠊎變咧，𠊎比佢又過強變。變來變去啦，變到收尾啦，該背後打南啊。𠊎變來變去啦，收尾吧，該balong學當走。𠊎變來變去啦，收尾變無變啊，無變啊。孫悟空啊，𠊎都還會驚佢，kalau佢還生啊。佢吧無像𠊎恁強變啊。𠊎變來變去啊，還變無變啊。佢都還變手kan，佢曉變手kan。都係變了都無好變了啊，變無變啊，樣形啊。你个Tampalak講你都用來背佢高啲啊。Paling少啊，包用牙白白啊，那佢記得啦，佢手變到佢大過身咯啊。佢變到佢大過身咯，佢變到佢恁威風咯。佢都到佢瑞士人咯，哇，佢都佢瑞士人咯，哇，佢面就像像像像，你个面咧像像个瑞士人呢，瑞士人屎朏空啊。佢都佢親像个瑞士，吂你佢吧親像个瑞士屎朏空形个樣。哇，變佢笑，有佢親像過了，佢都親歡喜了。佢親歡喜了，親像你咪，你咪買過樣啦。像若樣形呢，若樣形呢，若樣形呢，有都總結有吧，總結啊。那食衝鋒食个，kalau係那Korea啦，那Korea Selatan啊，日本該个，還無該个親，你知無bulldog啊？該狗啊，大大條狗啊，該嘴樣闊闊啊。狗隻Tampalak上落去吧，狗咬死，分佢食忒，大家食肉个狗。講啲咩，講啲咩，係bulldog咯，啲咩bulldog也bulldog啊，一大條个啦。該耳空用細細隻个啦，該強食肉个，該雞養落去狗，該嘴肚啦，被翹手、面手、包手个，買骨恁食得啦。你Tampalak你啲去到你買面啊？特別你係大家大吉个去到，你自家个，好自家你啲跟，自家你啲跟，佢無mendirikan仰形个aturan。Tapi你去總結忒多。你兩日，你兩日愛分polisi捉你啊？兩日愛分polisi捉你啊？你分該樣个香港、台灣polisi去調查調問你啊？該你係Korea忒多，你命最久啊，顛倒吧，hanya一隻禮拜，毋係講3個月，hanya一隻禮拜，你叫你無用个人啊，你無用个人啊，結束啊，佢可以拿殺忒啊，可以放佢分馬死忒啊。你面對該Korea，該个Korea Utara搞搞呗。佢會佮你講親切來，salah tetap salah，錯tetap錯啊。佢會佮你講大結家。你來拍生啊，細結家子，該nuklir一下出，該nuklir啊，佢一下出啊。叫隻，你隻地球還係面下啦，全部無理忒啦。該个Donald Trump啊，也嚇到無命啊！你看佢樣矮頓頓，矮頓頓。你看佢樣矮頓頓，矮頓頓个啦，往擺个結家最分人拍殺个。所以个結家kan，自家無麼曉看个kabar berita啦。自家無麼曉看个kabar berita，个往世人做到都秘密个事情啊。Dia bahkan ada, dia melanggar一個，差毋多摎一個講到，摎melanggar一個konstitusi negara樣个，melanggar一個結界个事情，PBB aja。這個nuklir aja，該PBB無izinkan分佢，佢最先做nuklir个。到該時又把佢上正了，佢出來死人咯。Jadi，到今晡日𠊎會分人家拍殺啊。會masa-masa拍殺𠊎，𠊎做政府个咩樣个，你計劃提我包手去，𠊎可以學會去。做大大个，佢ledakan个一下包啊，本身包手去。𠊎可以學會去，你強戰戰會去，該往擺perang Uni Soviet都dah，man个kali lihat perang dunia pertama, perang dunia kedua dah。該个bom atom包了个Hiroshima，該个Nagasaki，該都還細。Baru yang kayak gitu啊，該一下包个咧，地球面手个啊，全部無生啊！𠊎看你都係去會忒啊！𠊎無分人拍殺呀！𠊎做開nuklir一下包啊，叫隻地球面手啊！無全部人少過你凶了，人少過你乜pangkat了，人少過你多鐳了，人少過你巧了，全部死手啊！像該个，那個金正恩个老師啦，佢把出來死人，佢無驚人啊。佢bahkan bertentangan ka negara aja佢都無驚。佢敢指去个gedung putih去啊，个nuklir啊，佢指去爆手去啊。但佢只爆个nuklir吧，毋係hanya每個電腦啊，你全世界aja震動手啊。个nuklir个毒做夠無？佢啊，你皮到aja，你皮到面手啊。你皮到都還面手啊！你皮到咧，燒到後日咧，你還會出啊，還會出血啊，鼻孔還出血啊，耳孔還出血啊，一身出血啊。往擺該个，這個bom atom咧，爆下，這個bom atom跌下个Nagasaki咧。你這個日本咧，苦了，到今晡日都該个堂位啊，都還有生草啊。你想个，該毒落哪度啊？該草啊，都還有生，有毒啊。有得人驚啊！他們該支小朋友愛，係該支小有愛啦。該bom乜一下腳啫嘛，乜踢走啊！毋做得用戰啊！毋做得用戰，你有啥無本事戰佢啊？你有啥無本事對戰个人啊？你日本係厲害人嘛？日本愛吞世界个人啊！日本係，其實假隻，安到隻世界乜打手啊！日本係厲害人往擺啊，所以日本啊啦，你看佢衝，該衝幾打手，該衝每人就多啊，你吐啊，你乜還愛看該senjata幾多強。Tetapi seberapa的該支係有得佢menghadapi的，該个 situasi dan juga kondisi yang mendesak kan ya. 佢曉用个重去判人，个重判人kan袂壞个重kan。啊，佢重尾都有一幾多啊。佢重幾大條啊，重尾還有幾多可以對啊。佢个幾多可以殺幾十三人。日本人係咩？毋了吧？係講日本人啊啦，係講佢無愛爆該个Hiroshima个Nagasaki啦，佢把佢改了个世界。係講，這係juga天安門juga啊。這juga天安門，sebenarnya毋係講天安門juga，佢都係無本事佔日本。所多人無本事个佔日本，所多地方會起手了，會起手啊。佢管了三百日頭啊。Tapi个天毋肯juga啦，算到。Jadi个天毋肯，sehingga這兜人曉kerja sama來爆佢个國家。Jadi sebenarnya kan，佢係毋係作戰，毋係作戰，佢爆个地方。該係作戰个人kan，你个國家對𠊎个國家來戰。看麼儕死，麼儕有戰，麼儕無戰kan。該兜佢爆空城，用意思講到啦。Membunuh orang-orang yang tidak berdosa，該把毋係作戰。Makanya，你講你係對戰dalam strategi perang kan？該日本个bunker啊，个bunker个巷啊，毋係小个terowongan啊。該荷蘭人aja咧，跌下咧，langsung出死手啊。日本老師係人厲害哇？你莫講salah，日本係厲害人啊。所以佢會站出來咧，佢會講啊，這日本會講會kamikaze啊，kamikaze咧。意思講咯，𠊎話，真个話，juga sama juga mempermalukan diri saya sendiri啊。佢站出來咧，坐到四十歲啊。在印尼呢，啥呢，啥个，佢70歲。70歲佢毋會轉啊。日本人係佢个prinsip咧，學來學來吧。學來學來啊。Bahkan佢300零隻兵馬，佢可以對3000隻，300零隻兩門對3000隻恁樣啊。敢對啊？Sampai佢都還未menyerah。佢都殺到，佢用該个radio去報，你報啥呢？你个國家吧，寫出日頭吧，udah全部menyerah了，恁樣啊。係無奈用个bom atom爆佢兩下爆樣形，个Hiroshima个Nagasaki，哼。你識得日本个風核啊？Perang Dunia Kedua, Ketiga都還得人核啊。該日本下手，該無擺日本都毋著殺个人啊。該三橋梁也被炸到啊。日本炸了三橋梁啊，你相信無？𠊎講个啊。日本吧，來了三橋梁啊。該日本啊，佢嚇該荷蘭啊，該荷蘭毋知幾多年哦，你知啦。講可以起幾百年啊，305年佢哋起緊，你都講307年，這個講个呀，這個明堂啦，從事堂用个305年。該日本人騎个腳車啊，過該荷蘭橋个咩，該Van der Linde，係無Van der Linde呢？該auto个係無Van der Linde。佢个就開荷蘭橋个，makanya你該開橋啊，毋曉做得問題。無擺跟用該个，係無該个，無擺落車呢，呢擺橋，jadi該兜車个曉過。該日本人啊，兩隻字啊，兩隻字啊，佢來去敢攻該个奧東醫院啊。無擺該memang該啲，memang無擺該幾百年前都有醫院个了，係用早个sejarah樣啦。恁呢个洞了樣形啦。恁个隻个奧東啦，開个，該啲跟住个bunker，个bunker，跟住个bunker。該荷蘭呢，荷蘭人呢，衝炮起來呐。該日本人啊，還係騎腳車去个。日本人騎腳車去个。佢就講，毋知咩雷公炮啊，毋知咩火花啊，連啊，叮叮咚咚，叮叮咚咚啊。該荷蘭人咪走失啦。該日本人老是毋會拗啊。佢就想到話，恁多來哦，樣呢，無擺間意思講哦，望見佢兜儕老是曉科學啊咧，曉科學這兜雷公炮咧哇，曉科學這兜火花咧哇，然後淋淋淋淋，然後佢兜儕都到話，這个serangan話，serangan話，真正這个意思，一个sekutu，一个penyerangan咧，serangan yang dahsyat啊樣啊。Padahal話一兩儕人騎腳車，兩儕人騎腳車。Pesawat Jepang pernah serang Singkawang dan Pontianak. Sebenarnya該个日本嘛，佢行下來一土氣个咧，該Perang Dunia Kedua咧，佢毋會輸个。然後佢个尾水船啊咧，該幾條吧，頂真个。該每個吧，sebenarnya無个對手，該每個無个對手。Jadi一个salah perancangan, 一个salah perancangan kalah dalam strategi perang樣啊。Jadi佢愛分，佢吧無哪會想啊啦。佢分該个還無該个，這个蟲咧，biasa佢，這還無老人家講，一个還無咩吼。佢都anti rudal啦樣啊，anti rudal啦對。啊，其實該隻時佢慢落个anti rudal啦，sehingga該每個咧先來啊，先來爭个船啊。係講佢兜先mempersiapkan咧，該每個寫手佢做麼个先想來先爭該每個个樣啊。佢毋會先想來，佢有得有該樣个大船啊。Jadi，佢个gudang amunisi全部係船肚个。你看這sejarah，這个amunisi咧全部係船肚个，sehingga該佢無想到有个每個本事樣，佢大概無擺間意思講咯，該个mungkin untuk來teliti咧，東西kan吂恁樣个啦吼，吂恁周到樣个啦。佢打恁過大軍人个過，就會佢一下下一下啦。該个佢兜儕了還分還个，分還个个anti rudal啦。意思个anti rudal你知了麼个呢？意思，misalnya个飛機來，變rudal來了，啊，佢都有个persiapan，將个rudal佢天頂个爆樣。過了了，佢又serang个飛機樣，佢先慢落个土氣喎。Jadi个天有个吧，毋肯分佢，毋肯分佢menguasai這个dunia。這个dunia吧，harus dibagi rata的，毋做得分下都愛拜日頭樣啊，天有个毋肯了啊樣啊。該三條船打啊啦，就無變。Sedangkan該至少个每個人就這樣兩條船啊，該船啊。Coba佢想先爭个，佢先想爭个每個船先啊樣啊，用个飛機啊，該飛機有个全部係船肚个。該船啊，也都，該船啊，也一樣个，無擺日本啊。該中國人口就毋係啦。該日本啊，也佢本事行啊。佢本事行，該个船啊，也都全部都有飛機場了啊。該飛機啊，也都分佢佔得到啊。Bahkan該个gudang amunisi啊，也都該船肚个放啊。該stok了，untuk了，𠊎知道，sampai佢到處去有用啊。愛就untuk kuasai這國家，sehingga該个地咧，到該至少該國家咧，定bom atom个至少咧，全部咧，tidak berkutik哦。佢jajah hanya yang jajah幾多久？2年零3年。該日本kan jajah2年零3年啊，只有啥講年零，講年零个啦。Tapi sebenarnya 2年零3年樣啊。該台灣个歷史jajah哩咯，該日本啊。有啊，到最多个bunker，該bunker過了該荷蘭个有个恁多。你untuk strategi perang咧，你吂識對个日本。該兜人坐到盡準个啊，該日本係厲害个，該腦死个啦。成个該支之後啦，sebenarnya該兜人都驚佢啊，還無聯合國啊，聯合國啊。你還無一個sekutu啦，sekutu一個意思講到，我那個perserikatan，哦，還無包手佢啊，等佢看佢兩班人捏个，該包手佢啊。Padahal佢不真正个人，係你真正个，你去爭佢啊，這樣啊，你都沒保个國家樣啊，哈。Padahal佢不無本事爭佢人。該把屬於个樣形啊，kawan。該把屬於啊，毋敢去相打，分該雞嫲去打樣啊。毋敢去相打啊，分該雞嫲去撩樣，分該雞嫲去打樣啊。啊，所以樣形啊，个cerita。 Jepang kilat. Makanya，該乜有無？該新个樣个，你乜有無？哈？該乜有可能。該毋敢對个啦，makanya佢包个國家樣。該cerita吧，sebenarnya該versi吧，你講hanya beda cerita，該versi吧，kurang lebih artinya itu sama樣。你毋敢佮佢去戰，你毋敢佮佢死對，tapi你包个番婆子，你包个該國家，包个面手樣啊。你這個日本个這些有幾多冤枉啊？毋知幾多百juta人啊死啦。該隻Hiroshima啦，該個Nagasaki，佢爆落出該個咩，該個bom atom跌下來2噸零，2噸零一點。佢爆啊出來了，該個ledakan啊，啊你把可以到訓練，啊你到訓練，百個幾手。百個幾手啊，你到訓練。佢兜煞bahkan啦，顛倒，係講顛倒該个土炭啊，你个安啊，意思講老个咩，老一個，怎麼了？Debu，老一個debu樣啊。老一個个muntahan dari gunung berapi樣啊，意思講个硫磺灰樣啊。硫磺灰樣啊。你無你燒，你燒翻面手。你知該幾多beracun个東西無？該nuklir吧，kawan，nuklir。Makanya kita saya selamatkan, saya selamatkan le nuklir吧。Le nuklir ada. Selamatkan yang perlu mereka selamatkan itu perang nuklir. Tahu le perang nuklir就下出le一隻國家个面啦。你想佢百個幾手啊，keliling啊。Kalau係講該百個幾手，該dipersegikan，幾多juta juta persegi樣啊？該屋啊，就變壞變啊！該屋啊，該屋啊，都跌下啦！該屋啊，像个，像一分子樣，分該風樣吹啊，就樣飛走。Sedangkan該近近个人呢，攤了啦，mungkin斷節个斷節，面下个面下啦。該五六隻个人呢，hanya顛倒聽到該个hembusan angin呢，該手啊，就都面手啊，你想个？狗殺人啊，該手啊啦，等下老自家像騎摩托車，等下踏車，等下踏車尾樣，等自家騎摩托車，到該踏車尾樣。你等該bom atom个了，該nuklir个了，還用拍啊个樣了，該手面手啊。面手面面手啊，佢念，你無信你無信面手啊。該nuklir做搞無啊？Bahkan佢跌落該去啦，lebih dari 10個人都還尿生坐啊，該坐都aja都還尿生，跌落去啦，毋係salah兩噸个咯，該第二個跌噸半个，跌噸半个啦，該兩隻bom做搞無？Hiroshima dan Nagasaki tempat produksi senjata vital. 假使你講produksi，自家未知佢先啦。Tetapi該時𠊎看个sejarah咧，恁多个細伙子在个，該細伙子啦，完全該學堂咧面就無讀書，不過該一隻日本咧，屬於摎一隻訓練啊，該隻訓練面就毋曉樣个啦。Jadi kita saling itu untuk berkuasa樣呢。其他个，佢个面就番婆子毋使就untuk做麼个東西樣呢，memperjuangkan suatu kemerdekaan lalu轉去無麼个東西啊，sehingga mungkin佢知道，哎呀，好了啦，樣呢，意思，每個下番个寄輪落去啊，該日本就會變啲麼个東西啊，該兩隻bom aja都好講到今晡日都還menjadi一個講到sejarah yang tak terlupakan啊，樣呢啊。所以這聯合國都毋會分這個日本untuk來mengurusi tentang這個masalah PBB atau作戰，佢兜儕都全部無本事，佮日本戰个人啊。佢兜全部無本事，佮日本戰，bahkan个Perang Dunia Kedua个之後，个隻安麼名个，个死佬个Kopijo樣个呢。該福建全部去作戰个人。該兜人都全部驚佢啊，masa敢serang个日本。日本無人敢serang，該之後中國aja還分日本欺去啊。中國啊，中國啊，還分日本欺去啊！你講面對你今日你面對中國真厲害咩？該日本啊，就佢曉本事，單單一個重炮啊，就佢重尾都還有到啊！你看你兜重全部曉像日本个重無？該重尾到咧可以大一大那麼啊，可以大死啊！你重幾大超，你mungkin用重頭去判人驚死，佢又開刀，佢可以講人驚，殺當啊，斷絕啊！有時其實無麼東西重幾大超啊，結果有時毋會轉啊，你用kamikaze个啦，全部把佢刺殺啊！日本个prinsip係恁樣講啊，該差無多，敢死有敢做啦，敢食樣个鹽啦，敢當，敢食樣个鹽啦，敢擔樣个汗啊，日本人啊！你看該日本个yakuza，佢大爛鬼，像你兜樣个爛鬼無？佢兜儕大爛鬼，日本个，佢兜儕毋係untuk來拍殺人个吧？Untuk來membantu這個negara，masa有做onar-onar个啦。Bahkan係講mengkhianati，佢个yakuza這班人嘛，佢手指呢，呢，倒下啦。佢兜儕做到爛鬼个，毋係做到一個pemberontakan untuk來意思講咯，peras-peras yang orang-orang yang kaum-kaum lemah yang ada. Bahkan佢兜做到爛鬼个yakuza啦，佢做到个untuk來membantu pemerintah di mana-mana ada orang-orang yang berandal, mana-mana orang-orang nakal itu. Jadi，佢个地方个，佢kuasai个，佢毋做得分你兜死殺爛鬼、爛鬼、爛鬼，無隻無隻个人呢，食酒醉去个亂，去个彈弦唱歌，食毋知麼个恁多樣呢。Apalagi，每日个日吵死人樣呢。其實dilindungi个，有个爛鬼dilindungi吧。其實毋係講像你个樣个死爛啊，你死爛啊，你死爛啊，該死爛，paling佢，有到𠊎恁久，𠊎無打通佢个樣啊。你去問得，該yakuza該班講，看你本，你看你面變得出腳步無誒，佢用該腳底咧，你面嘛變得出腳步，分佢囥出啊，出腳啊，你面嘛變出腳步變啊，佢囥出你啊。你又恁久無打通人了樣形，apalagi你又恁久無打日本人，佢話，該samurai拿出來吧，佢話毋係該兜打鐵料學當來个樣形啦。竟敢割你耳空，竟敢割你舌嫲，竟敢討你放該兜抬你个街路个，就愛望鏡个去吊樣形。你都毋識日本，日本个人係恁好啊，tapi佢係恁kejam了，往擺佢係恁kejam，這下佢恁好了。因為佢兜來拆開來哦，佢个無管你兜意思哦，佢無落國家个吧。日本係無落你兜大國家，大國家啊，佢做得落你兜意思，哦，masa-masa作戰，masa-masa作戰。該本日kan jadi這恁多久个kan，這个hanya聽到台灣佮香港，佮日本，佢兜係berdekatan，因為日本个該隻，該毋知麼个番婆人啊，該番婆人，意思佢佮該个台灣恁近个樣个啦。佢兜係會知呢，佢兜係kan毋知个樣个啦。Jadi，這日本个這老意思哦，今天總統atau係raja，也係juru bicara个都無分明。Jadi，sehingga佢講，該个台灣，該个台灣係講，misalkan，會分這中國个个咧咧，佢毋肯juga。意思kayak，毋知麼亂當意啊，無亂當意啦。Senai Takaichi啊，亂當意啦，所以亂當意啦吼。意思講到佢都，該台灣佮香港往擺佢都兩兄弟个生死啊。該都，該台灣佮香港該都，佢都共下地方啊。差毋多，該支時候个peradaban佢都satu perang saudara个人啊。Perang saudara，佢，意思佢新起个黨派，這貨新起个黨派樣个啦。該往擺个老李係樣个啦。你知sebenarnya个習近平个爸啦，分个毛澤東同時間个人啊，bahkan佢爸還練過毋見啊。咁，這毛澤東啊，分佢上來同時間去該兜pedesaan啊，佢兜今晡日啊，佢都還係學該个毛澤東个該樣个啊，該ilmu啊樣个啦，佢juga毋會試著惱人啊。Jadi人就愛做到了，做到了，segala sesuatu itu dijadikan ilmu. Segala sesuatu itu dijadikan pelajaran, bukan dijadikan dendam maupun benci啊。你看佢會惱人無？佢會惱人啊。Jadi講話juga恁笑啊。Tapi你講一個infrastruktur untuk membangun一個negara，該个proyek mangkrak啊，最尾个啦。哎，毋知幾多十年能做好啊，tapi最終个1年2年會做啊。該路hanya sekadar7、8隻點鐘啊。你去啊，你个路，該兩個kerikil啥，毋知幾久啊。該兩個batu kerikil，哪好該兩了咧，該清了个該索，索了咧。該差毋多佢該吞，吞，吞啊。吞了，用啲久久，變豆腐啊。變豆腐，你係講到恁髒恁髒啊。該換了10輪presiden啊，換了10輪啊，換了10輪總統啊，這个路都還吂做好。該毋係講騙人个，該像該Soeharto，該Soeharto个時，往擺𠊎所歇个坤甸个，到這下該坤甸Kalimas路啊，未做好，未做強。該一下去啊，都兩三兩啊，對三對吧，幫三幫啊。幫了幫了，該tugas好了去啊，七十分个鐳落褲袋啊，70分了。下望𠊎吧，𠊎吧，啊你𠊎無錢，𠊎有錢呢，隻隻全部擔心啊。係𠊎有錢啦，𠊎毋做得啊樣形啊，𠊎人民毋做得分人樣形啊。𠊎鐳吧，𠊎結界鐳分人啥要求啊。你啥用𠊎結界鐳吧？用𠊎結界鐳啦，你啥全部無做好分人啊，該路一山牆窟啊。你知啊，該路係全部自家个鐳啊，該全部自家个鐳啊，masa講無自家个鐳。你知一年到暗，你知幾多百triliun無？幾多3 triliun零啊？Untuk這个dari這兜pajak抽出抽出來啦。Pajak mobil, pajak usaha, pajak bangunan, pajak bumi, berbagai macam pajak，麼个東西定pajak，該短褲定pajak，高筒定pajak，kondom定pajak，麼个東西定pajak抽啊。Ya, bahkan該兩下條紙也定pajak啊。Jadi收出來啦，一年到暗咧，毋知幾多。該本你看12零triliun多呀，該个uang sitaan啊。Kan講到dikelola, dikembalikan pada negara。你看个negara了門面。你兜人，還無𠊎吧，未想幾多啥。該想得來吧，自家知道。也來結界生死哈。你兜人用心。該用吂好啊，該佢慢慢你慢先到。該兩下啊，這世界分人買，自家都還毋知啊。你相信你講，無講？這世界分人買，你都還毋知啊。你問到你尋到鐳啊？你問到你尋酒啊？你問到你Fortuner，Fortuner做係哪？你問到你Pajero做係哪？你問到你Lamborghini做係你笑，恁有頭你笑，有helicopter的啊？這世界分人買，你還毋知啊？這世界分人家當，你都還毋知啊？這世界少个家鐳幾多幾多幾多都𠊎還未知啊。𠊎都還未知哦。到收尾啦，到貪污一隻過隻，貪污一隻過隻，貪污樣啦。全部吧untuk memperkaya diri。自家咧人吧全部吧。Makanya自家講，sebagian該一部分呢，佢kan毋知，佢無機會知啊。佢hanya都，佢就，今晡日𠊎曉做麼个，𠊎乜做麼个來，擼麼个過咯，該樣。哦，有兜人佢知道佢曉翹仔步，佢曉翹仔，也𠊎翹仔細仔步。哦，因為佢kan毋知佢个原因，佢个來歷，樣啦。Kalau係講，你anggap這个sepele，yang kamu anggap itu dipandang sebelah mata, ya mungkin begitu, itu bukan urusan kamu. Cái bên nhé cái urusan lah. Cuma kalau係講𠊎啦，kalau係講𠊎，這係juga termasuk𠊎个urusan嘛，樣。都沒啦，𠊎係無管結果吧，tapi𠊎untuk protes，𠊎可以吧，𠊎應該吧。因為𠊎應該的，𠊎吧應該untuk來反駁啊。因為這國家吧，佢曉獨立啊，就人民面項个。Kemerdekaan negara Republik Indonesia ini dibentuk dari kebersamaan, bukan diperjuangkan sendiri. Ni kita kawan ni kong bai. Jit kemerdekaan adalah風拍起个，曉先項來啦，毋係像了猶太人，毋係像番人，係唐人作戰啦，往擺啦，就把唐人無落sejarah，唐人最敢死對个。唐人殺，這个唐人殺5800萬往擺啊，你都，你有啥都毋知。佢在這地方嘛，唐人殺最多个。這一儕徛刀，一儕徛棍啊，一儕徛竹啊。你也無哪di-stop kan啊，分佢兜儕merdeka了。那麼佢兜儕用个機關槍啊，你對哦。該佢可以，一儕人啊，兩个徛一儕人个，係講𠊎徛這个機關槍一支，𠊎衝擊吧，幾千meter長樣啦，sistem，這个sistem otomatis樣對啦，你1000儕來都無所謂啊。你兩班曉講咯，用這个竹來戰贏人，你个愛戰哦，你个愛戰哦，你戰乜看哦？呀，啊吼，mungkin這个lambang票樣啊，哦，个貨，價格走个高，把竹蹲落啊，蹲落个腳破傷風死啊，樣啊。你用竹來戰人戰贏个，該日本夠厲害，九隻國家連包手啊！佢打佢10隻國家个人啊！你一年會打到算老崩敗啊！該荷蘭啊也會嚇死个人啊！你中國都還會打到，你兩萬用豬去戰人，你要皮坦啊了！你所講个酒，該講無个，該講了吧，有落落佢个，還無愛吧，毋會个叫啥？都講，你个个都講嘛，講有落佢个咧，麼儕个都毋怕。該麼大insinyur啦，𠊎都問佢有落喏無？佢你拿20儕，1000儕啊，𠊎分你，毋係1000儕恁多啊，驚怕个lapangan無辦法啊。你100儕拿一支豬，tapi𠊎這等儕用一支brand啊，樣啊。你驚係要真个brand樣啊，樣啊。Aneh哈？Cuman kita usahakan你，bahwasanya這个國家啊，該意思講咯，該proklamasi啊。啊，這下無一個意思講，一個，哦，這貨做一個sejarawan个人，哦，佢過讀過有書个人，tapi佢把這聯合國个分佢來獨立了个樣个呐。佢都人mana知呐？人你讀个麼書，𠊎書啊，𠊎讀地球本過了啊。Kapal Belanda banyak kena Jepang. Makanya, apalagi juga cuk piau yang kan. Kau人笑你了呐。該你那簽淡薄仔面用小尖尖个，簽淡薄仔面用蹲下去啦，用蹲个用抽走抽走，用蹲个啦，用你看那真真難，你也蹲个啦，用蹲用抽上抽上个啦。這个無用死个啊，都無用死，恁海恁海恁海个。你兩萬四个，該衝啊，該功夫頭啊，也還驚皮坦啊。毋係講衝，功夫頭啊，這都還驚皮坦啊。你用該衝啊，用該皮坦打麼儕過勁啊？這𠊎跟台用該生豬啊，𠊎自家皮坦之前，𠊎用該生豬啊。你用遠遠走來，你30米走來，這你頂个皮坦啊，這你頭腦爆啊！你用想都好啊，自家个用。Kalau kita berbicara itu pakai logika，毋係用一個哦，一個意思講到，來menghibur untuk來騙你細伙子細伙子樣。你唐人食最多个菜，菜了，該唐人落水个安麼名哦，無買个台南鬼頭了。台南鬼頭這唐人啊，這唐人安麼名吼？佢落水个，落水个了，佢尋到pesantren。這貨就恁敢講話有个，這唐人，Bangka人有个，佢Bangka人啊。安麼名了吼？該地方咧，食最多唐人呢，Bangka人了啊，對戰啊，攏擺。佢兜儕搞對。你面到唐，自家裡底下人numpang忒。Bahkan untuk對這个意思，為了這个印尼獨立，自家人食最多个，你聽啊。自家這人死了，你叫白領个人哦。中國啊，也死了，在中國啊，也死了，你叫十年哦。在中國，佢在沒錯呢，perang saudara，分人打，分人家拍殺，分人家布置。該麼講死了，又翻生，又走過印尼哩哈。該荷蘭手个機器後，又定荷蘭手啊。荷蘭手又定啊，又選了到啊，又選了到啊。還有到李克強呢，60零年呢，又選了到啊。Tapi到今晡日還有自家，你們講哪个kawan？你係毋係講自家檢討來講个不納人，自家毋係講untuk來，哦，來意思講咯，來搣自家isu SARA吧。Nah, di sini，你知啊，你知啊，啊，因為个天啊咧，个天啊咧，還，个天都還曉，意思大量自家，个天啊咧，還惜自家，到今晡日都自家人嘛核毋曉哪punahkan bahkan今晡日自家人都還愛哪dilindungi啊。無擺自家kan哪歹化个人。自家試過了恁多个痛苦个人哦，你有啥个能力？坤甸忒乜辛苦，山口洋忒乜辛苦，往擺masa行譴。啊，自家人呢，自家人呢最敢受苦个人啊。像這儕人講受苦樣啦，這屬於𠊎這來了，𠊎這來這受苦啊，tapi毋像往擺會兩萬兩萬分人paksa，無人juga敢paksa𠊎。人敢paksa𠊎欸，𠊎腳底吂掉少了，哪一隻𠊎都敢殺人个人啊。你敢殺人啊？Kalau係講𠊎無去學頭咧，𠊎敢殺人啊？𠊎過了幾多儕聽？毋係hanya你都係會痛人啊，𠊎又个會痛人啊。𠊎又个會痛人啊。有嚇到，有啥𠊎聽𠊎講這句話啊。雖然𠊎腳底吂掉了，𠊎掉了，哪把吂掉少了，𠊎又个敢痛人，𠊎講啊。你起來，你想乜，𠊎無去學頭咧，看𠊎敢斬你頭那毛。𠊎係乜佮痛人講話吧，𠊎用講話吧，𠊎佮佢都啥講話。𠊎插一支barito aja都無人敢對啊。該無聽啊，你問𠊎老婆有影無？一樣个刀啊，半長个刀，如果係窮一點買个刀啊。𠊎二皮了，該至少𠊎二皮了啦。因為𠊎這間，該間乜沙龍，該間巴龍，有兩副，無啦長。𠊎二皮了啊，賠有个賠了啊，了儕全部帶人來啊。𠊎自家單儕八九儕人啊。𠊎問佢麼儕最敢過路个？該最敢過路个人，佢敢對个barito吧，𠊎冷空跳地。今晡日晚夜个hari naas啊。麼儕咧，麼儕最敢過路，麼儕最敢過路个人，敢對該種刀，該隻最先死。𠊎麼老婆無開沙龍，無買沙龍，𠊎這儕，這裡間無開到，該隻間開巴龍。開巴龍賣當當剁剁樣啦，意思賣這兜，也有影美金啦，乜講2萬巴龍啦，該喊無，喊到2萬吼，喊到untuk來意思講哦，南島北島untuk來透氣透氣个，佢兜儕會無針啊，會無美金啊啦，啊佢愛來這兜bagi都還有樣啦，乜講2萬大巴龍啦呀。所以𠊎跟前人有鬥毋係，這個至少𠊎都毋會有鬥，到這下。麵包啊啦，等下過啦，你用你攞啦，你練下啦。好啦，無擺賠佢都賠八條人。每日你喏，今日啊，做麼儕自家試到恁heran。有兜人話，佢毋會salah，佢還會分人打。有兜人話，佢曉得做到話，啥自家會講，該一部分死痛人啊。該都以後做到話，門檻狗啊。你就係講，聽講你去買，你做个門檻狗有用。跳到，自家咧人，你問𠊎曉講你去買啦，𠊎你去个sejarah，該dari沒錯aja，自家perang saudara aja，都分人家不知啊。Dari分个荷蘭通通人掠到了啊，60零年自家人分人家通通人掠到了啊。𠊎講你去買啊啦，𠊎毋會ngarang cerita啦。𠊎juga沒時間講啊。Dari个沒錯，啥，自家走過這儕來，係沒錯好啊。自家你啊，你的自家Kalimantan你吧，毋會恁多客家人啊。山口洋毋會恁多客家人。因為無擺perang saudara的，你的中國反祖父的。Jadi真人啊，真人，因為該至少難討食啊，難討食，這個意思有一隻國家咧，管到咧，管到貪污過多啊，全部咧人民做分國家做會死个。Jadi，該一部分國家呢，佢membentuk啊，kelompok，kelompok sa kelompok啊。Jadi，所以會講到中國个反祖父个啦。恁多走過這儕來，所以講佢就有啥物本事个啊，親戚个親戚相最痛啊。親戚个親戚啊，嫌你，嫌啊，你這個親戚都還有。親戚啊啦，因為佢兩儕咧講出个話吧，毋一樣，意思一儕無一儕，一儕毋會啦，一儕喊佢gabung毋會啦，jadi收尾吧，親戚對親戚恁樣啦，相隨燙啊，相隨斬啊。有兜佢就，真人佢根本毋會仰斬，真人佢坐走，佢坐走啦，走過別項地方，尋前途，過了有兜人佢就，佢該歇毋得，𠊎坐毋會該歇恁樣，𠊎坐走過樣去啦。Jadi自家个人呢，𠊎講你幾擺啦，你無面對你燙人咯，這个係有個垃圾哦。所以𠊎知道𠊎爸，佢都三百人，百人吧，𠊎就較毋會驚。𠊎爸知𠊎垃圾往擺，𠊎爸知𠊎往擺話，𠊎自講頭擺垃圾。𠊎係毋曉講佢都啥垃圾哦。你講你一隻燙人，該个湖南个呢，湖南个無錯咧。你去問該習近平先，你去問佢，佢係，佢真正中國人，atau佢係講佢垃圾，atau上山人。自家吧，垃圾个話，自家吧，毋係un bagian該个pusat kota个燙人，自家該在該个中國个去咧，去該个湖南該个無錯咧。你叫行入去啊，該山尾啦，像阿里山那樣个啦。自家都阿里山啦，你講你燙人，你分𠊎笑你啊？你有你隻，你客家人都𠊎隻燙人都樣啦。你有中國个死啦，中國个死啦，死燙人啊，該中國人燙春燙春又走來哩，走來又翻燙啊，燙來燙去啊，相隨燙啊。𠊎毋係講你啊，𠊎講你幾擺啦。啥，幾多啥話毋paham，啥𠊎講，該一部分死燙人啊，該memang該自講頭燙人來啊。𠊎講你幾擺白salah mun啊，kawan啊，cuman kita sapa，還有一部分人，otaknya terlalu dangkal, dia memikirkan hal-hal yang negatif itu。𠊎講該一部分死燙人，自家你全部都死燙人，termasuk juga，𠊎都係死燙人。𠊎自講頭尾來呐，係講毋係dari該無錯來，毋係dari該个雲南來哈，該無錯來个雲南來，該客家人全部啊，該啲來，毋怕你坤甸歇山口種歇了。坐到啊，全部啊，該啲來。Cuman佢該雲南个無錯啊，佢有軟背个硬背个樣啦，佢beda到樣形。佢beda到，細樣形了，係潮州人都beda了，beda該个tempat了。該潮州人个書𠊎吂來讀時，𠊎明知，cuman𠊎吂讀到个去。因為𠊎敢讀，𠊎客家人，𠊎讀𠊎客家人个書咯。該你這个高出人呢，全部打穩煞來，你相信嗎？𠊎講个，你高出人啊，全部打穩煞來，還無記得有得kawin silang，kawin silang呢，摎个母啊，摎个豬豬狗狗，禽禽獸獸，樣kawin silang，變來變去，變來變去，咩變恁多煞了，樣个啦。Seiring waktu咩，mungkin咩，講話有得，各儕各儕講个話了，樣啊。你會壞東西，跟人家曉menciptakan，你開會壞東西。會壞，跟人家曉ciptakan个樣啊。該最先來到幾多儕？幾多儕成个往擺，往擺，該Mataram个之前，幾多儕來了了啊？來了了吧？自家跟來了之前，kerajaan Majapahit，該老大伯也都還吂有啊。Jadi，在新當幾多儕都有kerajaan哦，細kerajaan子，往擺分包下來，你還都還有个盾啊。𠊎講个話咧，𠊎毋係講騙人啦。𠊎講个話咧，係講𠊎會騙，往擺𠊎敢識上新當，往擺𠊎一生个都受教啊，𠊎一生个學到頭啊。學到頭啊啦，你知道學到頭啊？就問𠊎吧，需要講有啥堂？都往擺，講往擺啦，生个都信念，所以𠊎用你都半堂用三位三位个信念去。Kalau往擺跟自家印度用去那意思講啊咯，我就知道哦，自家出去打通安慰風恁樣个啦。就是哦，kalau自家出去打通，自家愛受了，受了，學个學了，樣个啦。意思講咯，樣个啦。該威風鑼在這兜了樣啊。Jadi，哦，自家上到兩百天咯，我毋驚分人家七七八八，意思講，分驚人家會放食加了啊，兩百號該時候鬧事啊，該時候个鬧事啊，因為你呀，自家還20零歲鬧事。像你今晡日，你用个刀用个，你用个管刀个背後用刀啊，將刀跌在哪去啊，這樣都無不成樣啊。哦，該時候个鬧事間，呀，人一段時間都變下到。一段个時間，該時候个青年識忘記了。有該段時間呢，佢青年識忘記了。Tapi，該个時間，這時間嘛，緊个行，日子緊个過啦，佢變毋會識忘記了。佢知道啊，恁毋會識到，小無頭識到啦。無應該一部分人嘛，青年識這个盲沙河了，个盲沙河啦，什麼那个盲沙河个人識，這三年識到，識到恁有頭，恁甜。樣呢？Jadi，這把masa muda kita，所以𠊎把恁多𠊎學樣。但佢本人學，學到𠊎死啊，死都𠊎還愛學，兩萬死，bagaimana sih? Mati itu樣。Tapi𠊎跟到該時候咧，一个panggilan啊，jadi哦，這根本𠊎係死了樣，𠊎知𠊎死了啦。雖然𠊎毋知𠊎死了，tapi該時候咧，𠊎知道，𠊎有知道，知道hari ini adalah hari terakhir untuk diri saya樣啊。啊，所以講𠊎有知道了。𠊎每次个買哦，該死个人都還能學，學𠊎死啊，都死了無本事了啊，𠊎覺得udahlah。 Udahlah, mungkin segala sesuatu yang kita perbuat di dunia ini sudah cukup kita kerjakan. Mungkin segala kesalahan maupun dosa tidak mampu kita tebus, setidaknya sudah kita kurangi ya, yang udah. Walaupun tugas kita belum selesai ya, yang udah. 自家係有个tugas吧，在這世界裡。自家有隻tugas啊，在這世界裡。所以到今晡日啊，𠊎都知道，ya, bagi yang mempelajari, bagi yang mengerti ya, yang mana. Ya, jadi saya menjalankan tugas saya aja. 自家全部人都有tugas ya. Tugasnya itu semuanya ada di dalam benak dia, ada di pundak dia, ada di kaki dia, ada di tangan dia, ada di pikiran dia, yang mana. Ke tugas啊，全部人都有tugas。自家係講tugas，tugas hanya每日食啊飽，拿一支gitar來，itu bukan tugas. Itu ngibul namanya, ngibul ada. Ngibul, ngibul itu, ngibul ka hibur sih beda, Pak kawan. Ngibul ada. Ngibul itu sebuah pembodohan aja. Kalau hibur itu menghibur di atas pentas. Kita memainkan gitar kita itu, kita ini sebagai sosok seorang gitaris yang ternama, bisa tampil di atas panggung, itu namanya ngibur gitu, ngibur dan juga menghibur. Kalau hanya memainkan senar gitar itu di dalam rumah, bukan di atas panggung itu, itu ngibul namanya. Ngibul itu suatu pembodohan itu. Bukan membodohkan mereka, membodohkan diri kita sendiri ya. Bahkan dia merasa dirinya pintar, ya. Dia berpikir dirinya itu pintar. Tapi kalau di pandangan orang itu kan mungkin sebagian dari rekan-rekan, kawan-kawan itu, untuk apa kamu menghabiskan masa kamu itu? Membuang waktu kamu itu dengan tidak ada faedahnya, tidak ada gunanya, tidak ada keuntungannya, hanya hari-hari berkoar-koar, tidak tahu mengerjakan apapun yang ada. 有个好處無啦？無啊，無个好處。𠊎像𠊎講話，𠊎先恁樣講。你問𠊎人話，有話話𠊎會當面講，有花話𠊎會當面插。所以𠊎話，你毋去唱啊，你唱啊，攏親个歌啊。𠊎個人𠊎賺有你个分大紅包。𠊎個人呢，𠊎賺，到個人𠊎會賺有你个分大紅包。𠊎會罵佢，𠊎會鬧佢，唱啊也講。唱啊也講gitu, ya. Karena di sini, pada umumnya, orang yang lebih waras itu, dia tidak akan pernah mau berdebat dengan orang-orang gila. Kalau orang waras itu, kalau dia berdebat dengan orang gila, berarti di situ, di saat itu, saat pertama itu hanya ada satu orang gila itu. Kalau datang orang pintar itu, berdebat lagi dengan orang gila, berarti sudah dua orang gila itu. Jadi jejak awalnya apa? Jejak perkongen. Kalau係講，拗个兩下落去咧，有一隻人佢就ndak terima，你發狂人講个話，lalu佢尋个發狂人相拗。Jadi係變兩隻發狂人無那樣个。Jadi di situlah𠊎感覺个kesimpulan, kesimpulan yang sederhananya, dia biasa佢講，哦，你驚哪儕哪儕。你念老母aja Tuhan無驚佢，無驚，驚你就，你麼人都aja都無驚佢，無驚，驚个樣現在，該樣个，該晡日个土南肚个樣馬行个人，麼人aja都無驚佢。該土南肚个樣馬行个人，你兩班還無驚佢，麼𠊎吧，毋會騙人。該𠊎騙人樣，你毋會打死个哈，該𠊎打死，馬上，馬上處理佢呢。馬上處理个吩咐真啦，毋會打死个啦。基本上𠊎敢打死人咯。𠊎敢啊，敢啊，敢打死人啊。無擺該人問𠊎，佢該人問𠊎啦，你敢無呀？𠊎敢个。真實無？真實無？你賭𠊎買个，分你一下滾啊！叫佢無放。佢問𠊎敢無？你莫賭𠊎。你賭𠊎啦，你賭𠊎，賭𠊎啦，𠊎探火星啦，一行啦，𠊎空星一來啦，𠊎去到吧，毋知吹過个，毋吹過，佢跟自家朋友家族个，你敢對佢無？佢講，你佢跟分佢打。𠊎去到吧，𠊎有个毋會驚佢个，因為𠊎朋友吧分佢打吧，𠊎朋友吧毋會salah个。𠊎敢，你賭麼个？𠊎問𠊎朋友，你賭𠊎麼个樣形啊？𠊎怕驚，𠊎毋會驚佢無信任大，佢會下到咧，一下个个禮拜滾呢，會一下擦到，會一下不得，叫佢啊，會買大爛鬼頭。會買大爛鬼頭，bagi買小人啊，你惡到用強強平平呢。但你拿張刀，拿張刀，相對貼个都還袂驚啊。你每日舌頭面面都無信啊，樣个都笑，毋會分个笑。𠊎就該床个床肚个，不歇到笑个哪去，都袂驚。今晡日死啊，今晡日死啊，這个都還袂驚。所以佢兜儕講个索吉拉个啊，咩pangalaung，pangalaung吉拉个，叫啥个新吉拉个，發狂个唐人啊，𠊎咩發狂，𠊎狂个有个路，𠊎尿啥物𠊎，屎物𠊎，啱个啥物𠊎。該晡日間，𠊎拉些東西間，𠊎人手手就來个鐳，手四百千。手四百千，還有半下車200千，半下半800千，手啊，有手啊，𠊎用手手有頭啊，也因為到這个有來就寄啊，就係有頭，因為𠊎，該多久𠊎無有做事。毋係講該，毋係講該多久。你幾十年啊？好講你幾，毋係幾十年啊，sejak𠊎妹養个啊。𠊎妹養个，𠊎kan ya udah落後啊。你時候啊，毋像該時候了，講。該時候juga毋曉帶落你時候了樣。Ya, intinya自家做。但無買个事情，無買个食酒，無買个事情食酒。是，無愛放啊。都根本樣个方式就係。因為一個其他个東西啦。Kamu itu melihat saya baik-baik saja. Saya juga melihat kalian itu semuanya baik-baik saja. Tapi sama, ya,人个東西kan全部kan有腦屎。Tentunya人有隻kemauan yang besar, tentunya人有mimpi ataupun cita-cita maupun意思喊到ambisi gitu, ambisi啦，tetap都有騙人袋。Tapi saya用呢，因為𠊎也juga，搞把它講呗。𠊎上海時間你，𠊎有到人个時間了，𠊎上海尋，𠊎想𠊎尋貨去啦。這擺𠊎爸妹个都講啦，往擺𠊎係尋安慰笑，安毋對兩萬𠊎人啦。Sebenarnya kita sa, maka上海kita sampai講，自家兩萬兩萬𠊎笑𠊎毋會驚，𠊎毋會驚menghadapi。Tetapi𠊎爸驚到人吧，做人吧，ndak netral lah，樣ada, ndak netral, hanya memihak sebelah pihak tanpa mau mengetahui unsur, kayak unsur kronologis yang terjadi di saat itu. Hanya kamu bisa mendengar diri saya itu mengatakan kata-kata yang buruk. 你hanya有聽到𠊎講出該个機會背啦。Tapi該時候啊，你爸吂曉講到做一隻公平个人，untuk來講你个機會，企出來講出个機會啦。該警察帶來，該警察毋會了啥。你明年生死啊？兩萬啊，𠊎講該一部分係同人為兩萬啊，apakah𠊎講个呢？你來𠊎這了吧，毋會做麼个講。你爸無知道，你就有生得累啦。Mungkin你係帶來嚇𠊎，𠊎毋知，atau你生生家己共下來𠊎毋知，𠊎講。佢langsung講啊，用自家supaya sama-sama mengerti, kita menggunakan bahasa Indonesia, saya tidak ada urusan dengan bapaknya. Ini rumah saya, ini bukan di kantor. 你曉terapkan這個aturan untuk分𠊎啊。你明年kantor啊，你曉terapkan這個aturan untuk分𠊎啊。你𠊎家己生死，佢來尋𠊎，𠊎毋係家己尋生死人啊。𠊎係啦佢啊。𠊎啦，kawan，你面對𠊎會驚人咩？這警察廳啊，這樣都還敢上个人啊。你面對𠊎像幾多啥樣？這警察使𠊎辦電鋪啊，佢講你係麼東西？Untuk tahan tembak咩？Kalau bapak berpikir sedemikian rupa, bapak pakai aja, biar saya tembak bapak. 𠊎講出來背啊，𠊎驚佢。你mungkin你佮𠊎兩儕共下訓練，𠊎langsung可以落警察廳睡啊。叫啥面對自家menyerahkan diri啊。Tapi padahal bah, di situlah tempat yang paling aman untuk saya. Karena mereka itu mempunyai tugas untuk menjaga dan juga melindungi kita. 叫啥驚警察，tapi𠊎毋會啊。叫啥驚兵啊。驚甲驚啦，驚甲驚了。該兵个衫褲一樣𠊎買分佢，該警察衫褲一樣𠊎買分佢。𠊎講你聽講，驚麼个？𠊎讀無書籍，𠊎讀多多書啦。𠊎叫啥做到用起來，一樣用个kritik啊。好，𠊎會講會笑，係講𠊎會講會笑用个啦。𠊎像幾多儕，karena這個東西kan愛用開書面、書面來對付佢，講話有壓力樣个啦。你个想awak𠊎無分你講話啊？你相信無啊？你个想awak𠊎無分你講話啊？你無看到𠊎啊，你立个樣講話啦。Tapi你个想awak𠊎無分你講話啊？今晡日去sosialisasi啊，就𠊎本身對19儕人，講𠊎老婆，𠊎未轉kampung个啦，𠊎自家也𠊎對19儕人啊，𠊎驚麼？逐隻𠊎都無分佢講話。Masa講話𠊎都應佢啊，tapi𠊎應到有路个，毋應無路个。佢都啥呢？聽講kabar burung惡人，該惡哩惡去，麼人你來殺？你將𠊎家庭啊，你分𠊎細伙讀書啊，你愛做屋啊，你買米分𠊎食啊，你來殺，你頭那吂包一身去咯。好，這個上一間列个negara hukum啊，你免講𠊎驚你都啥咩？你免到，你都，哦，講到哪配就配啊。該人坐轎啊，正𠊎langsung啊，轉來，𠊎問佢去警察廳無啊？𠊎問佢sekarang，oke。Kalau abang ini menuntut untuk membayar sekian. Jadi begini aja. Ini sekarang ini, ini kan termasuk hewan piaraan. Seharusnya ini harus diikat, diikat di rumah. Kalau menurutkan dari sebuah adat istiadat, itu menurut kamu sendiri. Kalau sekarang begini, nyawa hewan ini lebih berharga apa nyawa manusia ini yang lebih mahal? Sekarang begini, kita kajinya begini. Anjing ini tidak mati, manusia ini yang meninggal, siapa yang bertanggung jawab atas nyawa dia? Jangan kamu lihat dia begitu. Jangan pandang dia orang seperti itu, lalu seenaknya kita ini membuat seolah-olah kita ini mendirikan sebuah adat istiadat maupun undang-undang, ndak boleh. Kita ini harus berpikir sesuai dengan kejadiannya ini apa yang terjadi ini di jalan raya loh. Dia lu, dia kayak kai luli dia tak. Sekarang begini, kalau merasa tidak terima, ini dan juga ini saya ini bukannya membela dia karena dia ini anak bibi saya. Ngaji lah ya. Ini saya kampung ini noa. Ngai kampung ini ngaji lah ya. Oh, na fan ah, 清白講的啦。Ngai tai jangan ngabuk kali ya. Ngai ham, bahkan ngai ham ka kosong su ini ham ki sung, sung lai di. Ngai mai pun kan yin ka pau bui ya. Ngai kam pasang badan, ngai kam死對佢啥。Ngai對有个路呀。你實當愛講，你下自家去警察廳，你menyelesaikan. Kalau sekarang misalnya abang ini ndak terima, kita begini aja. Mau lewat proses adat maupun tempuh jalan hukum, sekarang kita bisa ke polsek langsung aja. Jadi kita tanyakan dulu tentang undang-undangnya. Bersalah atau tidak, siapa yang salah, yang piara yang salah, atau yang melanggar yang salah. Kalau di dalam adat itu, sekarang siapa yang mendirikan adat? Bunyinya seperti itu. Siapa kepala adatnya? Siapa kepala binuanya? Ngai mun kia, ke kepala binua aja ngai mun kia henesa. Ke kepala adat henesa. Masa kong chong le keu poi li lu song lia. Di melam keu dah. Dia itu bukan mencuri. Siapa yang mau nabrak anjing itu? Masa chong ke keu ah. Chong ke kuat tai mian chiu. Jadi ngai si do dah. Nyin dia ong cho tak nyong tekan dia. Karena nyi tau sa kan mang sin ngai. Ngai si mi hanya kong kon. Tapi ngai yu bukti ho bun kita sa kon. Makanya kita sa ti ngai. Mo mai ngai han jang kita sai. Jang jong ngat thi nyi lai ah. Ngat thi nyi lai ah jang jang mo to khai si. Ngai tu kam nyong kong bai. Kai chi si ngai jong ngat thi ngai lo pho jong ngat thi nyi lai mo to thai dah. Li tau nyin di kyo sa nyin ke jawara pa tao mian pao chiu. Tau kin bui ngai hado, tau kin bui hado 40零歲啊，ngai kong i thang na. Ni kong FB li la ma, ni chi ho yi lai, lai song a mun lai met ngai na, ngai yung ka sao sui phat ni ka non kuan phan thang na phan ki pao ah. Ni khi mo fit lai nya mo fit an bai piong fo sao la. Mo kan chui thiu ah. Ngai wa kong ni wa lai li, lai li ai chong ngai ah. Ngai kong ni lai li wa ai buat onar ah. 這suatu一隻喊到，好意思講到suatu mereka ini ingin merencanakan segala sesuatu ataupun一個penganiayaan ataupun一個講到ada unsur-unsur niat buruk啊。𠊎 bela diri kan，為做麼？Masa該分人家serang个屋个人最𠊎人啊，最癲子人啊。Apalagi sampai terjadi hal-hal yang anarkis saja啊。Karena這𠊎个屋，𠊎个wilayah, ini rumah saya, wilayah saya. Saya yang berkuasa sepenuhnya，樣啊。𠊎可以燒你無家，你相信無啊？你起來啊，你起來踢𠊎門啊！雖然你無家無salah，但係你踢到𠊎門，𠊎門變忒啊！𠊎可以放火燒你無家。𠊎有个目的啊！你恁樣講話，kadang𠊎更emosi到。無人人打了野獸了啊，打，分人打野獸了。𠊎 emosi到，𠊎放火燒你，你無家放，你無fit啊，𠊎可以放火燒你。𠊎个有个prosedur，這個做東西有个prosedur，hanya無个prosedur樣，hanya你都識啊包容人，哦，細細驚古邦邦，你吂分人家打死，你身形咯。該尋人个人，別使尋人，尋人，尋人个人啊。你把沒尋到个，沒尋無个靠虎牙長長个啦。該老虎爪長長个啦。啊，該至少你尋無个吧，你試到一擺吧，你就試到，哦，𠊎就得到經驗哦，樣个啦。𠊎就得到經驗了，哦，無時間來哦，無落落自家。這世界係每一個係這個樣。你𠊎你講話，𠊎講到恁錯啊，mungkin吧，佢都係會講salah，該恁salah人講話，講恁salah咧，都還會變錯。Tapi這個跟你講，一個hal-hal yang menyangkut ya，這個bunyi𠊎跟𠊎想𠊎，beli𠊎 juga 無有時間senggol人吼。有paling𠊎乜講淡薄啦。佢都係mungkin佢係講𠊎恁siri, iri, dengki个淡薄啦樣个。Sebenarnya pemikiran mereka itu terlalu dangkal. Yang iri itu bukan saya. Yang banyak mencampuri itu bukan saya. Mereka yang terlalu banyak mencampuri. Kenapa? Karena dia terlalu terlena, terlena, banyak melihat, banyak mendengar, sehingga wataknya itu sudah terkontaminasi dengan bahasa-bahasa yang penuh dengan sianida，樣啊。佢腦屎啊，頂頭哦，佢腦中啊，頂頭臭了樣。佢講的，佢都係這樣人。Aduh，總統aja都毋甘願佢啊。該Gibran aja，Gibran Rakabuming Raka啊，該Jokowi个來，佢淡薄啦，毋有比到kan啊。該𠊎都還毋甘願佢，apalagi佢一隻淡薄啦，這邊自家berdebat吧，愛secara有一個logika, hal-hal yang logis樣啊。Tapi這吧，佢都係想到吧，一個siri, iri dan dengki樣啦。該吧，毋係該一個kritikan樣。Masa自家會無分人講？像𠊎啊，攏盡樣啦，該都係komentar不就了先啦。Masa𠊎會無分人講咩？做麼啊？這bersifat publik个東西，係講你無分人講，你大聲都忒aja。你運得殺龍空肚啊，殺龍空肚忒，無立aja，恁樣啊。無分人kritik。Tapi𠊎這kan bagi𠊎 kan ini adalah ilmu樣啊。Ini adalah ilmu untuk diri saya. Kalaupun kalau diri saya pernah membuat suatu kesalahan, kalaupun misalkan yang belum pernah kita rasakan, itulah yang akan dijadikan suatu pelajaran, bukan dijadikan bahwasanya kita ini tidak mampu untuk melewati hal-hal seperti ini ataupun suatu ancaman bagi kita. Tetapi ini adalah semuanya adalah pelajarannya. Karena di sini dulu saya ini menelan duri. Duri yang saya telan, pahit yang saya makan. Jadi𠊎試著吧，大家自家毋係講麼个吼。Ya, untuk sebagian kawan itu mungkin kadangkala dari tutur bahasa saya ini memang agak sedikit kadangkala ya tidak terkontrol, ya,無麼terkontrol, mungkin pengaruh dari alkohol ataupun kita ini minimnya dari pendidikan, agak sedikit kurang pandai berbahasa樣啦。讀無麼夠書个人呢，講話吧，兩半吧，佮讀有書个人呢，爭遠个樣个啦。Jadi𠊎分明係真个啦，𠊎就係讀無麼有書个人，所以生𠊎講話吧，照講个。該讀有書个人，佢講話吧，lemah lembut个，佢知佢係santun。佢要menyampaikan hal-hal yang baik, bahkan hal-hal yang buruk itu diselesaikan dengan baik-baik saja樣。就讀無書个人係，佢無樣形selesaikan嘛，該masalah嘛。像該讀有書个人，佢就樣講話嘛。哦，該儕兄弟，哦，姊妹，阿姨，都買吼，樣吼。哦，樣啊，自家坐來落屋下肚裡坐來講哦，吼。你食茶無？食咖啡無？係食茶雪無？恁樣哈，該讀有書个人講話。Tapi讀無書个人講話，佢知仰般講啊？𠊎吊死若姆啊，若姆分𠊎吊啊，有幾句嘛吊死个，啊，該都還無讀無書个人，都恁樣啦。這termasuk juga𠊎，𠊎毋係講佢兜儕，𠊎係讀無書个人了樣。這minimnya pendidikan, pendidikan恁penting嘛。你看該兜，該佢仰般來做pengacara啊？像該Hotman Paris佢做隻pengacara，佢仰罵人家會分人驚死都哪哈？𠊎來講，就該个吊若姆子哦，該姆hakim聽到還頭那去呢？你想下講啊？啊，jadi saya lihat了。所以上啊，上𠊎sadari𠊎 kekurangan啊，𠊎sadari𠊎 kekurangan，像𠊎人家恁paham juga tentang𠊎个kesalahan樣，𠊎 juga 毋曉講，哦，這netizen salah樣，就得人家个salah，該个netizen。Tapi𠊎想清楚來咧，itu mutlak juga dari kesalahan saya樣。Pertama, kalau kita tidak hadir di sini, mungkin tidak ada unsur yang negatif sedikit pun kan yang ada. Wajar saja mereka itu mempunyai penglihatan. Wajar saja mereka ini berasumsi, wajar saja mereka, karena mereka itu mempunyai otak. Mereka bisa mendengar, mereka itu bisa berbicara. Dia itu bukan bisu. Jadi di situlah yang disebut dengan kritik, bukan untuk menurunkan harga diri, hakikat dan juga martabat orang nya. Kita sangat penting bagi sini tu konsen nya. Kapa me le jikai kritik. Karena kan Prabowo aja, kan Jokowi aja nya apa nya put pos pen cucu kau kau kim kim ciu ciu kim kim ciu ciu ai ha. Kan ko hiong, kan nyin pun ki pos lau kan ndi mai usi yang na. Pen cua, pen kau, pen tuyul, pen ka, pen lia. Dia kau le media ke hukum ah. Hamo kita saba yuk teu, ya yuk teu. Mungkin barang tanggung ini nak yang ada. Tapi ngai ba untuk mempelajari, mempelajari sehingga ba kohi sicin itulah menjadi suatu pelajaran yang sangat berharga untuk saya nya. 這个學啊，講話乜學，做事乜學，食飯乜學，恁樣啦。人家講，講話學了嘛， Kalau kita ini menggunakan moncong kita, moncong kita itu hanya untuk menikmati hidup kita, mengunyah hal-hal yang baik, jangan mengkonsumsi hal-hal yang baik dan juga menyampaikan kata-kata yang positif, yang ada. Lanjut aja kan,像較厲害人佢都樣講話啊。在電子人，你講佢一兩下，佢罵你屌死若姆咯，屌死若姆kan，無打緊啦，佢block你咯。啊，這樣了。啊，jadi成下有人讀書，讀到SMA、SMP，讀真高頭juga會話。Jadi，成下咧，讀書个人juga，吂講過佢有ijazah juga係恁真个話。吂講過有ijazah人佢juga係sukses kan，樣呢。Ya, tergantung dari个人个perubahan lah。有个人，kalau佢sampai wisuda, sarjana aja，佢轉來juga tidak bisa berbuat apa-apa dan juga tidak bisa menjadi apa-apa. Untuk apa itu yang disebut dengan digelarkan sarjana? Untuk apa yang disebut dengan wisuda? Hanya menghabiskan biaya orang tua yang ada, yang kena. Jadi semua轉了又係談錢唱歌ya. Untuk apa semua itu? Jadi, sebuah kepintaran itu, apakah boleh dikatakan pintar? Apakah boleh dikatakan itu hebat? Ya. Itu sebenarnya orang yang paling bodoh. Ya. Kalau ka Rocky Gerung講个，itu orang-orang dungu, dungu ya. Kaba毋曉發達，毋曉發展，毋曉開放佢个腦屎啊，該係無？Orang-orang dungu ka Rocky Gerung啊。啊，佢講个背啦，dungu人，電子人啊。電子人cenderung嘛，佢知道佢最著个人嘛。你相信啊，講？電子人啊，佢問到佢講話吧，佢講話時，佢知道，佢知道，無使佢最對吧？你想一下，該電子人啊，講出來吧，你知啊，該dokter，該人个考一隻dokter，你知幾多M，會分M啊，七八百條分M。這个細人子兩萬條，該个dokter kerja sama樣啊。係啊。Tapi這電子人selalu menekan bahwasanya, oh, menuntut tentang个bukti啊。Tapi佢吧無想到，佢無用kapasitas樣。佢吧bahwasanya，佢吧毋係，佢曉管dokter，佢曉管pasien个人樣。Ada好電子人啊，電子人，其實真人都無个，你都發狂人想拗。係講佢个發狂人想拗，berarti兩隻狂啊。你个電子人想拗，berarti兩隻電子人樣。Jadi saya lihat itu ah. Saya lihat jika membedakan kualitas manusia, ya, kualitas manusia. Mau baik, kita seakan seneng講，講bahwasanya bukti樣呢。但係上啊，自家有一隻人會恁呢，到今晡日佢毋敢講話，佢毋敢講話啊，講。這個好，好kredit人，tapi udah讀有書比𠊎又過𠊎樣kredit到，對吧？叫𠊎，你毋分𠊎調查呢？這名聲講到kuliah畢業啊，kredit itu, kredit kita bukannya tidak menerima. Untuk apa itu yang dikatakan berpendidikan, lalu berbahasa itu seperti seekor anjing yang menggonggong kecoa gitu, yang ada. Jadi hanya jika herder namanya, herder, herder, jadi herder，个大狼狗。如果你恁大了，還愛賠个一隻汽車話，都買毋死樣。Jadi自家吧，自家吧，自家恁多个人啊，𠊎去到，呀，草莓恁樣啊。可能𠊎知𠊎posisi吧，會放落樣啊。Tapi係講，真實𠊎面前裡啦，你kamera放放手去啊，𠊎 siarkan，在未開siaran都毋會做麼。Tapi𠊎講愛全部愛有落logika，愛用logika，愛有个unsur，愛有个bukti，愛有个tujuan。愛有个dasar，係無个dasar你無愛講。該hanya用講就講啦，該無聊過aja。Kalau kita hanya sekadar berbicara tanpa ada fakta, tanpa ada bukti, anjing aja bisa menggonggong. Burung aja bisa ngomong kan, yang該鳥aja Tuhan會講話，該狗aja Tuhan會吠。Apa bedanya你佮鳥啊狗？無dasar个東西，無dasar个東西，你仰般曉講？台灣上啊，自家裡底吧，去到看幾多儕用狗啦，真係。因為到 dikarenakan Alisa吧，吂有terapkan。自家這人吧，吂有terapkan到恁凶个樣个啦。仰般講恁凶个efek jera, itu yang disebut dengan efek jera。你𠊎做一件salah aja，𠊎買一塊紅酒aja，樣幾多鐳？該紅酒个買个細塊一塊樣4000盾。做10輪salah aja樣4萬盾，100輪saja aja，100輪salah aja樣400千kan? Atau一塊金花樣幾多咧？一塊金花aja樣500盾樣。Jadi mereka itu bisa seenak hati, bisa leluasa mau ngomong apapun, itu urusan mereka, karena tidak ada yang urusnya, yang mana, tidak ada yang urusnya, wajar saja. Wajar saja mereka itu, ya, karena mulutnya itu tidak sekolah gitu. Cuma𠊎吧，毋會佮佢講，罵樣突突个不啦。比如𠊎看到這兜人呢，看這兜人呢，佢都老去到，甚至那邊佢毋敢𠊎面前裡樣咧，你敢𠊎面前裡咧，自家愛講麼个東西吧，𠊎曉佮你講樣。講麼个東西咧，𠊎曉佮你講。Tapi佢kan，佢sebenarnya嘛，吂講過，吂講過樣呢。Sebenarnya dia itu bukanlah orang-orang yang perlu kita ladeni. 𠊎毋係juga ladeni，樣人，人不要麼个講。因為到愛𠊎時間啊。本來𠊎跟前个想拗天光，semua itu tidak menjadi apa-apa, dan juga tidak bisa merubah hidup kita. Coba kita menghabiskan waktu kita memperdebatkan hal-hal yang tidak berfaedah, yang 𠊎無麼个印象。Juga kita usah juga佢實毋會上𠊎live。有兜人biasa佢上𠊎live，像你佢真正上無了，佢juga毋敢時常講話。Karena di sinilah，人家講啊，你佮朋友咧，較久啊，你曉知得，知得人个心。照樣咧，人知个好，兩班好麻利。超久啊，人知个豬扒肉樣，你佮恁多朋友啊，人知久後咧，人知會抽疏个樣啦。會抽疏，會毋好，會好。會人吧，本事，本事咧，意思講到，本事个知識後，佢變一頭馬在你轉个哈，恁樣，你會知个啦，講。佮朋友生啊，生啊，你都人佮朋友，𠊎生，𠊎坐𠊎自家了喎。𠊎坐𠊎自家兩半天。𠊎坐𠊎自家仰坐。Tapi你毋好問𠊎做麼个樣形啊，你毋好問𠊎做麼个。你問𠊎會鬧人無？𠊎又个毋會鬧人。你問𠊎會惜人無？𠊎又个毋會惜人恁樣啊。係講𠊎會惜人个人話，𠊎先惜𠊎單儕，毋係惜佢兜儕樣啊。𠊎毋係惜佢兜儕，𠊎先惜𠊎單儕，𠊎單儕吧，𠊎毋會食酒了，該樣个講哈。這个講个理由道啦，講這个道理啦。𠊎毋會鬧人，𠊎又个毋會惜人。𠊎惜你兜儕做麼个？就係講，𠊎惜你兜儕吧，毋過也𠊎惜𠊎自家單儕樣啊，做麼个𠊎離離，做麼个𠊎樣食酒，該樣啊。Jadi𠊎無惜𠊎个身體，𠊎个身體𠊎先惜好來，該樣啊。著講呢，tapi這下無人个東西呀，各人各人有一個還無這个一個momen cerita perjalanan hidup樣啦。Juga啦，juga ya，全部吧。有兜會自家好來講，有兜會juga無來講，已經都經不呀。𠊎想啊，目珠juga ansap了，自家juga會使無呀。Semuanya sehat selalu ya, semuanya ya。天地神明保佑自家大家人各位六親兄弟親戚姊妹，念儕安全。南無阿彌陀佛。該念儕日都還未奉拜𠊎啊。感謝多多semuanya ya。酒又个食酒。係話，頭先𠊎去運動，落大水了，落水，落𠊎無身多濕濕。這車無兩萬張，開个白金，開个無水，開个karburator，該滴滴滴滴滴滴滴，該看啊看啊，問題該ring上到，該piston上oli兩隻無水濕手。呀，難計啦，該老車，老車，該𠊎吂出世都有个車，該84年个車，𠊎出世就85年啦。呀，算tahan用咯，係講別隻地方8年9年啊，就都用个forklift，用个forklift去樣鉗去扁扁咧，車頭做車頭夾出來啊，電索做電索夾出來啊，該鐳就面就變無啦，真變啦。啊，變成你个車這个印尼人厲害吧？雖然咧印尼人啊，佢不了嘛了嘛，tapi咧印尼人厲害啊。佢兜駛車吧，10年吧，10年吧，佢無本事整哦。因為佢尋毋到个平啊，因為佢兜駛STM，佢吧毋係像自家咧，自家咧客家人樣咧，自家客家人啊，特別知道手啊，佢毋係dari讀書讀來啊，tapi berdasarkan佢个pengalaman來啊。該往擺，該入Wilis，該入Wilis，該荷蘭做哩啊，就到今晡日還在該museum个Soekarno Hatta放係哪，該个museum Soekarno Hatta放等。Berarti印尼人厲害啊，佢還曉rawat，rawat个有都吧還曉著火啊。你看該80零年个車，你看別隻國家有無？無啊，自家berarti自家个印尼人毋係巧啊，佢都曉memanfaatkan，曉mempergunakan barang yang masih bisa dipakai樣啊，佢曉整啊。該差毋多，該車頭个這个燈atau麼東西，毋好，佢該換過樣啊，換過用鐵桶了，用膠了，用這了，tapi還曉做untuk佢載貨，該个了了。你乜知，自家這人，有儕盡有，巧儕都盡巧，差毋多得到有成滴，佢就會興个會死，乜通無家樣哈。Jadi自家話，像𠊎，因為𠊎學這樣个書啊，自家話menghafal tentang jiwa kemanusiaan樣个啦。該有儕人無講愛聽了，因為佢有了啦，因為佢有了，你無講愛聽了。Tapi該正學生个人啊，有个人是有共𠊎講雄偉樣。該因為𠊎有个經過你了啦。你講你巧啊，你講你巧啊，你毋使在𠊎面前你講樣。無擺𠊎有个食荷蘭書樣，無擺𠊎有个食鵝飯樣啊。意思吧，樣樣吧，你莫來講𠊎，莫比分𠊎聽，你莫講𠊎聽。Jadi jalani hidup ini dengan apa adanya. Yang penting kita ini sehat, berusaha, dan terus berusaha sampai waktunya sudah tiba. Ketika seorang ayah, seorang ayah, 自家有還有阿爸嘛？自家有隻阿爸咧，就這種管得天理地理个阿爸咧。這係兩隻阿爸，一隻阿姆啦。自家，你記得𠊎講咩講？自家啦，自家阿爸啊，兩隻，阿姆啊，一隻。到該之後啦，若屋棟啦，從來跟屋啊。該ke depannya啦，若屋棟就恁樣个啦，啊，你知若隻阿爸係哪儕了？該隻阿爸係恁惡。該真正係惡个。你講你騙騙撮撮樣个，个咧咧樣咧，你騙人到。你毋係管得地理人啊？佢管得地理人啊，你兩班講話，你兩班人講出來口話，你兩班做出來事情嘛，佢知笑了樣，人笑講佢聽樣。你毋，今晡日啊，隻佢，𠊎講話啊，隻佢用碰鏡碰𠊎了啊樣。今晡日講話啊，隻人都，你有啥人相信無？佢都有得用碰鏡碰𠊎了啊。𠊎講个話有發泄个，會無發泄吧，佢都知了樣。Jadi係講，自家个人啊，di saat itu, kalau manusia itu, dia selalu ingat apa tentang dosa. Kalau manusia itu melangkah bekerja dengan jalan Tuhan, itu jelas dia mempunyai keimanan. Ayo, ini ada kawan. 有天理，有地理，恁樣。好了，到這位止啊，semuanya ya. Sehat selalu semuanya. 𠊎從來前學，目就先生，稍稍agak多幾方一下。每日先做。這个無驚做，無變𠊎又个做分一兩點。但係都還係跌𠊎个pondasi。無變跌𠊎个pondasi。啊，呀，自家 kita ini hidup bukan dari orang-orang yang bergelimpangan harta. Kita ini bukan anak-anak bangsawan. Kita ini bukan anak-anak pejabat. Kita ini bukan anak-anak konglomerat ya, konglomerat ya, orang-orang kaya. Ya, kita ini setidaknya untuk saat ini kita pun ada yang mempercayai kita untuk bekerja, ya kita bersyukur aja kawan ya. Bersyukur aja dan juga kita cukup juga berterima kasih kepada orang-orang yang bisa membesarkan kita. Kita ini kalau tidak ada kita, tidak ada dia, juga tidak ada kita. Selanjutnya itu kembali lagi pada sebuah kehidupan dan juga takdir yang 𠊎人毋相信nasib。𠊎毋相信nasib, tapi𠊎嘛，過yakin takdir樣。Karena每一人在世界上人蠻多，𠊎看透了。你nasib啊，曉哪rubah，有兜人係講，佢selalu coba dan coba, tapi tidak mampu untuk merubah佢个nasib, berarti itu merupakan佢个takdir樣。Sehingga bahkan𠊎吧selalu bertentangan ke nasib ini. 𠊎毋相信nasib。你相信無，kawan？呀，到這位止semuanya，感謝多多。Namo samanto mudono om duru duru di soha namo om wut。感謝多多。